Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 15. nóvember 2022. Áður en gengið til dagskrár minnir forseti á helstu atriði sem hafa áhrif á störf borgarstjórnar vegna samþykktar forsætisnefndar 4. nóvember síðastliðinn. Fundir borgarstjórnar hefjast nú klukkan 12, þó að klukkan sé rétt rúmlega 12 í dag. Miðað við að umræðu og afgreiðslu tillagna verði lokið 18:30, stefnum að því, en í framhaldi verða þá fundargerðir lagðar fram og kosningar í ráð og nefndir afgreiddar. Stefnt að því yfir höfuð að fundir borgarstjórnar verði lokið ekki seinna en 19:30. Þetta þó með ýmsum undantekningum, eins og við þekkjum að á næsta fundi borgarstjórnar þá mun verða hér seinni umræða fjárlagafrumvarp borgarinnar og þá gilda þessar skorður ekki. En forseti mun upplýsa það í hvers skipti og forsætisnefnd mun ræða það. Stefnt að því hins vegar að umræða hvern dagskrárlið verði ekki lengri en 2 klukkustundir með vísan í 2. málsgrein 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkur og fundarsköp borgarstjórnar og mun forseti leggja til að umræða hvern lið verði lokið 2 tímum eftir að hún hefst. Borgarstjórn afgreiðir tillögu forseta undir hverjum lið umræðulaust eins og fram kemur í 3. málsgrein 25. greinar samþykktarinnar. Og ég mun því í upphafi hvers máls vísa í þetta hvað varðar lengd mála. En þá göngum við til dagskrá og forseti leggur til að umræða málefni og þjónustu við fatlað fólk í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að því máli verði frestað og svo umræða verðin tekin seinna. Þá göngum við til annars máls á dagskrá og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá það samþykkt. Það að segja fresta fyrsta máli. En þá erum við með annað mál á dagskrá sem tillaga Sjálfstæðisflokksins að fyllt verði upp að nýju í Árbæjarlón. Og ég geri ráð fyrir því að frummælandi sé Björn Gíslason. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilnefnendur. Við erum að ræða hér núna fyrsta lið sem sagt að fylla Árbæjarlónið og ég held að sé nú allt í lagi aðeins að rifja þetta upp. Við vorum hér fyrir tæpum 2 árum að ræða þennan gjörning Orkuveitunnar en 29. október 2020 var sá Orkuveitunum það að tæma Árbæjarlónið og það var uppi fótur og fit og þetta var gert algjörlega án vitundar eða samráðs við aðila eins og í stjórnsýslunni, svo sem skipulagið og umhverfisráð og íbúaráð, bæði í Breiðholti og Árbæ og íbúasamtök þessara hverfa. Þau höfðu ekki hugmynd þetta og hvað þá og eins hollvinasamtök Elliðaárdalinn. Það var ekkert samráð haft þetta. Og fyrir bragðið var upp gífurlegt svona uppnám meðal íbúa og kannski sérstaklega í þessum hverfum þarna 2, Breiðholti og Árbæ. Og menn töluðu umhverfisspjöll og umhverfisslys og ég veit ekki hvað, það voru gífurlegir höfðum en ok, þetta var allavega gert og því miður, eins og ég segi, þar sem ekkert samráð var haft. En dalurinn mjög vinsæll meðal göngufólks, Elliðaárdalur sem sagt, og áningarstaðurinn þarna í dalnum einn aðal áningarstaðurinn lónið, Árbæjarlónið, þegar það var og hét. Þarna var búið að koma fyrir fjölda bekkja og fólk hafði gaman að fylgjast með fuglalífinu á lóninu og sem var mjög fjölskrúðugt, sem náttúrulega núna nánast horfið. Nú lónið hefur prýtt ýmsa bæklinga og svona sem Reykjavíkurborg hefur gefið út, meðal annars fyrir ferðamenn og það sem Elliðaárdalur semst hælt fyrir að vera eitt vinsælasta útivistarsvæði í Reykjavík sem það og Enda var gerð könnun á sínum tíma af hverfisráðunum þarna í Árbæ og Breiðholti, það sé ekki 6-8 ár síðan, þá var það 46% íbúa sem kemur einu sinni eða oftar í dalinn á ári.
íbúa sem í Reykjavík. Nú, í kjölfar þessa gjörningsalls þá var stofnaður svokallaður stýrihópur af borgarráði eða borgarstjóra, stýrihópur Elliðaárdal, og hann fór meðal annars yfir þessi lónsmál þarna í Árbæjarlón en var reyndar einnig fjallaði dalinn og gönguleiðir og svo framvegis, og þetta var ágætis vinna sem þessi hópur var með og menn fengu ýmsa aðila til að fjalla og ræða við varðandi tæmingu Árbæjarlóns. En það var ekki niðurstaða það að það væri sem sagt meirihlutinn í stýrihópnum fór eftir áliti borgarlögmanns varðandi þennan gjörning sem borgarlögmaður sem sagt sagði að þetta hefði verið í lagi að fara fram með þessum hætti að tæma lónið. Og en auðvitað dalurinn á náttúruminjaskrá og það var ýmislegt rætt, þarna komu aðilar í þennan hóp og rættu hópinn sem frá Orkustofnun og Náttúruhagstofnun eins og segi og Minjastofnun og Borgarsögusafni og fleirum. Nú það var þannig að íbúar náttúrulega þarna þeir kærðu þetta og það var gert. Það þurfti nú einn íbúi og það eru margir sem eru bak við þetta. Það myndaðist þarna mikill hópur í kringum þetta, tugir, ekki 100 manns sem komu saman og áttu meðal annars viðtal hér við borgarstjóra. En þessu kæru var hafnað af fulltrúa í skipulaginu eða fulltrúa hjá skipulagsfulltrúa og það byggðist meðal annars á þessu áliti borgarlögmanns. Nú ég held að svona ekki að hafa þetta mikið lengra, þetta svona aðeins til upprifjunar, en ég held að þetta nokkuð sem við þurfum að ræða vel og fara vel yfir finnst mér í dag. Og ég ætla að lesa núna þessa tillögu borgarfulltrúa okkar Sjálfstæðisflokksins að fylgt verði að nýju Árbæjarlón á grundvelli úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála frá 20. október 2022. En þessu íbúar á sínum tíma, þeir vísuðu þessu til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. En til að okkar sjálfstæðismanna hljóðar svo: borgarstjórn samþykkir að beina þeim tilmælum til stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur að hún hlutist til að Orkuveita Reykjavíkur fylli án tafar í Árbæjarlón nú í kjölfar úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála ólögmæti þeirra framkvæmdar að tæma lónið varanlega. Þessu fylgir greinargerð sem svo hljóðandi: í fyrirliggjandi úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála í máli númer 24 frá 2022 og frá 20. október 2022 kemur fram skýr og afdráttarlaus niðurstaða úrskurðarnefndarinnar að í tæmingu Árbæjarlóns hafi falist meiriháttar framkvæmd sem hafi áhrif á umhverfið og breyti ásýnd þess og samkvæmt því hefði borið að afla framkvæmdarleyfis vegna hennar. Jafnframt kemur í úrskurðinum skýr niðurstaða nefndarinnar að af þessum ástæðum hafi skipulagsfulltrúar Reykjavíkurborgar borið að stöðva hina ólögmætu framkvæmd tafarlaust og leita staðfestingar sveitarstjórnar í samræmi við 1. málsgrein 53. greinar skipulagslaga númer 123/2010. Felur úrskurðin í sér bindandi fullnaðarúrskurð sem endanleg niðurstaða málsins á stjórnsýslustigi samkvæmt 6. grein númer 130/2011 úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála. Ber því að hlíta úrskurðinum og á það sérstaklega við Reykjavíkurborg og félög í hennar eigu, enda sveitarfélögum falið að halda uppi lögum og reglu á sviði skipulags- og mannvirkjamála og ber því að sýna gott fordæmi á þeim sviðum. Þá greinargerðin lokið. Og þetta nú svona ekkert ósvipað mál og kom upp hér í fyrra. Menn muna það nú sennilega þegar var farið að brjóta niður friðarhús á Skólavörðustíg og ætli sé ekki 1,5 ár síðan það var á Tryggvagötu þar sem að hús var líka
það var farið að brjóta það niður og það var reyndar alveg brotið niður og það var jafnframt friðað og þá brást borgin mjög hratt og vel við. Það var ekki sem sagt framkvæmdarleyfi fyrir þessu, frekar en segir í þessum úrskurði, úrskurðarnefndar auðlindamála, umhverfis- og auðlindamála, að það var ekki framkvæmdarleyfi fyrir þessum gjörningi hjá Orkuveitunni. Þetta nákvæmlega sama í rauninni. Þannig að ég held að það sé ekki annað hægt en að við förum eftir þessu. Við verðum að vera löghlýðin. Ég held að það sé nokkuð ljóst. Og förum ekki að svig við lög í landinu. Þannig að við leggjum þetta hér fram og vonandi verður þetta samþykkt og þessu beint til stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég vona svo innilega að þessi tillaga frá Sjálfstæðisflokknum hér í dag verið felld og ég vona svo innilega að lóni verði ekki fyllt aftur. Allan heim er verið að tæma lón og það er ekki af ástæðulausu. Þau hafa skilað hlutverki sínu og því er sjálfsagt að skila lónstæðinu aftur til náttúrunnar. Lón eru líka slysagildrur og sérstaklega þar sem þau eru í sig lögð. Og ég ætla ekki hér að rifja upp slys fyrir 30 árum þegar drengur drukknaði úr Árbæ í Lónu. Stíflur, þær þurfa líka viðhald og illa viðhaldin stífla er stórhættuleg og allt það sem fyrir neðan er. Og það er líka eðlilegur hlutur að náttúruspjöll vegna virkjunarframkvæmda séu endurkræf þegar virkjunin hefur lokið hlutverki sínu og það á sannarlega við hér. Og hérna reynir reyndar á í fyrsta sinn að endurheimta fyrrverandi landslag og náttúru en oft nota líka virkjanir sinna þetta atriði til að réttlæta umhverfisspillandi virkjanir. En núna höfum við sannarlega tækifæri til þess að endurheimta sem mest hið náttúrulega umhverfi í Árbænum. Þegar stíflan kom þá stækkaði vatnið 40% og miklar flæði engjar hurfu og ég held að þetta svæði geti orðið stórkostlegt fuglafriðland ef það yrði endurheimt. Þannig að við skulum alls ekki fylla lónið aftur. Og þegar líka vatnið var í sínu náttúrulega horfi þá var líka svona stuðpúði til að jafna út sveiflur í vatnsmagni ánna. Og ég held sko að hér höfum við stórkostlegt tækifæri í höndunum. Eitt er auðvitað hvernig framkvæmdin var innleidd og þá þurfum við bara að vanda okkur betur. Við þurfum betri stjórnsýslu og ákvarðanir. Ég tek alveg undir þetta. Það hefði mátt standa mikið betur að öllu í ferlinu. En ég er alveg handviss að þessi ákvörðun hafi verið 100% rétt. Og við skulum halda því líka á lofti. Það var mjög góð frétt hérna minnum við fyrir helgi lífið í ánum sjálfum sem er að eflast með tæmingu lónsins. Þannig að við skulum líka halda því til haga. Það er til nóg af andapollum hérna í Reykjavík og ég held að þetta mál, þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins snúist að miklu leyti til einhvers konar náttúrublindu og það taka útsýnishagsmuni nokkurra íbúa sem hafa tiltekinn smekk fyrir tilteknu umhverfi umfram náttúruleg gæði, það finnst mér ekki gott. Ég vil eðlilega framvindu lífríkis árinnar og ég held að með þessari framkvæmd hafi það verið hárrétt.
Ég held að næsta verkefni okkar hér í borginni sé að koma Elliðavatni aftur í sitt náttúrulega horf og ég mun skoða það á nýju ári og jafnvel leggja fram tillögu sem við getum rætt hérna í borgarstjórn. Það verður líka mjög skemmtilegt verkefni. En eins og ég segi að þá vona ég svo sannarlega að þessi tillaga verði felld og að því að hér veit ég að eru laxveiði áhugamenn, að þá verður það líka veruleg náttúruspjöll ef að þessi tillaga yrði samþykkt að fylla lóni núna á hrygningatíma laxins. Þannig ég styð það að fella þessa tillögu. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Tveir hafa óskað eftir að taka til andsvars. Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér snýst málið ekki skoðun okkar á því hvort það eigi að fylla lónið að nýju eða ekki, heldur snýst þetta úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Því spyr ég borgarfulltrúan Líf Magnúðardóttur hvort að hún telji svo að það eigi ekki að hlíta þeim úrskurði. Borgarfulltrúan hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þú ansvari eða? Nei? Nei. Og þá hefur einnig óskað eftir að veita andsvar Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi fór hérna ýmislegt og talaði útsýnishagsmuni og þetta er miklu meira en það. Útsýnishagsmunir, þetta er náttúrulega bara lífríkið hefur borið skaða þarna í dalnum að mati flestra sem að þarna fara og það er engin smá fjöldi íbúa. Forseti, borgarstjórn, aðrir ágætu áheyrendur. Eins og farið hefur verið yfir, þá tók Orkuveita Reykjavíkur fyrir rúmlega 2 árum, 29. október 2020, þá ákvörðun að opna lokur Árbæjarstíflur varanlega með þeim afleiðingum að lónið hyrfi, en fyrir lá að Orkuveitan hygðist hætta rekstri stíflunar. Fyrir þessu voru að mér skilst margvíslegar ástæður, bæði rekstrarlegar en einnig áhyggjur af fiskidauða sem að fylgdi breytingum á lónstöðu milli sumarstöðu og vetrarstöðu. En eins og við vitum hafa skoðanir á þessari ákvörðun verið ansi skiptar. Og ég get fyrir mitt leyti tekið undir að það var mjög undarlegt að heyra brafin í fréttum. Eins og það komi okkur ekkert við að farið sé í þvílíka breytingu á ásýnd stórs svæðis. Hvorki okkur sem stærstu eigendur fyrirtækisins sem tók ákvörðunina, né okkur sem sveitarfélaginu sem fer með skipulagsvaldið á svæðinu sem ræðir. Það er bara einfaldlega mjög skrítið og held að við séum öll sammála um það. Það hefur ekki verið mjög sniðugt. Skoðanir voru hins vegar ekki bara skiptar á ákvörðuninni sjálfri, hvort að fólk vildi lón eða ekki lón, heldur voru aðilar heldur ekki sammála lagagrundvöll ákvörðunarinnar. Það er sett ástæðan fyrir því að málið endar fyrir úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála. Svo því sé haldið til haga, þá er það bara ágætt. Þegar að lög eru ekki skýr eða fólki finnst þau ekki skýr, fólk er ekki sammála hvernig túlka beri lög sem að gilda ákveðna framkvæmd eða ákveðna aðgerð, þá eru úrskurðarnefndir eða eftir atvikum dómstólar bara rétt leið til að útkljá það. Og meðal þess sem ekki var sameiginlegur skilningur á var hvort Orkuveitan hafi þurft framkvæmdaleyfi fyrir ákvörðuninni og þar sem það lá ekki fyrir framkvæmdaleyfið, þá hvort að borgin hefði átt að stöðva framkvæmdina. Einnig var spurt hvort að Orkuveitan væri farin að brjóta gegn samþykktu deiliskipulagi svæðisins. Umhverfis- og skipulagssvið bað skipulagsstofnun álit á því hvort framkvæmdaleyfis skylda aðgerð væri að ræða. Og svarið sem barst var að skipulagsstofnun taldi svo ekki vera. Eins var ekki tekið fram í bréfi Orkustofnunar málið að stofnunin teldi framkvæmdina tilkynningaskylda. En frá okkar bæjardyrum séð skipti það mestu máli á þessum tíma að álit borgarlögmanns var að ekki væri framkvæmdaleyfis skylda aðgerð að ræða. Og í því ljósi þá hefði það verið mjög undarlegt fyrir borgina eða aðila innan borgarinnar að grípa til aðgerða til að stöðva Orkuveituna þvert á það álit. Það hefði verið mjög bara skrítið. Og svo því sé haldið til haga, þá var þarna réttmætan ágreining að ræða. Það eru ótrúlega mörg lög sem koma til álita, alls ekki öll á sama veg.
lög minjavernd, skipulagslög, lög vötn, lífríki, stíflumannvirki og fleira, að ógleymdum reglugerðum. Þess vegna eðlilegt að málið sé rökrætt. Og þó ég sé ekki lögfræðingur, þá get ég alveg haft skilning á því að þetta séu flókin mál. Til dæmis alveg eðlilegt að fólk spyrji sig hvort að það sé framkvæmd að hætta rekstri stíflu og opna lokur. Það meiri framkvæmd heldur til dæmis að rífa stíflu, eða jafnmikil? Hægt að skylda lögaðila til að halda áfram rekstri á mannvirki þá út í hið óendanlega nema að hann fái sérstakt framkvæmdaleyfi til að hætta því? Var verið að rífa lónið eins og það væri sjálfstætt mannvirki? Ennþá verið að rífa lónið á hverjum degi sem stíflunni ekki lokað? Það skrítin pæling, en þetta alveg. Og við sjáum að Orkuveitan hefur heimild til að stýra flæðinu. Við hefur verið að færa sig milli vetrarstöðu og sumarstöðu og breyta yfirborðinu eftir atvikum og eftir aðstæðum og eftir veðri. Hvenær þá að ræða venjulega og eðlilega stýringu á yfirborðinu og hvenær þetta orðið að óleyfisframkvæmd? Hefði Orkuveitan geta ákveðið að lýsa því ekki yfir þetta væri varanlega en ákveða að færa bara báðar stöðurnar neðar og segja að það bara breytt eftir þörfum hverju sinni og færa svo bara aldrei til? Hefði það þá verið óleyfisframkvæmd með sama hætti? Maður veltir því fyrir sér. Þetta þannig séð áhugaverðar pælingar sem við getum haft hvaða skoðun á sem við viljum. Sumar lögfræðilegar, aðrar bara heimspekilegar. Hvenær aðgerðaleysi orðið að aðgerð? En það raunalegu sama hvaða skoðun við höfum. Og ég ætla ekki að vera hér eitthvað að ræða lögfræðina í þessu máli. Ég ekki lögfræðingur og þó ég væri það þá ég hér sem borgarfulltrúi en ekki sem eitthvað annað starfsheiti. Það sem skiptir máli niðurstaða kærunefndar umhverfis- og auðlindamála og hún skýr. Hún að framkvæmdin hafi verið framkvæmdaskyld og þar af leiðandi hefði Reykjavíkurborg átt að stöðva framkvæmdina fyrir það að skorta framkvæmdaleyfi. Það liggur fyrir. Hins vegar tekur úrskurðarnefndin ekki afstöðu til þess hvort skylda beri Orkuveituna til að loka gáttunum aftur eða til að halda rekstri stíflunnar áfram. Það bara mjög skýrt. Og það að skylda Orkuveituna ekki til þess ekki að ganga gegn úrskurðarnefndarinnar. Það liggur alveg fyrir. Úrskurðurinn skyldar hvorki Orkuveituna né Reykjavíkurborgar til þess að taka færa neina sérstaka aðgerð hvað varðar stífluna. En við þurfum hins vegar að íhuga hvað best að gera í þeirri stöðu sem upp komin. Skipulagsfulltrúi hefur sent bréf til Orkuveitunar og óskað eftir viðbrögðum við úrskurðinum. Mér finnst eðlilegt að heyra hver þau viðbrögð verða. Kannski vill Orkuveitan biðja deiliskipulagsbreytingu og í framhaldinu fá þá framkvæmdaleyfi sem færi þá bara sinn eðlilega farveg í kerfinu, færi auglýsingu og athugasemdaferli. Það væri bara ágætislausn. Og þá myndi það færi þá bara eftir því hvernig það ferli endaði, hvort það væri vel tekið í það. Það nefnilega full seint að stöðva framkvæmd sem lokið og komin til áhrifa. Slík ákvörðun væri alltaf ný ákvörðun nýja framkvæmd til að snúa henni við. Því að öllu þessu sögðu, þá þykir mér ekki skynsamlegt að rjúka upp til handa og fóta og ákveða í skyndi viðbrögð sem hafa í sjálfu sér afleiðingar. Hversu sátt eða ósátt sem við erum við ákvörðunina á sínum tíma, það bendir allt til þess að lífríkið það væri ábyrgðar hluti út af fyrir sig að rjúka til og hrista aftur upp í lífríkinu þarna, að rjúka til og hrista. Við lögum ekki ein mistök með því að hlaupa til og gera önnur. Við erum núna að bíða eftir viðbrögðum Orkuveitunar. Það alls ekkert útilokað að það þurfi svo í framhaldinu að taka eitthvað ákvörðun framtíð svæðisins. En það ekki tímabært að gera það með handauppbreytingu í borgarstjórn á þessu. Og Alessandra segir að þetta sé full seint að fara að grípa í þetta en við erum átt okkur á því, við brugðumst mjög hratt við þessu á Skólavörðustíg og Tryggvagötu. Það ekkert full seint og að bregðast við þessari óleyfis framkvæmd. Og skipulagið, þú talar skipulag, skipulagið náttúrulega, hafa verið að tala það margir að skipulagslög séu brotin. Skipulagið deiliskipulagið sýnir lónið í sumarstöðu og ég veit að borgarfulltrúinn nú í skipulagsráði og kann þá að lesa þetta væntanlega, en þannig það. Og auðvitað þetta að breyta deiliskipulagi og þá aðalskipulagi, en ég vil nú kannski benda líka á það að það þarf sennilega að mati skipulagsstjóra
skipulagsfulltrúa borgarinnar, þá þarf hugsanlega að breyta aðalskipulagi einnig til að hafa þetta með þessum hætti. Forseti vill áminna einungis höfum við 1 mínútu núna í andsvar en fulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari Alexandra Briem. Gjör svo vel. Já, forseti, ég tek undir að niðurstaða úrskurðarnefndarinnar skýr. Framkvæmdin var leyfisskyld og fékk ekki leyfi, þar af leiðandi hefði átt að stoppa hana. Henni hins vegar lokið, það búið að tæma lónið. Það að fara í aðgerð til að fylla lónið ekki að stöðva aðra framkvæmd, það væri sín eigin framkvæmd og hvernig sem við viljum hártogast það, eins og ég fór yfir á það mætti ég kalla það heimspekilega umræðu, en það sem skiptir máli að lífríkið núna komið í einhvern ákveðin farveg og það að loka lokunum akkurat núna væri ekkert síður inngrip í það lífríki og það útsýni og það allt sem þarna núna eins og upprunalega aðgerðin var. Og að rjúka til og gera það án nánari skoðunar þætti mér óábyrgt. Og svo einnig velta fyrir sér ef að við myndum skylda orkuveituna til þess að fylla aftur í lónið, ætlum við þá að banna þeim að halda áfram að stýra lóninu? Mættu þeir þá ekki lækka það þegar árstíðir breytast eða hvernig væri það? Og hver ætti að borga rekstrakostnaðina stíflunni ef orkuveitan hætti? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni. Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst það algjör útúrsnúningur hjá borgarfulltrúnum Alexandru Briem og þetta einfaldlega, þetta mjög einfalt. Þetta óleyfis framkvæmd og þurfum ekki að vera, held ég að tala einhverju heimspekilegar ályktanir í þessu. Og þetta fyrst og fremst það að við þurfum að færa þetta til fyrra horfs og það engin mikil kostnað við það. Þetta bara gert eins og með annað. Þegar eitthvað gert í óleyfi þá þarf að færa til fyrra horfs. Einfalt mál. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari öðru sinni. Alexandra Briem. Forseti vil bara þakka fyrir svarið en ítreka að það bara alls ekki þannig að okkur beri skylda til þess að snúa þessu til fyrra horfs. Fyrir það fyrsta tekur úrskurðurinn sérstaklega fram að ekki sé tekin afstaða til þess. Í öðru lagi það alls ekki meginreglan að þegar framkvæmd hefur verið framin í óleyfi þá þurfi alltaf að snúa til fyrra horfs. Það getur verið allt frá því að framkvæmd sé orðin hlutur yfir í að það séu greiddar skaðabætur fyrir hana, yfir í að það sé farið í að snúa til fyrra horfs eða einhver millilending á milli þessara lendinga. Og það ekkert sjálfgefið í þeim málum. Og í ljósi þess að það að snúa til fyrra horfs sjálfstæð aðgerð með inngrip í lífríkið, þá tel ég ekki ábyrgt að taka þá ákvörðun á þessum tímapunkti án þess að skoða málið nánar, neitt frekar heldur en að ég hefði stutt að taka ákvörðunina sem upphaflega var tekin með þeim hætti sem hún var. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá óskar eftir að taka til máls undir andsvari Líf Magnúsdóttir. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég átta mig á dilemmunni sem Alexandra Briem borgarfulltrúi fór ágætlega yfir í mjög fínni ræðu hérna og þetta svo sem kannski ekki andsvar heldur svona meðsvar og kannski vaknar hérna ein hugmynd að því við erum að tala framtíðarhorfu svæðisins. Þannig að ég myndi frekar leggja til að í næstu 5 árin þá myndum við bara sleppa öllu framkvæmdum við svæðið, láta það í friði í 5 ár og fylgjast með hvernig lífríkið dafnar. Ég tel að það verði þannig, en við þurfum að kanna þetta allt og fylgjast með þessu. Og svo held ég að við ættum að fjarlægja norðurhluta stíflunnar, þannig nýja, og sýna þessum friðlýsta bara gera hana einhvers konar minnisvarða horfið þjóðþrifaverk og færa þetta einhvern veginn og gera þetta að alvöru náttúrulegu útivistarsvæði og mér finnst mjög gaman líka að heyra borgarfulltrúa hérna að tala að endurheimta eitthvað til fyrra horfs vegna þess að ef við ætlum að gera það þá fyllum við ekki lónið aftur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari? Nei. Þá hefur óskað að veita andsvar Helgi Ás, gjörðu svo vel, og borgarfulltrúi getur ekki óskað eftir að veita andsvar aftur. Það ekki hægt, en gjörðu svo vel Helgi, þú átt orðið núna í andsvari 1 mínútu, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka Alexandru Briem borgarfulltrúa fyrir yfirgripsmikla ræðu og að mörgu leyti málefnalega. Það var þó eitt atriði sem vakti athygli mína því að hún formaður umhverfis- og skipulagssviðs og það það, sú hugmynd að það sé hægt að snúa aftur ólögmætri aðgerð með því að Orkuveitan sem hefur hagað sér með ólögmætum hætti óski eftir því
við það svið sem að hún ræður yfir, að deiliskipulagi sé breytt. Telur hún, borgarfulltrúinn, að þetta sé gott fordæmi þegar kemur að óleyfisframkvæmdum í borginni. Þannig að þegar það er aðili sem að haga sig með ólögmætum hætti á þessu sviði, að hann geti svo bara leitað aftur til borgarinnar og óskað eftir því að skipulagi sé breytt eftir að aðgerðinni er lokið og þannig verður hún lögmæt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil nú kannski bara taka undir með Helga að það er alls ekki heppilegt fyrirkomulag, en þegar að er að ræða orðin hlut, þá þurfum við að taka, þá eru bara nokkra leiðir fram á við. Það er annarkvort að finna leið til þess að láta orðin hlut vera þá löglegan eins og hann er orðin, þá kannski mögulega með einhverjum lagfæringum eða bótagreiðslum eða einhverju, ég veit það ekki, eftir atvikum, eða þá að láta snúunum við, eða þá einhverja millilendingu þar á milli. Augljóslega vill maður aldrei þurfa að leysa málin eftir á með svona hætti og það er það sem ég er ósátt við, að við séum hérna í settið á stöðu að þurfa að leysa málið eftir á. Það að tæma lónið var á engan hátt ákvörðun borgarstjórnar eða borgaryfirvalda. Það var einhliða aðgerð af hálfu Orkuveitunar sem að setur okkur í mjög bara undarlega og erfiða stöðu, en á sama tíma þá þýðir það ekki að það fyrirfram útiloki að þetta sé réttasta framtíðin fyrir þetta svæði. Og við þurfum bara að skoða það sjálfstætt og þá þurfum við að gera það í samhengi við deiliskipulag og í samráði við aðila sem málið varðar. Og borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og óskar þá eftir andsvari öðru sinni. Helgi Áss, gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarfulltrúi Alexandra Brím, ég þakka fyrir svarið. Ég ætla bara að benda á að það liggja fyrir dómafordæmi í sögunni meðal annars hjá Hæstarétti og sem meðal annars er vísað í úrskurðunum. Það sem að framkvæmdin er sú að þegar venjulegur borgari fyrir framkvæmd á sinni lóð sem er talin síðan ólögmæt, að þá er honum gert að rífa og eyðileggja verðmæti. Hér á síðan önnur regla gilda. Það er í raun og veru það sem að borgarfulltrúinn Alexandra Brím er að segja. Ég tel þetta vera slæmt fordæmi vegna þess að þó að þetta sé í eigu borgarinn Orkuveita Reykjavíkur að verulegu leyti, þá hefur verið hér að réttlæta aðgerð sem er ekki réttlætanleg og að því leiðir að það á að fylgja úrskurðunum að því leyti að setja lónið aftur á þann stað og svo að þá byrja upp á nýtt að fara með ferli að hefja þá ferli til þess að gera þetta löglega og þá að skrúa fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni, svarar þá andsvari öðru sinni Alexandra Brím. Forseti, já, ég kannski beindi borgarfulltrúanum á að þó að þessi vissulega rétt að úrskurðir séu oft á þann veg að óleyfisframkvæmdir þurfi að rífa eða taka tilbaka eða snúa til fyrra horfs, þá er það iðulega þannig, ef að ég skil málið rétt, að þá er það tekið fram í úrskurðunum sem málið fjalla og það er ekki í þessu tilfelli. Það er sérstaklega tekið fram að það sé ekki tekin ákvörðun eða afstaða til þess hvort eigi að snúa framkvæmdinni við eða færa til fyrra horfs. Þannig að það er ómögulegt að líta svo á að þau mál sem að borgarfulltrúinn nefnir séu bindandi eða fordæmisgefandi í þessu máli þar sem að annað er sérstaklega tekið fram í úrskurðunum sem við erum hér að ræða. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni, er þó andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Ég bjó til smá myndasjó. Skal sjá. Já. Ég ákvað bara að
færa okkur aðeins upp í dal. Þetta útsýnið yfir Breiðholtskvíslina upp í Árbæ. Þannig að þetta komið. Ljómandi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nokkur aðdragandi að þessu máli og mér ljúft og skylt að rifja hann stuttlega upp. Það nú aðeins búið að reifa það hér áður en ég satt í stýrihópnum með tillöguflytjanda, borgarfulltrúa Birni Gíslasyni, en í hópnum voru meðal annars borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir og borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Lónið fyrir ofan Árbæjarstíflu var tæmt varanlega 29. október 2020 og tæming og fylling þessa inntakslóns fyrir Elliðavirkjun hafði verið árvisviðburður en ákvörðun að tæmingin yrði til frambúðar. 2 vatnsstöður voru á lóninu. Á veturna var lónið sett upp í vetrastöðu sem náði við báðar kvíslar ána og teygði lónið sig langt upp eftir í Árbæjarhverfi. Á sumrin var lónið sett í lægri sumarstöðu en sumarlónið var til við lokun stíflunar Árbæjarmegin, svokallað Árbæjarkvísl. Fiskivegur var mjóa rennu og Breiðholtsmegin stíflunar. Þarna staðarhættir í dalnum í kringum stífluna. Við tæmingu lónsins árið 2019 fyrir sumarstöðu var vart mikinn fiskidauða. Fiskidauði sem var tilkynntur til Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur og sýndu rannsóknir árið eftir fram á að súrefnismettun fellur við tæminguna samhliða miklum framburði. Í kjölfarið fór Orkuveita Reykjavíkur í vinnu við að leita leiða til að kanna hvaða mótvægisaðgerðir væri hægt að gera nú þegar framleiðslu rafmagns var hætt. Í samráði við Heilbrigðiseftirlitið og kynntir voru 4 valkostir, 2 þeirra þóttu vænlegastir fyrir lífríki ána og var annar þeirra valinn þar að opna lokurnar Árbæjarmegin, sem þið sjáu þessum lónstæðið og tryggja þannig fiskgengd upp kvíslina með þeim hætti. Tæming lónsins var umdeild og í kjölfarið stofnaði borgarráð sérstakan stýrihóp til þess að fara yfir þetta mál sem og önnur sem tengdust Elliðaárdalnum. Samkvæmt erindisbréfi hópsins átti leiðarljós hans að vera hagsmunir lífríkisins, útivistar og mannlífs enda Elliðaár og dalurinn allur einstök náttúru og útivistarperla. Stýrihópurinn sem leiddur var af innfæddum árbæingi, líffræðingi og formanni íbúðarráðsins í hverfinu, Þorkell Heiðarsson, þið kannast nokkuð við hann, hann leiddi vinnuna og hélt 12 fundi. Við köllum til okkar helstu stofnanir hagsmunaaðila sem talið var að tengdust málunni og einn eða annan hátt. Við erum að tala skipulagsfulltrúa Reykjavíkur, Hafrannsóknastofnun, Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur, deild náttúru og garða hjá umhverfis- og skipulagssviði, Minjastofnun, Borgarsögusafn, Náttúrufræðistofnun Íslands, Umhverfisstofnun, Orkustofnun, Hollvernarsamtök Elliðaárdals og Stangaveiðifélag Reykjavíkur. Í vinnu sinni var stýrihópurinn áskynja réttaróvissu og ákvaða óska eftir lögfræðiáliti og greiningu og lagalegri hlið málsins, en leitað var til skrifstofu borgarlögmanns og spurningin sem lögð var til grundvallar var hvort varanleg tæming lónsins væri í samræmi við lög og reglugerðir sem og slíkan gjörning kynni að gilda í sinni víðustu mynd. Greining borgarlögmanns var skýr og tók á þeim vafaatriðum sem stýrihópurinn var áskynja í samtöl við þá aðila sem fyrir nefndina komu. Álit borgarlögmanns byggði á þeim forsendum sem lágu fyrir þegar álitið var unnið. Það sama á við skrifleg og munnleg svör þeirra stofnana sem komu fram í lokaskýrslunni. Margs konar sjónarmið vegast þarna á. Lög og regluverk ána, lífríki hennar og virkjunina og aðra þætti sem snúa á málinu eru margstungin. Ein hlið þessa máls að sjálfsögðu skipulagshlutinn sem við aðeins búið að reiða hér í dag, en ekki hvað síst vegna þess að þarna að ræða lón í miðri borg. Úrskurður umhverfis- og auðlindanefndar tekur á þeim þætti málsins en ekki öðrum. Eftir standa aðri þættir sem snúa öðrum lögum eins og vatnalögum, náttúruverndarlögum, lögum hollustuhætti, fornminjalögum og lögum lax- og silungaveiði. Svo skulum við víkja okkur aðeins í náttúrunni hérna í dalnum. Eitt af verkefnum stýrihópsins var að koma með valkosti og mótvægisaðgerðir þar sem horft til endurheimt lífríkisins í ljósi þess að Árbæjarlón hafi verið tæmt. Strax eftir að lónið var tæmt hófu Reykjavíkurborg
vikulegar fuglatalningar á svæðinu og hefur svo talning staðið síðustu 2 árin. Og ekkert, og ég endurtek ekkert, bendi til þess að hrun hafa orðið á fuglastofnum. Heldur hefur samsetning fuglanna breyst og þeir hafa fæst úr stað. Orkuveita Reykjavík hefur líka gert talningu á vatnafuglum síðustu 2 árin og benda niðurstöður í sömu átt að enga marktækar breytingar séu á fuglalífinu eftir tæmingu lómsins. Hérna sjáu þið mynd sem er tekin í sumar. Þið sjáu gamla hvernig árbakkin hefur gróið upp og hérna gaman að horfa á þessa mynd svona við þessa yfirferð. Svo víkjum við okkur að fisknum í dalnum. Það er auðvitað einstakt að hafa laxveiði á aðgengilega í borgarlandinu. Þú veist, því líka lífsgæði fyrir borgarbúa geta gengið dalinn og sé laxa og göngu upp ána samhliða fuglasauk og árnið. Í frumdrögum skýrslu Jónasar Sturlusonar fiskifræðings fyrir árið í ár eru mjög áhugaverðar niðurstöður. Í stuttu máli þá annast Jóhannes vöktunarrannsóknir á laxi og urriða í Árbæjarkvísl í Elliðaánna fyrir hönd Orkuveitu Reykjavíkur. En sú vöktun hófst 2021 í kjölfar þess að vatnsmiðlun í Árbæjarlóni var aflögð í lok október 2020. Lokaskýrslan liggur endanlega fyrir núna í vor 2023 en rannsóknin setur einmitt fram mynd af því hvernig lax og urriði nýta sér Árbæjarkvíslina eftir að hluti Elliðaánna fær að renna óhindrað árið kring. Rannsóknin felur í sig vöktun á seiðabúskap í Árbæjarkvísl og stærð hrygningarstofna laxa og urriða þar. Með leyfi forseta langar mér að lesa stutt upp úr skýrslunni. Rannsóknarvinnan 2022 sýnir að laxinn nýtir sér vel það að opna hefur verið fyrir fiskgengd upp Árbæjarkvísl. Laxinn nýtir einnig vel þau hrygningarsvæði sem endurheimst hafa á fyrrum áhrifasvæðum Árbæjarlóns og uppvöxtur laxaseiða þar vitnar góða afkomu seiðanna. Við vöktun og fjölda hrygningarlaxa og urriða haustið og veturinn 2022 hefur komið fram mesti fjöldi í einni talningaferð hafi verið 212 laxar og 11 urriðar og það var 19. október síðastliðinn. Í stærðardreifingar fiska er gengu upp fiskiteljaran í Elliðaánum sumarið 2022 má ætla í ljósi þeirra teljaragagna sem enn eru óstaðfest að af hverjum 100 laxum er gengu í Elliðaánnar 2022 hafi 16 til 19 laxar gengið upp í Árbæjarkvíslina. Og af þeim hafi ríflega helmingur hringt þar með vísun í þær athuganir sem gerðar hafa verið á þeim þætti í rannsókninni. Það jafngildir því 8 til 9 laxar af hverjum 100 laxum sem gengu í Elliðaánnar sumarið 2022 hrygni í Árbæjarkvísl. Ég endurtek, hrygni í Árbæjarkvísl. Jóhannes segir með leyfi forseta að rannsóknarniðurstöður 2022 vitna mikla velgengni laxins í Árbæjarkvísl í kjölfar þess að sá einkennisfiskur Elliðaánna endurheimti gönguleið sína þar sem og hrygningar og uppeldissvæði í kjölfar þess að vatnsmiðlun fyrir tilstilli manngerðs Árbæjarlóns var aflögð. Mikið gleðiefni fyrir lífríki í dalnum hvað laxinn virðist aðallega sníðum aðstæðan vel. Mér finnst það. Og svo tillöga sem hérna liggur fyrir að fylla í lónið án tafar eins og borgarfulltrúi Björn Gíslason tala hér fyrir má skilgreina sem náttúruspjöll. Fyrir hrygningatími laxins er einmitt núna. Hann er núna að sigla upp Árbæjarkvíslina við heimilið borgarfulltrúi Björn Gíslason. Og í rauninni ef að lónin verði fyllt að þá bara deyr þessi hrygning. Þetta er bara búið spil ef að lónin fær á núna. Og svona í lokin þá er ágætt að halda því til haga að úrskurðarnefndin er ekki dómsvald, heldur sjá dómstólar að dæma endanlega lögmæti ákvarðana. Og mér finnst engar villandi framsetning hjá borgarfulltrúa Björni Gíslasyni að flagga því að ólögmæta framkvæmd hafi verið að ræða, því þarna greinir einfaldlega lögfræðinga á túlkun laga og þetta er svolítið pólitískt upphlaup hjá borgarfulltrúanum sem villir sín. Það er dapurlegt að sjá Sjálfstæðisflokkinn ekki taka stöðu með náttúrunni og horfa fram hjá þeim líffræðilega ávinningi sem fæst hefur með náttúrulegu flæri árinnar síðustu 2 árin.
Og þessi mynd ekki tekin úr einhverju náttúrufræðiskýrslu, þetta tekin mynd sem ég tók fyrir neðan stíflu og ég ætla að athuga hvort ég geti sýnt ykkur mynd eða upptöku sem ég gekk dalinn á laugardaginn og sá mitt torfu sigla upp norðan við ána, upp kvíslina eða fyrir framan Lónstæðið og ég hætti að telja eftir 15 laxa. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu að gleður forseta að sjá þennan lax, sprækan og glaðan, rétt við heimili okkar að nokkra hérna í salnum. En þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var með undirbúna ræðu en ég bara svo orðsvant undir lok síðasta ræðumanns að ég vil aðeins minnast að fá en grundvallaratriði í lögfræði. Það svo að við búum við stjórnskipulag þar sem að stjórnvöld taka ákvarðanir og þær ákvarðanir síðan hægt að kæra til aðra stjórnvalds eins og í þessu tilviki til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Ekki hefur verið komið fram í umræðunni hér að fyrirhugað sé að bera úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála í máli númer 24/2002 frá 20. október síðastliðnum undir dómstóla. Það þýðir með öðrum orðum að endanleg niðurstaða liggur fyrir nema að þessi úrskurður verður kærður til dómstóla. Virðulegur borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir var hér eitthvað að tala að það væri lögfræðingur að greina á og gera lítið úr þessum úrskurði og að þetta væri bara álitamál. Ef að úrskurðurinn lesin svo augljóst af einföldum rökstuðningi hans að samkvæmt skipulagslögum var meiriháttar framkvæmd að ræða og því óleyfisframkvæmd. Og það á að hafa afleiðingar. Alexandra Brím, borgarfulltrúi Alexandra Brím, fór vel yfir þann anga málsins að mínum mati að mörgu leyti og var að mínum mati á heildina litið málefnaleg í sínum málflutningi hvað lögfræðina varðar. Ég ætla bara að minna á að Árbæjarlón hafi staðið það sem það var í meira en 100 ár. Svo kallaði faglegi meirihluta stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur horfði á þessa ákvörðun án þess að hreyfa við mótmælum. Þetta þykir mér vera dæmi skort á pólitískri forystu við stjórn Reykjavíkurborgar og tengdra aðila. Umdeild mál eru bara látin í hendur embættismanna sem hafa ekki lýðræðislegt umboð til að móta framtíð samfélagsins. Það liggur fyrir að það eru rök með og móti því að tæma lónið. Það liggur líka fyrir að það umdeilt á meðal þeirra sem að standa lóninu næst, sem búa næst lóninu, hvort að það eigi að vera eða hvort að það eigi að tæma það. Það hefur hins vegar verið óumdeilt eins og fram hefur komið þessar umræðu að ákvörðunin sem slík var ólögmæt og það var illa staðið að henni. Þá ástæða til þess að rifja upp borgarafund sem að borgarstjóri hélt, Dagur Bjargeirsson, 3. mars síðastliðinn í Árbæjarskóla. Þar stóð upp maður á nafni Reynir Vilhjálmsson sem er gamalreyndur landslagsarkitekt og hann hefur, það þekkt að hann hefur verið að mótmæla því að lóninu hafi
að lónið hafi verið tæmt með þeim hætti sem gert var. Og hann bara spurði borgarstjóra á þessum fundi, hvernig gat þetta gerst? Og með leyfi forseta, án þess að málin hefðu verið rædd. Á fundinum svaraði borgarstjóri því efnislega og viðurkenndi það eins og hér hefur komið fram að það hefði verið staðið illa að málinu í fyrsta lagi. Lónuna hafi bara verið lokað án umræðu og með leyfi forseta, þetta hefði bara verið gert órætt, tilvitnun lýkur. Í öðru lagi bar borgarstjóri því við að í ljósi tiltekinna lagalegrar yfirferðar þá gætu fulltrúar borgarstjórnar ekki ákveðið að setja tappann í lónu og fyllt það aftur. Þetta lagaatriði, sagði borgarstjórinn með leyfi forseta, er núna deilt. Nú er búið að skera úr þessa deilu. Úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála liggur fyrir. Fordæmi sem er þá með því að skapa og segja við ætlum ekki að gera neitt í þessu, við ætlum þvert á móti að gera þetta löglegu ástandi og við ætlum að halda áfram að byggja upp svæðið á grundvelli ólögmætrar ákvörðunar, er dæmi valdhroka og valdnýslu sem ég tel að hefur of oft einkennt stjórnarhætti hér í Reykjavíkurborg í allt of langan tíma. Hvað sem okkur finnst, þá liggur fyrir þessi úrskurður, honum hefur ekki verið skotið til dómstóla og hann á að hafa afleiðingar. Annað væri slæmt fordæmi fyrir því hvernig þessari borg er stjórnað. Það getur síðan vel verið að finna þar heppilegan tíma hvenær fylla ber lónið að nýju. En það verður að hafa í huga að tillaga Sjálfstæðisflokksins hér er áskorun beint til þess aðila sem getur tekið ákvörðunina. Við hér í borgarstjórn höfum ekki tæki tól til þess að taka hana. Varðandi líka síðan ýmislegt sem að varða síðan þessi réttarfarsatriði sem að Alexandra Briem á margan hátt á réttilega eða benti á. Varðandi það að úrskurðin hann kveði bara á að þetta hafi verið ólöglegt en kveði ekki á skyldu að fylla lónið að nýju. Þá laut þetta fyrst og fremst að því réttarfarsatriði að úrskurðarnefndin hún getur bara endurskoða ákvörðun sem er borin fyrir hana en ekki tekið nýja ákvörðun. Þetta er því réttarfarsatriði. En þá komum við að í raun og veru þeirri skyldu okkar eða hvernig við horfum á málið. Viljum við það prinsip að framkvæmdir sem eru meiriháttar að þeim sé hrint í framkvæmd af hvaða aðila sem er og viðkomandi aðili hann komist pólitískt upp með það. Og það eigi ekki hafa neinar afleiðingar. Þvert á móti, það eigi að vera svo að við bara metum stöðuna upp á nýtt og breytum þá skipulagi eins og borgarfulltrúi Alexandra Briem var að gefa til kynna og gerum hið ólögmæta ástand löglegt. Það eru skilaboðin sem hér er verið að bera á borð og ég skil mjög vel, ég vil taka fram, að ég skil mjög vel rökin sem eru með því að það sé rétt að tæma lónið, alveg eins og ég skil líka vel rök þess að það eigi að fylla það. Það er hins vegar í prinsipinu frá lagalegu sjónarhóli ef að það gengur að mínum að eiga að ganga upp, að það sé hægt að fylla lónið að nýju og svo að taka ákvörðun sem er lögleg út frá þeirri stöðu sem uppi var á þeim tíma sem ákvörðun var tekin. Með öðrum orðum, að það sé farið fram á það að fá framkvæmdaleyfi og gera þetta löglega ef að vilji stendur til þess að tæma lónið. Vegna þess að prinsipið sem við erum að fallast á hér er að ef aðilinn eða málefni er þess eðlis að við bara segjum já, það er allt í lagi, þið eru það tengdur okkur og þið eru það, þetta er bara það mikilvægt, þetta er í samræmi við okkar hugmyndir umhverfisvernd og svo framvegis, þá er í lagi að gera þetta ólöglega
Vegna þess að svo bara rettu þessu seinna pólitískt eða sem bara með einhverjum skipulagsákvörðunum og allir verða glaðir. Borgarfulltrúi Helgi Ásgeir Grétarsson hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það með ólíkindum að hlusta á umræðurnar hér í þessum sal í dag. Eins og málið sé eitthvað óskýrt sem hér liggur fyrir fundinum. Hér liggur fyrir skýr tillaga okkar sjálfstæðismanna að þeim tilmælum verði beint til stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur að Árbæjarlón verði fyllt án tafar, enda það í samræmi við úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála ólögmæti þeirra framkvæmdar að tæma lónið varanlega. Þessi úrskurður felur í sér bindandi fullnaðarúrskurð sem endanleg niðurstaða málsins á stjórnsýslustigi. Og því með ólíkindum að Reykjavíkurborg hafi ekki brugðist við þessum úrskurði og að flytja þurfi sérstaka tillögu hér í borgarstjórn þess efnis að úrskurðinum sé framfylgt. Auðvitað hefði Reykjavíkurborg átt að bregðast strax við þessum úrskurði, enda eigandi Elliðaánna og stærsti eigandi Orkuveitu Reykjavíkur og ber því að hlutast til það að þessum úrskurði verði hlýtt eins og öðrum úrskurðum úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Ég brýni það fyrir borgarfulltrúum að við eigum að hlýta þessum úrskurði og eigandinn sem Reykjavíkurborg og heldur á stærsta bréfinu í Orkuveitu Reykjavíkur átti að bregðast við á sínum tíma miklu fyrr. Það var ekki brugðist við fyrr en við sjálfstæðismenn ávörpuðum þetta mál og bentum á að þarna væri sennilega ólögmæta aðgerð að ræða. Og það skaut svolítið skökku við árið 2019 í sjónvarpsþætti hjá Kristjáni Má. Þá var í viðtali upplýsingafulltrúi Orkuveitu Reykjavíkur þar sem hann að tala að endurvekja gömlu rafveitustöðina í Elliðaárdalnum, en til þess þarf lónið. Ári síðar tekin þessi ákvörðun að nóttu til, án vitundar borgarstjóra, án vitundar stjórnar Orkuveitu, án vitundar okkar borgarfulltrúa, án vitundar íbúaráðsins, án vitundar íbúa Árbæjarins. En hér liggur fyrir úrskurður og honum ber að hlýta. Við erum stjórnvald og við eigum að sjá til þess, sérstaklega í trausti þess að við erum stærsti eigandi Elliðaánna og við erum alfarið eigandi Elliðaánna og stærsti eigandi Orkuveitu Reykjavíkur, þá eigum við að hlutast til að Orkuveitan hlíti þessum úrskurði. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar Alexandra Briem. Forseti, mér langar að taka undir með borgarfulltrúanum að augljóslega verðum við að hlíta úrskurðum sem að varða mál sem að koma að því sem borgarstjórn eða Reykjavíkurborg eða fyrirtæki gerir á hennar vegu framkvæma. En ef að lestrarkunnáttan ekki að bregðast mér, þá ljóst að í úrskurðinum ekki úrskurðað að það beri að fylla aftur í lónið. Svo ég með leyfi forseta lesi upp úr úrskurðinum. Samkvæmt 1. grein laga númer 130/2011 hefur nefndin þann hlutverk að úrskurða í kærumálum vegna stjórnvaldsákvarðana og ágreiningsmálum vegna annarra úrlausnaratriða á sviði umhverfis- og auðlindamála eftir því sem mælt fyrir í lögum á þessu sviði. Í samræmi við þetta tekur úrskurðarnefndin lögmæti kærðrar ákvörðunar til endurskoðunar en tekur að jafnaði ekki nýja ákvörðun í málinu eða breytir efni ákvörðunar. Verður því ekki tekin afstaða til kröfu kæranda að Orkuveitu Reykjavíkur verði gert án tafar að mynda Árbæjarstíflulón að nýju á þeim stað sem það eigi að vera samkvæmt gildandi deiliskipulagi með því að loka aftur þeim lokum Árbæjarstíflu sem opnaðar voru en að öðrum kosti verði gert á kostnað Orkuveitu Reykjavíkur. Það ekki tekin afstaða til þess að það eigi að endurmynda Árbæjarstíflulón. Þannig að það að tala að það sé einhvers konar brot gegn úrskurðunum eða ekki verið að framfylgja úrskurðunum með því að gera það ekki í beinni mótsögn við niðurstöður úrskurðarins. Það það sem ég vildi benda borgarfulltrúanum á.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarssvara, þá andsvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér fer borgarfulltrúinn Alexandra Briem en þá bara í útisnúning í þessu máli og er í algjörri afneitun hvað varðar niðurstöðu úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála í þessu máli og augljóst mál að borgarfulltrúar meirihlutans kjósa það að neita að hlíta þessum úrskurði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni Alexandra Briem. Já, forseti, ég get ekki skilið hvernig það getur mögulega talist vera útúrsnúningur að árétta þann kafla niðurstöðuna sem fjallar þá kröfu sem verið er að leggja fram. Ég held að það sé eins beinlínis hluti af kjarnamálsins og mögulega er hægt. Ég vil þó árétta að ef að Orkuveitan væri með menn í vinnu við það að tæma lónið með fötum, þá myndi ég samþykkja það að við ættum núna að fara og stöðva þá menn. En það er ekki verið að gera slíkt. Það er engin framkvæmd í gangi. Framkvæmdinni er lokið og það að fara í að endurreisa stífluna væri sjálfstæð aðgerð úr því sem komið er. Það er fáránlegt að halda því fram að sé að ræða einhvers konar neitun á því að hlýða úrskurðinum þegar úrskurðurinn er eins skýr og hann er akkúrat það atriði sem umrætt er. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er ekki verið að tala stífluna heldur lónið, svo því sé til haga haldið, en það er ljóst að það verður ekki hægt að snúa viðhorfi meirihlutans í þessu máli. Þau neita að horfast í augu við staðreyndir þessa úrskurðar sem hér liggur fyrir og ég tel að mjög ábyrgðarlaust að ef borgarstjórn ætlar ekki að hlutast til það að þessum úrskurði verði hlýtt. Hefur þá lokið við að svara andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, er þá andsvörum lokið í undir þessari ræðu, vinsamlega slökkvið á míkrafónum. Þá höldum við áfram umræðu tillöguna og næst á mælendaskrá er Líf Magnúðardóttir í sinni annað ræðu, gjör svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta bara örstutt af því ég vil undirstrika enn frekar skoðun okkar Vinstri grænna á þessu og hversu galin þessi hugmynd Sjálfstæðisflokksins er. Hún byggir á mjög rýrum rökum og einhvers konar náttúrublindi eins og ég sagði hér í fyrri ræðu minni og mér finnst að við þurfum að vinda ofan af þessari orðræðu að tæmingi sé náttúruspjöll. Þess að virkjunin og fylling lónsins, það eru náttúruspjöll. Það eru hin raunverulegu náttúruspjöll. Og hér er komið tilvalið tækifæri og jafnvel það fyrsta í sögu Íslands að sýna fram á það sem að virkjunarsinnar hafi haldið fram svo áratugum skipti að vatnsaflsvirkjanir eru afturkræf framkvæmd og því vanlegu kostur. Og nú er hægt að láta reyna á það og gott betur. Ef tillaga Sjálfstæðisflokksins yrði samþykkt og ef Sjálfstæðisflokkurinn fengi að ráða, þá væri hann beinlínis að bjóða hættunni heim. Hættunni að því að setja laxa á silungastofn í uppnám og minkan, því nú eftir tæminguna til að mynda hefur hann fengið 2 aukalega kílómetra á botninum til hrygningar. Hættunni að því að viðhalda þeirri slysagildru sem virkjunin er með þeim 2 dauðsföllum svo vita sé sem hafa orðið. Þetta er ekki skráð, það hefur ekki verið skráð og ekki haldið utan slysin þarna í kring. Og ef lónið verður fylgt, þá mun hættan aftur vofa yfir Árbænum og fyrir neðan öllu því sem er neðar í dalnum. Þannig að þetta er vond tillaga. Svo hefum við líka fundist á umræðinu hérna í dag, oft þegar fólk fer og ber fyrir sig svona einhverju úrskurði og lagatækni í pólitískum málum, og þá er það vegna þess að þeir hafa oft fátt til síns máls. Og hér þykir mér, okkur Vinstri grænum, að náttúran á að vera í algjörum forgangi og raunveruleg náttúrugæði dalsins en ekki umræddur úrskurður. Og þetta eru þetta bara klúður, stjórnsýslulegt klúður hjá Orkuveitunni sem hún þarf að læra af.
En þetta er tækifæri núna fyrir borgina til þess að fara í endurheimt hins náttúrulega eins og vera ber þegar virkjanir hafa lokið sínu hlutverki. Það hefði verið frjósamari umræða að mínu mati að ræða hérna í dag næstu skref frekar en að flækjast einhvern veginn fram og tilbaka í þessum úrskurðarnefndar sem mér finnst Sjálfstæðisflokkurinn hafa túlkað með afar frumlegum og langsóttum hætti og byggir enda bara tillögu sína hér í dag á að fylla lónið tafarlaust, segir. Fylla lónið tafarlaust. Biðja Orkuveitunum að fylla lónið tafarlaust og til hvers? Fyrir virkjun sem að hefur hætt störfum. Þetta er stórfurðulegt. Alveg stórfurðulegt. Og við skulum líka muna það að þessi dalur, að dalurinn, hann er leiksvæði barna, ekki bara í Árbænum, heldur líka í Breiðholtinu. Og við eigum ekki að búa til slysagildur í borgarlandinu sem hafa engan tilgang. Þannig að ég mun styðja það að vísa frá þessari tillögu af því að eðli málsins samkvæmt eins og hefur komið hérna fram að þá er þetta kannski ekki okkar. En mér hefði bara þótt farsalast að fella hana. En takk fyrir ágætar umræður. Hvort að það komi málunni við. Svo er það þá bara annað. Í ljósi þess að við þurfum á til dæmis rafbílum að halda, kæmi til álita að mati borgarfulltrúans Líf Magnúðardóttir að virkja ána ný svo að við náum að auka líkur á að rafbílavæða flotan og auka þannig umhverfisvernd í heildarlegu samhengi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarsvara þá andsvari Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, þetta er alveg skýr. Þessi virkjun hefur lokið störfum. Hún er óþörf. Það að búa til lón fyrir virkjun sem er ekki að störfum, það er auðvitað bara rökleysa. Þannig að margur heldur mig sig, segir nú bara. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarar þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Og þá höldum við áfram umræðinni og næst á mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, Björn Gíslason, borgarfulltrúi reifaði málið og okkar málflutning mjög vel hér í upphafi og þarf ekki að endurtaka það og Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi, hefur sömuleiðis farið ágætlega yfir lögfræðina í málinu. En mér finnst alveg sjálfsagt að halda eins áfram á þeim nótum vegna þess að hér eru margir svona sjálfskeipaðir lögfræðingar komnir hér í salinn að ræða lögfræðina í málinu. Og mér finnst alveg sjálfsagt að fara ofan í saumana á því og það kann að vera að Vinstri grænum þyki ekki við hæfi að ræða þennan úrskurð að hér er frekar að ræða lífríkið eða eitthvað þannig en við sjálfstæðismenn settum þennan úrskurð á dagskrá hér í dag þannig að hann er til umræðu. Og jú, það kann líka að vera að það sé hægt að færa margvísleg, mjög málefnaleg rök fyrir því að lífríkið og annað náttúrufar í dalnum hafi blómstrað eftir að lónið var tæmt. Það kann að vera, en við erum að ræða framkvæmdina og við erum að ræða þessa óleyfisframkvæmd og þennan úrskurð og hvernig okkur þykir eðlilegt að sveitarfélag bregðist við. Vegna þess að það skiptir líka máli þegar við setjum íþyngjandi kröfur á borgarana að við líka sýnum sjálfa þegar við gerum mistök eða fyrirtæki okkar eiga að gera mistök að sömu sjónarmið og sömu reglur eiga að gilda. Borgarfulltrúi Alexandra Brím fjallaði það bæði í ræðu sinni og svo aftur í andsvari að í rauninni vegna þess að úrskurðarnefndin hafi ekki tekið afstöðu til þess í sínum úrskurði að aftur ætti að fylla í lónið að þá fælist í því eitthvað viðurkenning á því að ekki þyrfti að gera það. Og las svo í rauninni upp algjöran lykilkafla úr úrskurðunum sem að mér þótti hún svolítið miskilja en þar kemur einmitt fram að það er ekki hlutverk þessara nefndar að taka slíka ákvörðun. Nefndin hún tekur ekki nýjar ákvarðanir eða breytir fyrir ákvörðunum. Það er hægt að fara fram á að stöðva framkvæmd sem er hafin eða yfirvofandi en það er ekki hægt að breyta framkvæmd eftir á. Þannig að nefndin í rauninni hafði ekkert umboð eða neina valdheimild til að gera slíkt. Þannig að í því felst ekki viðurkenning á neinu slíku. Það er líka talað hefur komið fram hérna í máli meirihlutans að þetta hafi verið mistök í rauninni hjá Orkuveitunni fyrst og fremst, en það kemur líka fram í úrskurðinum að skipulagsfulltrúa hafi borið að stöðva þessa framkvæmd tafarlaust og hafi líka borið að leita staðfestingar sveitarstjórnar í samræmi við ákveðið skipulagslaga. Þannig að hér er það líka í rauninni Reykjavíkurborg sem gerir mistök
og þessi ákvörðun hefði í sjálfu sér átt að vera borin undir okkur á einhverju stigi. Eins og komið hefur líka fram hérna og kom fram í máli Björns Gíslasonar að þá hefur líka Hæstiréttur, hann hefur ítrekað dæmt svo að þegar að vikið hefur verið frá deiliskipulagsskilmálum þá beri fortakslaust að koma viðkomandi svæði eða mannvirkjum í það horf sem mælt fyrir í deiliskipulagi. Og þetta það sem við erum að fjalla líka hér að við gerum mjög ríkar kröfur til borgarana og fólks og fyrirtækja hér í borginni, en svo ætlum við að láta einhver önnur sjónarmið eða eitthvað léttvægari sjónarmið gilda okkur. Og það er auðvitað mjög óeðlileg framkvæmd. Mér þótti líka mjög vont að sjá borgarfulltrúa Söru Björgu fjalla úrskurðarnefndina eða kærunefndina, eins og þar færi fram einhvers konar pólitík og lögfræðingar væru ósammála niðurstöðum og það kann að vera. Lögfræðingar eru oft ósammála alls kyns niðurstöðum dómstóla og kærunefnda og úrskurðarnefnda og hvað það nú er, en við búum hins vegar í þannig samfélagi að verða með una niðurstöðinni og það kemur nú bara mjög skýrt fram í lögum þessa kærunefnd að hún er sjálfstæð í störfum sínum og að úrskurðir hennar eru fullnaðar úrskurðir á stjórnsýslustigi. Þannig að eins og staðan er núna, við höfum ekki fengið upplýsingar að úrskurðunum verði vísað til dómstóla, þannig að það lítur út fyrir að hér séum við með fullnaðar úrskurð þar til annað kemur í ljós og okkur ber auðvitað að hlíta honum. En Líf Magneuðsdóttir borgarfulltrúi kallaði eftir því að við verðum ekkert að ræða þennan úrskurð, við ættum að ræða næstu skref. Og ég er alveg til að ræða úrskurðin og finnst það mjög mikilvægt, en ég er líka til að ræða næstu skref að því að ég hef saknað þess og við í Sjálfstæðisflokknum frá þessum meirihluta að það hefði komið skýrt viðbragð við þessum úrskurði. Man fannst í rauninni vera algjör dauðaþögn og við kölluðum eftir því sérstaklega í skipulagsráði að fá umfjöllun úrskurðinn, að fá svör borgarinnar í rauninni hvaða réttaráhrif þessi úrskurður hefði og hvaða skref yrðu stigin í framhaldinu. Og nú eru nokkrar vikur liðnar og enn hefur ráðið ekki tekið þetta til umfjöllunar. Þannig að okkur þykir það vont og við í rauninni viljum bara fá svona skýrari svör frá meirihlutanum. Hvert er viðbragðið við þessum úrskurði? Hvað á að gera? Og finnst í rauninni fulltrúa meirihlutans eðlilegt að önnur sjónarmið og aðrar reglur og léttvægari gildi hið opinbera heldur en eiga að gilda fólk og fyrirtæki hér í borginni? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að taka til andsvara og svo óskað eftir fundarsköpum, það á eftir andsvarinu, þannig að við veitum andsvar, gjör svo vel Alexandra Briem. Forseti, ég vil nú bara þakka borgarfulltrúanum fyrir yfirferðina og tek bara undir að það er alveg rétt að sem að borgarfulltrúinn sagði. Úrskurðarnefndin hefur ekki heimild og hefur ekki það hlutverk að skera úr hvort hefði átt að færa árbæjarlóð til fyrra horfs. Ástæðan fyrir því að ég vitnaði sérstaklega í það var til þess að bera tilbaka þá yfirlýsingu sem fram hafði komið í máli borgarfulltrúa að með því að fylla ekki aftur á lónið væru við að brjóta gegn úrskurðinum. En það liggur fyrir að úrskurðurinn skyldar okkur ekki til þess og hefði aldrei getað skyldað okkur til þess. Það er hins vegar álitamál hvað við gerum í framhaldinu. Og það að ég hafni því að úrskurðurinn skyldi okkur í sjálfu sér til þess að gera það þýðir ekki að ég sé að útiloka einhver ákveðna leið í framhaldinu. Svo vil ég ítreka það að álit borgarlögmanns var á þann veg að þetta væri ekki framkvæmdaleyfisskylt og þó svo að það hefur komið í ljós í kjölfarið, enda lögin og reglurnar sem þetta gildir margvíslegar og bara skiljanlegt að fólk hafi ekki verið sammála. Það hefur komið í ljós að það var ekki rétt mat hjá borgarlögmanni miðað við úrskurðinn, en í millitíðinni hefði verið rosalega skrítið af skipulagsfulltrúa að fara í að stöðva framkvæmdina þvert á álit borgarlögmanns. Og ef við ímyndum okkur að hann hefði gert það og úrskurðurinn hefði farið á annan veg, þá hefði skipulagsfulltrúi verið bara í miklu vandræðum, eða þannig. Þannig að svo við höldum því til haga. Ég held að skipulagsfulltrúa sé bara honum til varnar, þá hefði hann aldrei getað gengið gegn áliti borgarlögmanns í þessu máli. En svo er það alveg rétt að fyrirtæki í eigu borgarinnar eiga ekki að vera á neinum sérkjörum hvað svona varðar og ég veit ekki til þess að við séum eitthvað að gefa afslátt með það. Það er hins vegar bara eins og ég fór yfir í minni ræðu og mínum andsvörum og eins og kom ágætlega fram í öðrum ræðum hérna. Núna er svo komið að það að fylla aftur á lónið er sjálfstæð ákvörðun með sjálfstæðum áhrifum á lífríki sem er núna til staðar. Við græðum ekkert á því að skella annarri vondri ákvörðun ofan á vonda ákvörðun.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar svara, þá andsvari Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Alexandru Brím fyrir að í rauninni skýra betur hennar meiningu með því að vísa í úrskurðinn og áhrif þess að ekki var tekin afstæða til þess hvort fylla þetta eftir lónið. Hér vísa líka í álit borgarlögmanns. Ég velti því fyrir mér vegna þess að hér að ræða skipulagsfulltrúa. Nú umhverfis- og skipulagssvið með lögfræðinga á sínum snærum, sérfróða í skipulagslögum og öðru, var ekki fengið álit frá þeim á þessu máli. Það var ekkert að fá svar við því. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvari öðru sinni Alexandra Brím. Forseti, ég gerir ráð fyrir því að skipulagsfulltrúi hafi á sínum tíma ráðfært sig við lögfræðinga sviðsins, en ég mér ekki kunnugt það hvert það álit var, en fyrir liggur að það borgarlögmaður sem ber ábyrgð á lögfræðilegri afstöðu Reykjavíkurborgar í heild sinni, og það í rauninni hefði óháð því hvað kann að hafa verið álit á lögfræðinga umhverju skipulagssviði, það hefði alltaf verið mjög undarlegt fyrir skipulagsfulltrúa að ganga gegn áliti borgarlögmanns. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, ekki hægt að biðja andsvar eftir að ræðum lokið, en einn hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarsköp. Gjörðu svo vel, Sabine. Takk hérlega, forseti, ég ætla að mótmæla harðlega málflutning Hildar Björnsdóttir borgarfulltrúans áðan, sem gerir lítið úr tjáningu annarra borgarfulltrúa með því að kalla sjálfskipaða lögfræðingar. Það alveg sjálfsagt að nýta og byggja á þekkingu úr fyrir störfum í okkar störfum sem borgarfulltrúar, en við erum öll jafn hér sem borgarfulltrúar. Það engin æra öðrum vegna fyrra starfa eða menntunar. Annars mætti nú bara kennara tala skólamál og fyrrverandi slökkviliðsmenn tala slökkviliðsstörf. Þannig að þetta með öllu óviðeigandi. Takk fyrir það. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, óskar eftir að bregðast við. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var ekki meiningin að særa neitt í móðga og ef það var niðurstaðan þá biðst ég afsökunar, en bendi á að meirihluti á síðasta kjörtímabili uppnefndi oft varaborgarfulltrúa og sjálfstæðisflokks sjálfskipaðan umferðar sérfræðing. Þannig að bara höfum það í huga. Takk fyrir það. Forseti tekur undir allar góðar áskoranir það að við komum jafnt og vel fram við alla. Öll dýrin í skóginum eru vinir. Takk fyrir það. En næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég verð að segja það, mér þykir þessi umræða hafa verið ansi áhugaverð og að mestu leyti bara mjög uppbyggileg. Það eru klárlega tvær hliðar á þessu máli eins og öllum, og tekur undir með borgarfulltrúum sjálfstæðisflokksins sem að hafa bent á það að það er ekki sjálfgefið að framkvæmd sem úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála kemst að þeirri niðurstöðu og hafi verið á skjön við lög og reglur, að við leggjum blessun okkar yfir hana með því að aðhafast ekki neitt. Það er alveg hárrétt og það er ekki leiðin til þess að framkvæma í borgarlandinu eða á því sviði sem við höfum málin að segja og komast upp með það og þess að það hafi ykkur afleiðingar. Mér finnst líka mjög áhugaverð umræðan frá borgarfulltrúa Söru Björgu Sigurðardóttur og Líf Magnúðardóttur sem hafa bent á það að nú eru 2 ár liðin síðan að þessi framkvæmd var lokið og lífríki dafnar þar og ýmis tækifæri sem að felast í því, en það er annað mál. Það er ein hlið á þessu máli. Það er alveg rétt að úrskurðarnefndin kemst að þeirri niðurstöðu að þetta hafi verið ranglega staðið að málum, en hún segir ekkert það hvað eigi að gera í framhaldinu. Þannig að borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur réttilega bent á það og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi að það er ekki hlutverk nefndarinnar að kveða á hvað að skrefa og taka næst. Og það er alveg rétt að hér hefur verið bent á það að þetta sé tilkynningaskyld framkvæmd, en þetta er líka kannski tilfinningaskyld framkvæmd. Fólk ber tilfinningar til þessa lóns og svo bara allt í einu komin ný staða og staðan hérna í Elliðaárdalnum kannski bara
einhverjum þykir hún betri en hún var. Þannig að þetta svona flókið mál og margar hliðar á því og hvert okkar hefur líklega skoðun á því. Ég held að öllum hérna í salnum hafi dálítið brugðið þegar Orkuveitan fór í þessa ráðstöfun á sínum tíma, en það hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi bent á það í fjölmiðlum bæði þá og nú að það vissi einhvern veginn enginn af því að það stæði til að gera þetta. Einhverjir svona einstaka embættismennina borgarinnar vissu eitthvað þetta en það var engin heildstæð ákvörðun að taka lögð fram í þessu máli. Úrskurðarnefndin nokkuð skýr hvað varðar þau álitaefni sem hún tekur afstöðu til. Það kemur reyndar aðeins svo óvart að hún nefnir ekkert skoðun og álit skipulagsstofnunar sem að telur að þetta hafi ekki krafist framkvæmdarleyfis og Orkustofnunar sem að hreyfðu engum sjónarmiðum þau efni. En úrskurðurinn stendur samt fyrir sínu. Hér rætt það hvaða skrefa og taka fram á veginn. Og þá langar mér bara að benda á það og það nú kannski svona eitt af þeim svona aðal sjónarmiði sem að mér þykir þurfa að skoða þegar kemur að því að afgreiða þessa tillögu hér sem að liggur fyrir í dag að skipulagsfulltrúi sendi 7. nóvember þessa mánaðar bréf til Orkuveitu Reykjavíkur þar sem að var óskað eftir upplýsingum og aðgerðaráætlun af hálfu Orkuveitunar það hvernig hún hygðist bregðast við úrskurði umhverfis- og auðlindanefndar. Og mér þykir bara mjög brýnt að því að það var Orkuveita Reykjavíkur sem lagði af stað í þessa ferð að hún fái að bregðast við. Og við þurfum að meta þau svör og taka svo afstöðu í þessu máli en það er ekki viðeigandi finnst mér að ákveða hér í borgarstjórn án þessarar athugunar að fylla í lónið aftur. Það er stór ákvörðun og hvert okkar hefur sína skoðun á henni en að þessum forsendum finnst mér ekki tækt annað en að vísa þessari tillögu frá og svo það líka bara álitamál hvort að Reykjavíkurborg geti krafið Orkuveituna að fylla lónið aftur vegna þess að það engin áform hjá Orkuveitinu að hefja aftur raforkuframleiðslu þarna. Það væri þá einhvers konar fegrun á umhverfinu sem lagði þar til grundvallar og það þá bara þyrfti þá að taka þá umræðu á þeim forsendum hvort að okkur þykir þetta betra fyrir landslagið þarna, þetta í náttúruverndar sjónarmiðum eða hvað viljum við gera? Auðvitað átti að taka tillit til sjónarmiða íbúa í Breiðholti og Árbæ áður en að þessi framkvæmd var ákveðin af Orkuveitunni. En staðan bara þessi í dag. Þannig að ég bendi líka á það að í þessu samhengi þegar því að við erum nú að tala lögfræði hér og leikmaðurinn sem hér stendur að við gagnvart Orkuveitunni þá hún í þessu máli eins og hver annar lögaðili við erum hér með stjórnvald með skipulagsvaldið þannig að við þurfum að stíga varlega til jarðar og vanda okkur þegar við tökum næstu skref en ég vil bara þakka fyrir þessu umræðu og við erum bara málefnalega góð og bíðum spennt svara Orkuveitunar við fyrirspurn skipulagsfulltrúa í málinu. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá lýkur umræðunni og síðustur á mælendaskrá frummælandi Björn Gíslason, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það alveg rétt sem að starfandi borgarstjóri nefndi hérna, þetta tilfinningamál þarna í þessum eystri hverfum. Þetta lónsmál þarna bæði í Breiðholti og hérna í Árbæ. Og það var nú þannig þegar hérna, ég svo færi nú aðeins aftur, rifið það betur upp, ég búin að vera svo lengi hérna í ýmsu. Var þá í Hverfisá í Árbæjar og hérna ég held að 2012 þá var hollvinasamtök Elliðavatns stofnuð að tilstuðlan Hverfisás Árbæjar og Hverfisás Breiðhols. Því þá hafði komið í ljós að Orkuveitan sem hafði alltaf séð Elliðavatn ætlaði að segja sig frá honum. Sem hún og gerði á aðalfundi þessara samtaka sem haldinn var í rafveituheimilinu þetta ár, ég man ekki nákvæmlega dagsetninguna.
og þar með fór hún frá þessu og hollvinasamtökin svona tóku við, eða má segja, að fylgjast með dalnum og það yrði hugsað hann og var þá svona kannski dálítið svona ýtti við borginni þegar eitthvað auðvitað að gera. Og þar kom við að ljós að auðvitað voru átnar í eigu borgarinnar, ekki Orkuveitunnar, en svo kom þetta upp að Orkuveitan ákvað að tæma þetta lón. Og þannig að það varð uppi heilmikill hiti. En svo hefur komið í ljós þarna og meðal annars að því hún Sara Björg Sigurðardóttir borgarfulltrúi nefndi þarna sem kom fram í þessu stýrahóp sem við vorum í, að það voru ýmsar svona vangaveltur þar og meðal annars kom Pétur Ármannsson sem nú formaður minjaverndar og nefndi það sko að til dæmis að lónið væri hugsanlega friðað. Þetta manngert eins og stíflan og þannig að það ýmis álitamál. Þarna erum við að tala úrskurð eingöngu þetta framkvæmdaleyfi og það hefur komið fram að þarna eru skipulagslög vantarlega brotin og náttúruverndarlög. Náttúrufræðistofnun Íslands nefndi það að þetta væri slæmt að taka svona eitt atriði út úr dalnum. Það ætti að gera þetta heildstætt frá vatninu, Elliðavatni alveg til Ósa. Þannig að það ýmislegt og ég svona ykkur að segja þá tel ég það ef að þetta fer svona, þetta verður vísa frá að þá náttúrulega fara íbúar þarna áfram með þetta. Því þau telja það mörg lög sem hafa verið brotin í þessu ferli. Og svo að því við erum nú að tala það dýralífið eða fuglalífið þarna, þá var ég nú eins og ég segi umhverfisráði síðasta kjörtímabili og formaður þar var Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi og þar var gerð talning á fuglum meðal annars í Elliðaárdal og strandlengjun og ýmislegt en ég hjó sérstaklega eftir því hvernig þetta var í Elliðaárdalnum og þar hafði því miður fuglum fækkað verulega í kjölfar þess að lónið var tæmt. Bara svo það sé sagt. En ég held að þetta er búin að vera ágætis umræða. Ég er alveg ánægður með hana en mér þykir slæmt ef að það á að vísa þessu frá því að við erum í rauninni að beina þessu til stjórnar Orkuveitunar. Og eins og kom meðal annars fram hjá borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur sko að sem sagt að náttúrulega skipulagsfulltrúa var bara að stöðva þessa ólögmætu framkvæmd tafarlaust og allt það. En hann er líka að leita staðfestingar sveitarstjórnar sem að náttúrulega held ég sé ágætt í þessu tilfelli, ef þetta væri samþykkt hér, þá hefur hann þessi ákveðnu staðfestingu sem honum vantar. Það væri mjög heppilegt. Og það kemur fram í úrskurðinum. Þannig að ég svona vil nú ekki trúa því að allar hendur fari hér á loft við að vísa þessu frá í meirihlutanum og mænti þess bara býð spenntur eftir þessari handauppréttingu og sjá hvað gerist. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokað ræðu undir þessum lið en 3 hafa óskað eftir að veita andsvar og þess vegna er andsvar stytt niður í 1 mínútu. Hjálmar, gjörðu svo vel. Já, takk. Já, ég held að ég þykist geta spáð fyrir atkvæðagreiðsluna á eftir og ég held að það sé bara hún muni byggjast á skynsamlegum rökum. Þakka fyrir góða samræðu. Vildu koma að því að á síðasta fundi umhverfis- og skipulagsráðs kom fram kynning á fuglalífi og það kemur í ljós að fuglalíf við Árbakkann, þessum lónum áður, orðið miklu fjölbreyttara en það var. Þar eru komnir stelkar, lóuþrælar og ýmsir slíkir íslenskir mófuglar en andfuglum hefur eitthvað fækkað. Þannig að fuglalífið er býsna fjölbreytt og fjölbreyttara kannski en það var þegar lónið var á svæðinu. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Jú, ég kannast við þetta allt saman. Það hún hefur sögðu það líka, það hafði aukist að vaðfuglum þarna í Lónstæði en fuglum hafði yfir höfuð fækkað. Af því þú nefndir þetta skipulags- og samgönguráð
þá man ég það nú allt í einu. Ég held að þið hafi meiri hlutin í því ráði hafi daginn verið agnúast út í lögreglu, hún stæði ekki við það að sekta eða við þau lög að sekta þá sem væri á nagladekk tímanlega. Og þetta ekki ósvipað því að þetta verið að við erum að fást við svona mál sem að skiptir máli og ólögmætt. Og það að sama og þið áttu við þarna í skipulags- og samgönguráði þótt það sé áður en toga. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni. Hjálmar. Já, ég veit ekki, þetta náttúrulega svo langsótt, þetta sniðurst það að lögreglan gefi heimildir fyrir að nota nagladekk löngu áður en að nagladekki tímabil hefst og við það voru gerðar athugasemdir. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og höldum við þá áfram í andsvörum. Óskar út að taka til máls Magnús Norðdahl, gjörðu svo vel. Já, forseti borgarstjórn, þakka ágæta ræðu borgarfulltrúa Björns Gíslasonar. Vildi vekja máls á því ef að nefndin hefur ekki heimild til þess að taka ákvörðun að fylla lónið eins og réttilega er ábent hér í dag, hvernig getum við sem hér erum þá hlýtt úrskurði hennar með því að fylla lónið sem ræðir? Staðreyndin svo að tæming lónsins garð gengin og þessum úrskurði verður ekki hlýtt með því að fylla lónið. Umræða það hvort við viljum hins vegar gera það sjálfstæð umræða og það hægt að líta til ýmissa atriða hvað það varðar en ekki þessa úrskurðar per se. Mín persónlega afstaða hvað þetta varðar svo að ég myndi alls ekki vilja fylla lónið að nýju og vísa einfaldlega í náttúruverndarsjónarmið hvað það varðar og sérstaklega þá hvað varðar laxastofninn í þessum ám og Íslandi í heild sinni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu borgarstjórn. Já, það eins og segir hvað var þess að nefn, en það náttúrulega fyrst og fremst skipulagsfulltrúi og hann þarf að leita staðfestingar sveitarstjórnar eins og hefur komið fram og það held ég að það sem nú svona í rauninni kannski aðalmáli í þessu og þetta ekki síst lagt fram þetta mál hér einmitt til þess að styrkja hann og að taka ákvörðun því að hann þarf að taka þetta mál en ég get sagt ykkur það eins og ég kom fram áðan að það eru mörg lög sem koma að þessu máli og núna sem sagt ef þetta verður ekkert þá heldur þetta bara áfram. Ég veit að íbúarnir munu halda áfram hana og þá þetta bara þetta sagan endalausa en við sjáum hvað setur. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Við höfum mikla trú á íbúum, þeir halda alltaf áfram. Þessi lóuþræll sem hér stendur einmitt þar. En þá ætlar að veita ansvar í lokin. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég er sannarlega ekki hingað komin til að andmæla kollega mínum Birni Gíslasyni en mér langaði bara að bæta aðeins við af því það svona ákveðið atriði sem ég fannst kannski vansagt áðan í umræðunni þar sem að í rauninni vísa var til álits borgarlögmanns og ég spurði hvort að álit hafi verið fengið hjá lögfræðingum skipulagssviðs og það var nokkuð óljóst hvort svo hefði verið. Ég vildi bara árétta að skipulagsfulltrúi sjálfstæður í störfum sínum, hann ekki undirmaður borgarlögmanns og mér finnst í sjálfu sér hefði verið eðlilegt að skipulagsfulltrúi hefði fullnaðar afgreitt þetta mál án aðkomu borgarlögmanns heldur bara með aðstoð lögfræðinga sviðsins. Takk. Og þá umræðu lokið þetta mál og gjarna bara slökkva á míkrafónunum. Kæra þakkir. Og þá ætlum við að ganga til atkvæða. Það hefur komið málsmeðferðartillaga. Nei. Flott. Forseti aðeins að fá yfirsýn og telja. Á meðan forseti gerir það, þá langar mig að benda öllum borgarfulltrúum á að þið eru komið með ný spjöld fyrir framan ykkur. Og það sem þið vitið náttúrulega sannarlega hvað þið heitið, þá nú allt í lagi að þið finnið nafnið ykkar og snúið því við. Þannig að til þess þetta. Ég fyllist öryggiskennd, forseti þakkar fyrir þetta.
En ástæðan nú ekki síður svo að við, ekki bara svo að auðvitað vitum við hvað við heitum hér, en það gott að hafa þetta því að hérna að ræða full nöfn og eins og þið þekkið í ræðupúlti að þá ber okkur að ræða full nöfn. Einnig ef að koma inn varaborgarfulltrúar þá þetta ágætis hjálp, þannig að takk fyrir þetta. En þá ætlum við að ganga til atkvæðagreiðslna og það best að við náum okkur líka í okkar borgarstjóri. Já, þú ert með þitt hérna. Já. Allir tilbúnir og það hefur komið fram málsmeðferðartillaga það að vísa þessu máli frá og þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögunni gefi merki. Ég veit að einhverjir bíða spenntir eftir að sjá þetta og þeir sem að móti kunna vera og hjáseta sósíalista. Þetta mjög þægilegt, mun betra system, verður samt best þegar við verðum komið með þetta í rafrænt og stafrænt form. Tillögunni vísað frá. Þá höldum við áfram dagskrá og við tökum þá fyrir mál 3 sem þá tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins mælaborð vegna eineltis og annarra ofbeldismála og nú mun forseti gera það sem forseti mun gera í hverju máli samkvæmt því sem við ákvæðum og það að ég mun segja að með vísan í 2. málsgrein 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar þá leggur forseti til að umræðan þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkustundir. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og þá tekur til máls frummælandi af þessu máli, það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að fylgja úr hlaði hérna tillögu okkar Flokks fólksins sem á þá leið að við leggjum til að borgarstjórn samþykki að sett verði upp mælaborð þar sem hægt að sjá hvaða úrræði skólar, íþrótta- og tómstundafélög Reykjavíkurborgar hafa tiltæk þegar upp koma eineltis og önnur ofbeldismál. Í sérhverri verkfærakistu skóla og íþrótta- og tómstundafélaga þurfa að vera til eftirfarandi gögn og þau aðgengileg á heimasíðu eða í appi. Númer 1, stefna í eineltis og öðrum ofbeldismálum. 2, viðbragðsáætlun, þar sem raktir eru verkferlar ef tilkynning berst einelti eða ofbeldi, tilkynningar eyðublað og síðan upplýsingar hverjir sitja í eineltisteymi viðkomandi staðar. Gagnsemi mælaborðs sem þessa að minnstakosti tvíþætt. Foreldrar geta kynnt sér viðbragðsferilinn áður en barn byrjar í skólanum eða í íþróttafélaginu. Þau fá jafnframt upplýsingar hvert þau eigi að leita ef barn segir frá einelti og mælaborðið jafnframt hvatning til skóla og félaga að vera vel undirbúin þegar slík mál kom upp. Tilraun var gerð hér í Reykjavík fyrir mörgum árum að halda þessum upplýsingum til haga á vefsíðu borgarinnar en það verkefni rann út í sandinn. Með því að hafa þessar upplýsingar aðgengilegar á einum stað fyrir borgarbúa auðveldara að tryggja að verklag skóla, íþrótta- og tómstundafélaga sé samræmt. Samræmt verklag eykur líkurnar á því að börnin fái svipaða og sambærilega þjónustu óháð því í hvaða skóla þau eru. Tillögunni fylgir stutt greinargerð og hún á þá leið. Möguleiki einnig að setja meira inn í þetta mælaborð. Nefna má yfirlit yfir forvarnar og fræðsluefni skólans eða tómstundarfélagsins og hvort skólar leggi fyrir árlegar kannanir líðan nemanda. Skólar sem það gera að fá betri og ítarlegri upplýsingar hvernig andrúmsloftið og menningin í skólanum og hvernig börnunum líður. Dæmi spurningar í svona svokallaðri líðankönnun
eru sem dæmi, já, hvort barnið þykir gaman í skólanum, hvort það eigi vini og hvort því sé strítt eða það sé lagt í einelti. Slíka könnun mætti leggja fyrir 2 á vetri og hér bara verið að tala einfaldar spurningar sem samt sem áður myndu gefa mjög sterkar vísbendingar hvernig barni líður. Nú mér langar líka að tala svolítið einelti. Við urðum flest máttlaus af sorg og skelfingu þegar að myndskeið af líkamlegu ofbeldi og einelti í garð 12 ára stúlku fór í dreifingu fyrir skemmstu. Töluvert hefur verið fjallað einelti frá því málið kom upp og hvernig bregðast eigi við málum af þessu tagi. Það vont ef eineltismál þurfa að komast í fjölmiðla til að vera tekið nógu alvarlega til að gengi verði í að leysa það af fullum þunga. Í starfi mínu sem sálfræðingur til meir en 30 ára hef ég komið að ótal mörgum eineltismálum. Og með hverju máli lærði ég eitthvað nýtt enda eru engin 2 mál eins. Eineltismál hafa orðið snúnari með tilkomu netsins. Ýmist verða börn fyrir einelti á samfélagsmiðlum og þar eru þau jafnvel hvött til að leggja í einelti. Myndefni einelti rata ítrekkað inn á samfélagsmiðlana og breiðast þar út eins og eldur í sinu. Aðeins lykilaðila, því að það var heilmikið rætt hverjir væru ábyrgir og hverjir væru lykilaðilar í kjölfar þessa skelfilega máls. En algengast að börn séu lögð í einelti í skólanum eða þar sem þau koma saman til að stunda áhugamál sín. En þá kemur upp svo spurning hvar skólar og íþróttafélög eru stödd með stefnu sem reyndar lögbundið að setja stefnu en það þarf líka að vera sýnileg stefna og hvar eru staðirnir staddir með viðbragðsáætlun eða verkferil og hvort upplýsingar séu yfir höfuð aðgengilegar á heimasíðu staðarins. Skólar og íþrótt- og tómstundafélög sem leggja áherslu á forvarnir, fræðsluefni og fyrirlestra og hafa vel útfærða verkáætlun auk eineltisteymis ná iðulega árangri við lausn eineltismála. Skólar sem eru hins vegar vanbúnir skorta oft heildarsýn á máli, samfellu og hreinlega úthald í vinnslu eineltismála. Mikilvægt að fylgja málum eftir til þess að tryggja að eineltinu ljúki endanlega. Og nokkur orðum hvernig það að vera í sporum foreldra, barna, sem eru ýmist gerendur eða þolendur. Það vissulega hræðilega sársaukafullt þegar barn manns lagt í einelti. Foreldrar finna til vanmáttar, reiði og sorgar. Flækjustigið verður enn meira þegar að gerendur eru margir og ekki eingöngu úr nær umhverfinu eins og skóla eða íþróttafélaginu. Heldur kannski krakkar úr öðrum hverfum. Það ekki síður áfall fyrir foreldra að fá upplýsingar að barni þeirra leggju önnur börn í einelti. Þá hefst glíma við alls konar tilfinningar. Foreldrar vilja vernda barnið sitt fyrir ásökunum en jafnframt vita þau að horfast verður í augu við vandann reynist ásakanir réttar. Einstaka foreldrar bregðast illa við og festast í varnarstöðu. Flestir foreldrar vilja þó að gengi sér strax í málið og eru tilbúnir að taka fullan þátt í úrvinnslunni. Börn sýna oft ólíka framkomu og hegðun í skólanum en heima og foreldrar eru færastir í að grafast fyrir orsakir þess að barni finni hjá sér hvata til að meiða önnur börn. Án þáttöku foreldra í úrvinnslunni ekki hægt að bæta aðstæður barnsins. Og þá nokkur orð þolendur og gerendur. Barn sem gerandi eineltis og sýnir viðvarandi ofbeldishegðun gagnvart öðrum þarf aðstoð með sína vanlíðan til að hægt sé að lágmarka hvöt þess til að leggja í einelti. Vanlíðan og vandamál má stundum rekja til skólatengdra þátta eða annarra orsaka. En hafa skal í huga að börn geta einn daginn verið í hlutverki geranda og þann næsta í hlutverki þolanda. En skaðsemi eineltis getur lifað með þolandanum ævilangt. Ekki hægt að vita með vissu hversu mörg börn hafa svipt sig lífi vegna óbærilegs lífs sem einkennst hefur af einelti og ofbeldi. Það í mörgum tilfellum ævilangt verkefni að vinna úr einelti og sumir þolendur ná sér einfaldlega aldrei. En hér að ræða risastórt samvinnuverkefni okkar allra.
ekkert foreldri á að þurfa að standa í þeim sporum að geta ekki vernda barnið sitt. Sem samfélag eigum við að gera kröfu að allir staðir þar sem börn koma saman hafi tiltæk verkfæri til að grípa máli strax og vinna úr því. Reglubundnar forvarnir fremur en átaksbundnar lágmarka að mál af þessu tagi komi upp. Grundvallaratriði að trúa á allt barni sem segir frá ofbeldi. Ef ábyrgur aðili segir foreldri að barn þessi að leggja annað barn í einelti, verður líka að trúa því. Þegar staðreyndir málsins liggja fyrir hægt að gera áætlun úrlausn. Öll börn eiga rétt á því að líða vel. Ég á hérna rúma mínútu eftir. Ég gæti tala hérna í allan dag. Á öllum mínu ferli, langa ferli, koma svo upp ótal margar bara birtingamyndir í huga mér af málum sem að ég hef komið að. Þegar ég að lesa þetta, ég bara verða afsakað, að maður bara á eiginlega erfitt vegna þess að horfa framan í barn sem að í þessum aðstæðum svo sorglegt og átakanlegt að það eiginlega ekki hægt að lýsa því. Og núna erum við í Flokki fólksins að leggja til hérna bara einfalt kerfi til þess að hjálpa foreldrum að sjá hvernig landi liggur í skólanum eða íþróttafélaginu og umfram allt einmitt svo oft verið að kvarta hvert eigum við að leita, til hvers eigum við að senda kvörtun. Og bara það að hafa eineltisteymi á heimasíðunni með nöfnum viðkomandi aðila sem taka við málinu svo mikill öryggisvendill, einhvern veginn bæði tilfinningarlega fyrir foreldrana og síðan ef það kemur upp mál að vita þá nákvæmlega hvert á að leita. En þessi ganga frá Pontíusi til Pílatusar í þessum málum svo átakanleg. Þegar fólk það vill einhvern veginn enginn taka ábyrgð og ef að skólinn kannski uppgötar að þetta ekki bara nemendur í þessum skóla, þá fara að ýta foreldrunum í einhvern annan skóla og svona þetta bara úr hverfi í hverfi og það sáum við mjög skýrt í þessu hræðilega máli sem kom hérna upp daginn. En það líka bara svo sorglegt að þurfa að koma svona mál í fjölmiðlana til þess að við tökum við okkur og þá farið í átak, tala við alla og svo dettur einhvern veginn allir dampurinn úr inn á milli. En hér ég og við í Flokki fólksins okkur langar til þess að sjá eitthvað verða úr þessu og leggjum þetta í dóm ykkar meirihlutans. Takk fyrir. Mælendaskrá Árelja Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarstjórnarfulltrúar. Það algjörlega Kolbrún, háttvirtur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, að mínu mati töluverð vanvirðing að segja það teki engin ábyrgð. Og stundum þegar við erum að fjalla skólana hér í Reykjavíkurborg þá hef ég á tilfinningunni að fólk sé að fjalla skóla út frá einhverjum löngu liðnum tíma. Reykjavíkurborg með menntastefnu þar sem að sérstaklega getið og tekið á eineltismál. Reykjavík með innan allra grunnskóla fólk sem að skilgreina og hefur skilgreint hvernig eineltismál eru forgangssett. En svo það þannig að það mikilvægt að fjalla einelti að taka það ekki út fyrir og það einmitt svolítið klassískt að fara eftir nýjustu upphrópuninni. Það ekki þannig að það sé ekki verið að fjalla einelti. Það hver einasti skóli með eineltisstefnu og sérstakt starfsfólk sem að þjálfað til að takast á við einelti. Hins vegar myndi ég vilja snúa þessu við og segja hvað það sem við vitum geðrækt unglinga og þá erum við farin að tala einhverja allt aðra hluti og þá verðum við líka að styðjast við rannsóknir. Það þannig að rannsókn og greining hefur gert og erum við til fyrirmyndar í því samfélag hér á Íslandi. Við erum allan heim að kenna öðrum samfélögum hvernig á að takast á við þau geðræktarmál sem varða mest unglinga vegna þess að við erum með eitt mest rannsaka fyrirmyndir það hvernig við viljum hafa það. Ég minni á það að íþróttafélögin fyrir 15-20 árum fengju til sín stóra styrki vegna þess að það var rannsókn og greining sem sýndi fram á það hvað það sem að skiptir máli varðandi geðrækt. Það nokkrar hlutir sem við vitum. Einmannaleiki hefur aukist töluvert hjá unglingum undanfarin ár og ég var á Skrekk í gær sem annað dæmi frábært starf reykvískra grunnskóla
og þar setja þau sjálf á dagskrá mörg af þeim málum sem varða þau mest, sem að meðal annars eins og kom hann fram er bæði einmanaleiki og svo framvegis. Við þurfum að bregðast við einmanaleika sem hefur áhrif á það hvernig fólk upplifir hluti eins og einelti. Við vitum það samkvæmt rannsóknum að þegar að fólk verður einmana að þá sýnir það hefur meiri líkur á því að fólk upplifi einelti og ákveðna paranoju. Við vitum það að einmanaleiki hefur aukist meðal stúlkna. Annað sem við vitum íslenskt samfélag er það að unglingarnir okkar vinna meira heldur en aðrir unglingar. Spurjum okkur því að því, hvernig getum við með ákveðnum hætti sem samfélag brugðist við út frá ábyrgð foreldra á líðan unglinga og við erum alltaf að skoða þetta. Eitt af því sem við erum að skoða núna er hvort að það sé skynsamlegt að taka fyrir símanotkun barna í reykvískum grunnskólum. Það er þannig að það eru mjög margir grunnskólar í Reykjavík sem hafa verið að prófa sig áfram varðandi það að hafa símana ekki og það er ýmislegt sem að bendir til þess að það sé skynsamlegt. Á móti kemur að við viljum alls ekki taka niður tæknilega færni. Þannig við þurfum að vera að skoða hvað það er sem hefur áhrif á almenna líðan. Ég fullyrði það að einelti er gríðarlega vel það er tekið gríðarlega vel á einelti í reykvískum skólum og við erum til fyrirmyndar hvað það varðar. Hins vegar eru margir aðrir þættir sem við þurfum ávallt að vera að skoða. Ég tel að mælaborð sé ekki besti vegna þess að einfaldlega hvað ætlar að setja í mælaborðið. Við öll höfum einhvern tímann orðið fyrir einelti, geri ég ráð fyrir, hvort sem það þarf, og ég minni á það að einelti á vinnustöðum er fyrirbrigði sem eru vel þekkt. Og það þarf oft ekki meira heldur en eitt skemmtiepli til þess að það grassir á vinnustöðum. Og það er fullorðið fólk sem að hefur fulla færni til þess að svara fyrir sig sem að þar getur orðið fyrir. Þannig að hvenær eigum við að flokka einelti og er skynsamlegt að setja í það peninga og fjármuni að búa til mælaborð þegar við erum að takast á við þetta í öllum skólum. Í öðru lagi þá er það þannig að þegar við settum upp hverfismiðstöðunar að þá er sérstakt fagfólk sem er í því sem er til fyrirmyndar og þar höfum við séð mikinn árangur í öllum hverfum borgarinnar. Ég fagna allri umræðu einelti en mig langar til að setja hann í stærra samhengi. Við þurfum að takast á við einmanaleika, við þurfum að takast á við það að áfengisdrykkja hefur farið upp. Okkar frístundarfólk, fólk sem vinnur í okkar frístundarmiðstöðum, hefur núna í haust hafið þá vinnu að takast á hendur við aukna ofbeldis eða aukið ofbeldi meðal unglinga sem alltaf tengist einelti og líka aukna áfengisdrykkju sem er eitthvað sem við höfum ekki séð síðan 1998. Er þetta eitthvað sem er að koma upp í sambandi við COVID eða er þetta eitthvað sem að við getum brugðist við nú þegar? Þannig að það eru margir þættir sem að verið að takast á við og ég vil leggja á það áherslu að við séum ekki að setja málin upp með þeim hætti hér í borgarstjórn þar sem að við erum fyrir almenningi, þar sem að við erum fyrir foreldrum, þar sem við erum fyrir borgurum þessara borgar með þá orðræðu að það sé ekki verið að takast á við einelti innan skólana vegna þess að það skólastarf þar sem að er eineltisáætlun í hverjum einasta skóla er til fyrirmyndar. Þannig að ég sé ekki þörfina á mælaborðin hins vegar mætti skoða það. Ég er ekki að segja að ég vil slá það út af borðinu og segja bara að þetta sé alls slæm hugmynd, alls ekki. En það ég er bara að segja að það eru ýmsir aðrir þættir sem við þurfum að horfa á og sem við erum að horfa á og okkar fólk er að takast á við. Að öðru leyti þakka ég fyrir umræðuna, hún er mikilvæg. Þá hefur Árelja Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það er Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar nú aðeins að byrja bara á leiðrétta kannski ef orðið einhver misskilningur. Tillagan er alveg skýr og hér er að ræða að það liggi fyrir ákveðnar upplýsingar á heimasíðu eða í appi eftir hvernig á það er litið. Og já, eins og ég kom fram, sagði áðan að þá eru allir með stefnu en viðbragðsáætlun og verkferlar eru ekkert endilega sýnilegir öllum foreldrum og það er til dæmis ekki allir skólar eða félög með tilkynningaðiðblað á heimasíðu og hvað þá að nöfn þeirra sem er í eineltisteyminu séu þar. Þannig að það eru þessar upplýsingar sem að tillagan gengur út á að séu aðgengilegar foreldrum. Þetta er rauninni mjög skýr tillaga, mjög afmörkuð og mjög praktísk. Og svo getum við talað allt mögulegt sem að
geti tengt við einelti og ofbeldi. Ég var ekki heldur bara að tala einelti, heldur líka ofbeldi, sem getur verið náttúrulega alls konar birtingarmyndir. Ég var ekkert að tala síma, ég var ekki reyndar að fókusera neitt sérstaklega á einmannaleika, ég var heldur ekki að fókusera sérstaklega í þessari tillögu á vinnustaði, þannig að mér fannst borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir fara kannski helst til og vítt og breytt svona miðað við hvað við erum að tala afmarkaða tillögu hérna. Ég upplifði bara heila kannski líkar en ekki við þessa tillögu, finnst hún ekki sniðu og það er kannski bara fínt að fá það á hreint en við sjáum nú til hvað verður. En ég vildi svona aðeins skýra þetta að hérna kannski við fáum bara að halda okkur við tillöguna í umræðu, það væri mjög gott. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar eða ansvörum lokið þá og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, við sósíalistar styðjum þessa tillögu og tökum undir mikilvægi hennar að þetta sé allt svona skýrt og það sé hérna skýrt gagnvart foreldrum og öllu hvar þessi áætlun og viðbrögð eru og ég veit að hjá hverjum og einum skóla sem með þetta en hérna erum við þá líka að ræða íþróttafélög og tómstundafélög. Ég sá á heimasíðu borgarinnar að það er fjallað einelti í skóla og frístundastarfi en það er ekki mjög áberandi, þá þarf að fara undir grunnskólahlutann og þá birtist kafli þetta. En sá kafli mætti að mínu mati vera miklu ítarlegri og fara einmitt yfir úrræðina dýpt svo að liggi bara alveg skýrt fyrir hvað í rauninni gerist þegar svona mál komi upp. Að sjá þar einmitt á heimasíðu borgarinnar, að sjá þar þá bara stefnuna og dæmi viðbragðsáætlun sem taka gildi en ekki aðeins svona þessa skilgreiningu á einelti og hvað foreldrar geti gert sem að mér finnst vera þungamiðjan í því sem á aðalsíðu borgarinnar. En svo svona önnur spurning sem ég velti fyrir mér í þessu og það rauninni hvort að þá íþrótta- og tómstundafélögin hafi öll tæki og tól til þess að í rauninni fara að auglýsa þetta ítarlega og hvort að þessi þekking sé til staðar hjá öllum íþrótta- og tómstundafélögum. Það eru mörg félög sem hafa gert samning við borgina og eru þá aðilar að frístundakortinu. Þannig að þetta það sem ég velti fyrir mér að því það verið að tala skólana annars vegar og svo íþrótta- og tómstundafélögin hins vegar. Það er til dæmis mjög misjafnt hversu áberandi það má sjá eitthvað gegn einelti til dæmis á heimasíðu íþróttafélagana og það væri þá eðlilegt að þetta væri samrýmt til dæmis eins og með því að segja öll þau félög sem eru aðilar á frístundakortinu að þau þurfi þá bara að vera með stefnu gegn einelti og verkfærakistu og þetta sé þá bara mjög sýnilegt hvernig farið að þessu. Svo annað sem ég vildi nefna í þessu líka, það einmitt kemur fram í greinargerð með tillögunni með leyfi forseta, en þá kemur upp svo spurning hvar skólar og íþróttafélög eru stödd með eineltisstefnu, viðbragðsáætlun, verkferla og hvort upplýsingar séu aðgengilegar á heimasíðu, tilvitnun lýkur. Þannig að þetta þarf alveg svona að liggja fyrir. Og svo það hin spurningin sem ég nefni í þessari umræðu og það getum við komið í veg fyrir einelti og ofbeldi og ef svo hvernig gerum við það og svona hvernig ætlar skólasamfélagið og íþrótta- og tómstundafélög að vinna gegn því. Það hafa ljótmál komið upp og þannig við þurfum líka að spyrja okkur svona hvað þarf að breytast í skólum og nærumhverfinu til að koma í veg fyrir einelti og ofbeldi. Og líka spurning sem ég með hvort að núverandi áætlanir það sé til staðar ef að fullorðnir í skólasamfélaginu eða íþrótta- og tómstundastarfi eru gerendur í eineltismálum þá ef það verið að sýna því gagnvart börnum. Þannig að já, þetta þarf bara að vera allt á hreinu og ná yfir öll samskipti og það þarf líka að skrá allt sem á sér stað eftir eðli eineltis og ofbeldis. Svo það sé að bregðast við á viðeigandi og hnitmiðan hátt við vandanum, hvort sem er ræða eins og áreiti eða ofbeldi vegna rasisma, kynhneigðar, kyntjáningar, kynferðis eða holdafars, bara svo ég nefni nokkur dæmi. Það er kannski svona efni í aðra tillögu en mér finnst þetta samt mjög eiga við umræðuna sem hér núna. Eins og við sáum til dæmis foreldri nefndi í Kastljósi fyrir skömmu að þegar verið var að ræða kynþáttafordóma í skólum
og viðbrögð við því að þá kom fram að atvikin eru ekki skráð sérstaklega þannig og það er náttúrulega bagalegt. Það foreldri sem kom fram, pabbi, lýsti því, hann var að tala um kynþáttafordóma innan skólaborgarinnar og þau hatursfullu ummæli sem börn hans hefði þurft að þola. Og þar kom fram að skólarnir, að hann greindi frá því að skólarnir svona héldu ekki utan um þetta og foreldri var fyrir vonbrigði með það hversu lítil tæki og tól skólinn hefði til þess að taka á þessum málum og hafi í eitt sinn tilkynnti skólans svona orðræðu, þar að segja rasíska orðræðu og nefndi að aðkoma skólans hafi í rauninni verið búin þegar búið var að tala við foreldra og hann pappinn þá að hann veit ekki hvort það hafi verið átt við þetta eða ekki. Svo í viðtalinu kom fram að foreldrið myndi vilja að fræðslu yfirvaldi hverju sveitarfélagi lögðu skýra línur varðandi hvernig þetta væri meðhöndlað. Það er að segja viðbrögð við kynþáttafordómum, að á heimasíðum skólana þá sé þetta ekki tekið út fyrir, að það sé alltaf undir einhver svona almennum hatti sem sagt varðandi eineltisáætlun og það sé ekki tekið svona skýr afstæða þegar svona mál kom upp. Og honum fannst þetta einmitt agabrot og ætti að skráða sem agabrot og það er ekki gert og svo er hann að greina þarna frá sem var athyglisvert í viðtalinu er að þegar hann hefur hringt á fræðslusviði hjá borginni og beðið tölfræði að hversu mikið umfangið er á þessari orðræðu og hatursfullum athugasemdum að þá fær hann engin svör og svona verið sagt að þessi tölfræði sé ekki til, að það sé ekki haldið utanum þetta í skólanum. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum líka að vera að fylgjast með og þetta sé allt upp á borðinu þegar að það er verið að tala um tíðinni eftir eðli eineltis og ofbeldisbrota að þetta sé ekki sett á einn hatt, heldur skilgreint nákvæmlega svo að það sé hægt að fylgjast með umfanginu. Það hlýtur að vera hægt að búa til skráningakerfi sem heldur utan slíkt sem sé þá samræmt á milli innan allra starfsstöða, skóla eða vinnustöða borgarinnar eftir því sem við á. Og svona ég vildi bara í þessu samhengi líka minna á að það var samþykkt til að Sósíalistaflokksins á síðasta borgarstjórnarfundi á síðasta ári, jólafundi, að vinna aðgerðaáætlun gegn rasisma sem að svona á við í þessari umræðu og það hefur ekki enn komið til framkvæmda og það er bara svo mikilvægt að við séum með alla þessa verkferla gegn ofbeldi, að þetta sé bara mjög skýrt og já, það liggi bara skýrt fyrir hvernig nákvæmlega sé brugðist við í einelti, varðandi einelti og öll önnur ofbeldismál. Takk. Magdalena Mössudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur afmælisdagskrá Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir tillöguna. Hún ávarpar auðvitað mjög mikilvægt mál og á mínum mati felst styrkur hennar í því að hún er að leggja til að á hverjum tíma sé til mjög skýrt plan, skýr yfirsýn þau úrræði sem að við erum með á hverjum tíma til þess að bregðast við eineltismálum, bæði í skólum, hjá íþróttafélögum og öðrum sem að koma að formlegu tómstundastarfi í borginu og við erum í formlegu samningssambandi við. Einelti er auðvitað svartur blettur í okkar samfélagi sem að mjög mikilvægt er að taka alvarlega og umfram allt að við séum alltaf með virk úrræði þar sem við grípum til varna fyrir þolendur og leitum lausna sem að tryggja þeim betri lífsgæði. Nokkur orðum tillöguna, í henni er ávarpað að allir skólar, íþróttafélög og tómstundafélög þurfi að vera með stefnu í eineltis- og ofbeldismálum, viðbragðsáætlunum með tilheyrandi verkferlum í þessum málum og upplýsingum til foreldra þá sem koma að úrlausn mála og svo framvegis. Og ég tek undir með formanni skóla- og frístundaráðs Árelíu Eydís Guðmundsdóttur það að það eru alveg á hreinu að í skólaumhverfinu eru allir skólar með slíka stefnu, með aðgerðaáætlun og viðbragðsáætlun og ferla og það sama á við íþróttahreyfinguna. Ég hef farið yfir það frá minni hlið og get upplýst að hjá Íþróttabandalagi Reykjavíkur mjög mikil áhersla lögð á að vinna einmitt með eineltismál og leita farsælla lausna á þessum oft viðkvæmum málum. Og samkvæmt þeirra upplýsingum eru öll íþróttafélög innan IBR með stefnu í eineltis- og ofbeldismálum og sömuleiðis viðbragðsáætlun og verkferla
sem eru virkjaðir leið og tilkynning berst einelti. Það þarf líka að taka svona stóra samhengið inn. Við erum með á vettvangi ríkisins samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarf sem að hefur það skilgreinda hlutverk að taka á málum sem þessum en það vissulega hefur gerst á einstökum tímum að það hafi verið mjög mikill fjöldi mála sem hefur leitt til þess að IBR hefur þurft að stíga inn og taka í sitt fangmál sem að hafa ekki komist á dagskrá hjá samskiptaráðgjafanum. Og þar svo það sé á hreinu, sérstakur starfsmaður sem sinnir málum sem þessum, eineltismálum og öðrum málum sem tengjast afbrigðilegri hegðun eða ofbeldismálum og öðru slíku og hafa þá með íþróttahreyfinguna í borginni að gera. Umræðan þessi mál sem betur fer mjög í brennideplu og ég vil vekja sérstaka athygli á því að bara núna fyrir þessum mánuði 4. nóvember síðastliðinn var gefin út viðbragðsáætlun sem hefur verið unnin í samstarfi þessa samskiptaráðgjafa á vegum ríkisins, íþrótta- og æskulýðsstarfs, Íþróttabandalags Reykjavíkur, Bandalags íslenskra skáta, Íþrótta- og Ólympíusambandsins, KFUM&K, Ungmennafélags Íslands, æskulýðsvettvangsins og Landsbjargar og þar einmitt í þeirri viðbragðsáætlun að finna heilan kafla, sérstakan kafla einelti og samskipta vanda sem ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér. Við erum með í gildi samstarfssamning eðli málsins samkvæmt milli Reykjavíkurborgar og IBR og þar í 13. greininni fjallað mál af þessum toga þó að það sé ekki sérstaklega ávarpað einelti þá ávarpað þar ofbeldismál, hegðunarviðmið, siðareglur, tengingar við mannréttinda- og forvarnastefnu borgarinnar og svo framvegis og sá samningur einmitt til endurskoðunar núna og má vel nýta tækifærið og skerpa á eineltismálunum sérstaklega í þessari 13. grein og við munum taka það til skoðunar. Það mat okkar færasta fólks í þessum málum að flöskuhálsinn liggi hins vegar ekki í skorti á stefnu eða aðgerðaáætlunum eða verkferlum heldur einmitt að það vanti fleiri hendur til þess að sinna eineltismálum og leita á þeim lausnum. Þannig að við getum lagt lið þeirri baráttu að ríkisvaldi setji fleiri hendur til verka á vegum samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs og mögulega aukið svigrúm IBR innan borgarmarkanna til þess að sinna þessum málaflokki. Þannig að netto niðurstaðan þessi við þurfum kannski ekki stefnumótun, áætlanir eða ferla, þeir eru til staðar. Það sem þarf eru fleiri hendur til þess að vinna þessi vandasömu verk, aðstoða þolendur sem að verða fyrir einelti og létta af þeirri þungu byrði sem að því fylgir að verða fyrir einelti sem barn eða ungmenni. En hafandi sagt það, mælaborð örugglega gagnlegt til þess að skerpa á og hafa betri yfirsýn yfir þennan málaflokk og fylgjast til dæmis með tíðni mála eineltismálum þeim að fjölga og hverja getur verið skýringar á því. Við þurfum að hafa skýra mynd af því á hverjum tíma og ég legg því til að tillögunum verði vísað til borgarráðs til meðferðar þar sem að málið tengist fleiri en einu fagsviði borgarinnar. Óskað að veita ansvar og það Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir hans jákvæðu viðbrögð, þannig vænt það að hann sýndi tillögunni skilning. Og þetta allt saman hárrétt sem hann sagði. Það eina svona sem ég vildi skerpa aðeins á að ef bara prófa sjálfur að skoða heimasíður skóla og íþróttafélaga að þá það bara mjög mismunandi hvað þessar upplýsingar eru aðgengilegar. Sumir skólar eru kannski með stefnuna, ekki viðbragðsferilinn og eiginlega ekki mjög margir sem eru að tala hverju sitt í teiminu. Þannig að ég svona í mínu starfi að þá fannst mér foreldrar tala mjög mikið það að það væri gott að sjá hverju sitt í þessu teimi upp á hvert getum við bara hreinlega sendt tilkynningunum til eða haft samband við, að fá bara nafnið og einhvern veginn, ég vil bara myndir af fólki í teiminu. Og það svona þetta kannski sem að þyrfti að vera algjörlega skýrt á heimasíðu allar þessar stofnana og síðan auðvitað væri frábært að hafa þetta allt á einum stað, þannig að allur samanburður auðveldur og þá líka kannski fyllast skólar og félög þá enn meira kappi að hafa þessar upplýsingar enn sýnilegri en þeir eru búin að vera og þannig að þetta svona líka hvatning og það hægt að sjá bara kannski mikinn mismun samt sem áður þó svo allir sé að reyna að gera þetta eins.
og síðan þarf þetta að uppfæra þetta. Það er svolítið þetta sem tillagan gengur út á, að hafa þetta bara í einu banka, alltaf uppfært og dálítið svipað alls þar, þannig að börn séu þetta að njóta svona jafnræðis þegar kemur að þessu málum, þurfi þau á einhverju svona, já, bara lendi þau í slíku máli sem hér er lýst. En takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita ansvar, svara þá ansvarið Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég held að þetta sé hérna bara ágætis innlegg og hluti af því að til að hann verðskuldið það að fá rýni í borgarráði. Nákvæmlega þetta sem lítur að því bara hvernig er praxísin varðandi framfylgd þeirra stefnu og þeirra aðgerðaáætlana sem er í gildi og þeirra verkferla sem við erum að nota. Tek undir aftur með formanni skóla- og frístundaráðs að það er víða unnið frábært starf í þessum efnum, en það er alltaf til þess að skoða hvort að við getum létt foreldrum og þolendum sporin í því að einfalda ferlana og gera upplýsingar áætlanirnar, stefnuna og ferlana aðgengilegri. Ég held að það verði bara viðurkennast og allir þekkja það sem hafa farið í gegnum til dæmis okkar ágæta vef sem að nýlega hefur verið uppfærður. Það getur alveg verið þrautin þyngri og flókið ferðalag stundum að komast á lendingarstað við að finna nauðsynlegar upplýsingar, ekki síst þegar undir eru svona bara mjög viðkvæm mál og persónuleg mál þar sem að menn eru kannski ekki alveg í aðstöðu til þess að leita langan veg að upplýsingum það hvert þú getur leitað til að fá úrlausn þinna mála. Helgason lokið við að svara ansvari ætla borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir að veita ansvar öðru sinni eða komast á mælendaskrá? Já, sjálfsagt. Þá er ansvarum hérna undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins, Kolbrúnu Baldursdóttur, fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Því við eigum ekki bara að tala eineltismál á tyllidögum eða þegar alvarleg mál koma upp. Það er mikilvægt að það fari fram viðvarandi vinna og umræða og það sé sífellt í gangi í leik- og grunnskólum og í frístundastarfi að efla jákvæð samskipti til að koma í veg fyrir eineltismál og samskipta meðal barna og ungmenna. Og stór liður í því er að það sé til skýrir verkferlar og að við gerum óháðar úttektir á þessum verkferlum og á stöðu eineltismála í skóla og frístundastarfi. Og það er líka brýnt að þeir skólar þar sem einelti mælist mest ár frá ári að þeir fái stuðning. Þeir fái stuðning til þess að takast á við þennan vanda. Á sínu tíma þá lögðum við sjálfstæðismenn fram tillögu í skóla- og frístundaráði þess efnis að það yrði komið upp svona ábendingar hnappi fyrir börn sem að telja sig hafa orðið fyrir einelti. Þannig að þau getur nafnlaust látið vita að einelti sé í gangi, annarkvort þeir sjálfir, þar segja þolendurnir, eða kannski skólafélagar þeirra, getur þá bent skólayfirvöldum á að eineltismál sé að ræða eða grunur það. Við þurfum alltaf að vera verði varðandi eineltismálin. Því miður þá koma þau upp aftur og þeirri vinnu lýkur aldrei. Þannig að allar tillögur sem snúa því að skýra verkferla og skýra leiðir til þess að draga úr þessum vanda eru frábærar. Og mér finnst bara frábært að borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir skyldi ávarpa þetta mál hér og leggja fram tillögu þess efnis sem gæti verið liður í því að hjálpa skólunum, hjálpa foreldrum til þess að jafnvel komi í veg fyrir eineltismál og að leysa þau. Á sínu tíma lögðum við sjálfstæðismenn líka fram tillögu þess efnis að það yrði komið á óháðum vettvangi fyrir þar að segja þá sem að verða fyrir einelti til að leysa þau mál. Vegna þess að stundum koma upp aðstæður í skólum
þar sem ekki hægt að leysa málin á vettvangi. Þannig að við þurfum að hafa einhvern vettvang sem að getur gripið þau tilfelli sem að við getum ekki leyst innan skólana. Því að það á ekkert barn að þurfa að þola einelti og við eigum aldrei að líða einelti og við eigum ekki að taka það í mál að einelti sé bara á dagskrá á tyllidögum og þegar að uppkoma alvarleg mál. Sínu máli og hefur þá borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir óskað eftir að veita ansvar. Já, ég vil taka það fram að ég er mjög þakklátt fyrir þessa umræðu og til að hún sé algjörlega brýn og að við auðgumst á því að fjalla reglulega einelti. Það þannig, svo það sé tekið fram, að borgarfulltrúinn Marta tala að það ætti kannski að veita skólum aðstoð og þá eru hverfismiðstöðvarnar með fagfólk sem bæði fer út í skólana og eru líka með teymi sem að sjá eineltismál, þannig að þegar að alvarleg eineltismál koma upp í skólum borgarinnar að þá ekki eingöngu skólastjórinn sjálfur sem ábyrgur eða þú veist að það tekið á næsta þrep ef hægt að orða þannig og fleiri fagaðilar koma að því. Þannig að ég hef nú rannsakað vinnustaða einelti, þess vegna kannski fór ég víðan völl eins og Kolbrún benti á. Og það engin einföld lausn. Lausnin alltaf að horfa á menninguna og að reyna að skilja hvað þættir það eru. Það eru ýmsir þættir í sambandi við menningu innan skóla í Reykjavík sem eru aðkallandi alveg eins og öllu landinu sem við þurfum að sameinast Við þurfum til að mynda að opna á umræðu og styrkja foreldra almennt séð og ég tel að við séum að gera þetta vel. Ég ekki að segja að við séum að gera þetta fullkomlega og það algjörlega ljóst að sú umræða sem hér hefur átt sér stað mjög mikilvæg og að við þurfum alltaf að uppfæra ferlana okkar. En við þurfum að taka þetta bara í stærra samhengi og þess vegna bara fagna ég því að þessu sé vísað í borgarráð og að við finnum besta flötinn á því hvernig við útfærum þetta. Takk fyrir góða umræðu. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Það ekki tekið við fleiri ansvarsbeiðnum þegar ræðan og það ekki hægt að veita ansvar við ansvar. Má ég gera athugasemd fyrir fundarstjórn? Forseti biðst afsökunar, borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir svarar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir andsvarið. Þar kom svona fram skýring út frá hennar ræðu áðan. Það mátti túlka sem svo að þetta væri bara allt í góðu lagi en það því miður ekki þannig og við því verðum við að bregðast. En borgarfulltrúinn kom einmitt inn á mikilvægt atriði að það stuðningur til staðar inn á þjónustumiðstöðunum. Það sem að tillaga borgarfulltrúa flokksins kveður á að skýra þessa verkferla. Og ég nokkuð sannfærð það að foreldrar ekki meðvitaðir það að úrræðin á þjónustumiðstöðunum séu til staðar. Einmitt þess vegna ættum við að samþykkja þessa tillögu og skýra þessa verkferla frekar. Mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vil bara þakka umræðuna og ég svona tiltölulega bara ánægð með hana. Ég bara samt svona taka 2 punkta úr henni. Að fyrst vil ég nefna það að ég var auðvitað aldrei að segja að það hér áðan eða í flutningi tillögunar að það væri verið að varpa frá sér ábyrgðinni. En það auðvitað þannig sem að stundum fólk upplifir það og lýsir því að þeim finnst kannski svona verið að ýta þeim fram og tilbaka
og ég vil bara alltaf hlusta á foreldrana og ég vil hlusta á börnin, ég vil hlusta á fólki sem í miðri á í þessum erfiðu málum. Og síðan ef einhver veit það, held ég, þá það ég, þessi mál eru ekki einföld og ég get sagt ykkur það að í sumum af þessum málum hef ég stundum haldið að ég myndi aldrei sjá til sólar því að þau hafa verið svo flókin og erfið þegar ég var skólasálfræðingur í 10 ár og oft kölluð til þess utan og margar andvökunæturnar að bara hreinlega hugsa taktíkina í málunum til þess líka að það kom ekki bakreikningar og einhver svona að klúðurstæmi að hálfu fagaðilans. Það í raunin bara hvað næsta skref og hvað næsta rétta skref til að einhvern veginn að komast að einhverjum endapunkti. Þannig að ég held að þetta séu bara, þetta hljóta að vera með flóknuri málum sem að fólk oft lendir í að leysa, stundum eru þau líka bara orðin svo margslungin og fólk eru svo brotið að meira segja viðbrögð, góð viðbrögð sko frá öðrum í málinu eru mistúlkuð og allt slíkt. Þannig að þetta eru erfiðust og flóknustu mál sem hægt einhvern veginn að koma að. Og því fyrr sem næst utan þau að því meiri líkur á að hægt að leysa þau þannig að þau hefjist ekki að nýju. Því að svo það annar kapítölu að þau kannski einelti hættur tíma eða ofbeldi og svo bara byrjar það aftur jafnvel í annarri birtingarmynd. Þannig að þetta bara, og hér vorum við sannarlega ekki í flokki fólksins að halda að við verum bara að leysa neitt. Við erum bara með þessa skýru tillögu og hún mjög, mjög afmörkuð og ég held að sé bara útilokaða misskilana. Við viljum einmitt bara fá þessar upplýsingar, kannski á einn stað og þannig að bara sem foreldri, segjum bara að foreldri það skólaganga barns að hefjast og maður vill sem foreldri vera bara vissum hvert myndi ég leita ef barnið mitt lendir í einhverjum aðstæðum sem þarf svona lausnið og þá myndi maður bara opna eitthvað mælaborð eða já, kannski heima sín í skóla og segja maður finn ekki allt þar, þá þetta mælaborð og þá sér maður nákvæmlega hvernig landið liggur á viðkomandi stað. Þannig að en ég ætla ekki að lengja fundinn, ég held að við séum í rauninu öll pínlítið bara sammála, þetta auðvitað bara hjartans mál okkar allra, ég alveg klár á því. Og hér bara ein svona hugmynd sem lögð fram og ég bara ána með að hún skuli allavega fara á annan stað, hvað svo sem verður þar. En það ekkert til þess að ammast yfir hér og nú og ég bara vil takka aftur fyrir umræðina og ég upplifi virkilega að við erum alveg öll að hugsa það sama. Takk fyrir. Þá umræðan þennan dagskrárlið lokið og gengið til atkvæðagreiðsla málsmeðferðartillögu hér í salnum. Þá allir borgarfulltrúar í salnum og gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrir liggur málsmeðferðartillögu að vísa þessari tillögu í borgarráð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu. Og hún samþykkt samhljóða. Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að laun borgarfulltrúa taki ekki hækkunum árið 2023 og forseti árétti að með vísan til 2. málsgrein 25. greinar samþykktar með stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar leggur forseti til að umræðu þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Já, gerðu svo vel. Þá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, fyrst á mælendaskrá. Forseti, borgarbúar, launin okkar eru of há. Grunnlaun borgarfulltrúa eru nú 948.481 króna. Og ofan á það leggjast oft ýmiss konar álagsgreiðslur. Launin ekki í neinum takti við laun þeirra sem starfa fyrir borgina og sinna mikilvægri grunnþjónustu.
líkt og þeirra sem starfa í skólum borgarinnar. Lítum til lægstu launa þeirra sem eru á leikskólum og nefnast óbreyttir starfsmenn á deild sem eru með 438.758 krónur á mánuði og lítum til grunnskóla þar sem skólalegar í grunnskólum eru með 421.000 rúmlega á mánuði, svo dæmi sé tekin. Svo eru við hér að taka sjálfkrafa við launahækkunum á grunnlaun okkar, laun sem eru meira en helmingi hærri en laun þeirra sem starfa í skólum borgarinnar að sinna því mikilvægasta sem til börnunum og kennslu þeirra. Þannig að það er nauðsynlegt að koma á launastefnu innan borgarinnar þar sem það sett eitthvað eðlilegt viðmið á milli hæstu og lægstu launa og þar verður að skoða öll laun innan borgarinnar. Við sósíalistar í borginni, við höfum til dæmis talað fyrir því að það yrði sett eitthvað svona launabil, þannig að hæstu laun verði aldrei hærri en þreföld lægstu laun og höfðum það svona sem útgangspunkt á síðasta kjörtímabili þegar við vildum fá umræðu þetta og hvað væri svona eðlilegt bil á milli launa, en það var þá engin vilji til þess að skoða slíkt. Það er nauðsynlegt að við setjum okkur stefnu launin, hvernig þau hækki og hversu mikið þau megi hækka og eins og það nú þá gerist það sjálfkrafa 2 sinnum á ári í takt við þróun launavísitölunar. Það sem grunnlaunin miða við þá þróun launavísitölu frá marsmánuði 2013 og uppfærast 2 sinnum á ári í janúar og júlí ár hvert. Og á öllum mínum starfstíma sem borgarfulltrúa þá hefur þetta aldrei leitt til þess að launin hafi lækkað svo það sé tekið fram. Og hér leggjum við til að launin taki ekki hækkunum árið 2023 og sambærileg tillaga sósíalista var líka borin upp í byrjun COVID og þar sem það var lagt til að launin taki ekki hækkunum á meðan að COVID-faraldurinn stæði og samfélagið væri að takast á við efnahagslegar afleiðingar þess og að við myndum þá sýna ábyrgð í verki með því að hækka ekki laun okkar á komandi mánuðum og það væri svona fyrsta skrefið sem við ættum að líta til þegar við lítum inn á við. Þá, eða í apríl 2020, þá voru lægstu laun í borginni 335.000 krónur á mánuði. Þegar tillaga okkar sósíalista var loks afgreidd 2,5 ári síðan, þá hefði laun okkar hækkað 175.000 krónur, sem meir en helmingur af lægstu launum. Þannig við verðum að fara að skoða eitthvað samhengi hérna. Á sama tíma þá hækkuðu lægstu laun aðeins rúm 51.000 krónur en kjarasamningsbundna hækkun á tímabilinu var aðeins 33.000 ef ekki hefði verið samið sérstaklega hagvaxtarauka og gengi hefði verið eftir að staðið væri við það ákvæði samningana. Og þrátt fyrir ítrekanir og fyrirspurnir afdrif til okkar sósíalista frá apríl 2020 þá hlaut hún ekki afgreiðslu fyrr en eins og kom fram aðeins 2,5 ári síðar. Og eins og þessi 175.000 krónur, þetta byrjar í því að við skoðum tímabilið apríl 2020, þá eru grunnlaun okkar borgarfulltrúa 773.464 krónur og þegar tillagan var felld fyrir skömmu, þá voru grunnlaun okkar komin upp í 948.481 krónur. Við erum talað 175.000 krónar hækkun á svona stuttu tímabili. 175.000 krónur á 2,5 ári. Þetta kemur til okkar sjálfkrafa, við þurfum ekki að biðja launahækkun, við þurfum ekki að færa rök fyrir launahækkun eða óska sérstaklega eftir því. En þau sem að leita eftir viðurkenningu á sínu mikilvæga starfsframlagi til borgarinnar þurfa að hafa mikið fyrir því, eins og að leggja niður störf til þess að fá eðlilega kjara leiðréttingu eins og við sáum í verkföllunum 2020. Á sama tíma og þessar sjálfvirku launahækkanir komið til okkar upp á 10.000 hver skipti, þá þau lægst launu að skrimta. Á sínum tíma þá voru laun borgarfulltrúa tengd þingfararkaupi. Og í kjölfar ákvörðunar borgarstjórnar árið 2016 þá var ákveðið að breyta skipan launamála og var það samþykkt árið 2017 þar sem tenging við þingfararkaup var afnumin og þessi staf var tekin upp
tenging við launavísitölu og átti það að endurspegla betur almenna launaþróun. Og þegar við sósíalistar byrjum að tala launamálin, þá mikið talað þessa breytingu sem átti sér stað þá. En hér erum við ekki að ræða hvað gerist 2016 eða 2017, heldur hér erum við að ræða hvað okkur finnist réttlætanlegt að taka á móti og þá svona háum launahækkunum. Þannig að það ekki það sem við þurfum að vera að ræða, hvað hafi gerst hversu gott það hafi verið að aftengja okkur við kjararáð árið 2017, það búið, sá tími liðinn og spurningin hvað munum við gera núna. Það einmitt mikið talað til þess að núverandi fyrirkomulag endurspegli svona betur almenna launaþróun, en hér verður að hafa í huga að þegar að það launahækkun út frá launavísitölu, þá hún mikla hærri í krónum talið en með við önnur lægri laun. Og hér í borginni þá gilda einar reglur okkur og allt aðra starfsfólk og íbúa borgarinnar. Þannig hækkar til dæmis leiga hjá félagsbústöðum út frá vísitölu neysluverðs en ekki húsnæðisstuðningurinn á móti. Fjárhagsaðstoð hækkar út frá einhverjum tilviljunarkenndum aðferðum og ekki takt við almenna þróun í samfélaginu og þar ekki tekið tillit til utanaðkomandi þátta. Og í dag þá erum við því að leggja til að laun borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa taki ekki hækkunum árið 2023 og mér finnst það réttlætismál að við stöldrum við og skoðum stöðuna þegar að núverandi fyrirkomulag býður upp á svona launahækkanir til okkar, svona miklar. Þurfum að skoða laun okkar í samræmi við aðra og þessi aðgerð myndi leiða til þess að borgin myndi spara 29 milljónir á næsta ári. En það einmitt talan sem áætlað að hækkanir muni kosta á næsta ári. Og ég get ekki séð að við munum skrimta við þessa ákvörðun. Og með því að taka ekki á móti 2 launahækkunum, þá erum við þarna með auka 29 milljónir. Og við getum svo spara þær, settar í eitthvað annað og betra. Það væri til dæmis hægt að greiða öllum á fjárhagsaðstoð, desemberuppbót með þessum fjármunum, en samt eiga 9 milljónir afgangs til þess að nýta eitthvað uppbyggilegt. En eins og reglurnar eru núna varðandi fjárhagsaðstoð að þá fer desemberuppbót eingöngu til þeirra sem hafa verið með greiðslu fjárhagsaðstoðar undangengna 3 mánuði samfellt. Það bara ekki réttlætanlegt að við tökum við þessum greiðlegu hækkunum og sérstaklega þegar hagræðingarkröfur eru settar á ýmsa starfsemi borgarinnar en við alveg stikkfrí. Við getum ekki verið bara að taka til okkar á meðan staðan í samfélaginu eins og hann er. Þannig ég vona að við fáum bara umræðu þessa tillögu sem liggur hér fyrir launamálin og við getum bara svona rætt hver okkar skoðun sé á því. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það einmitt skiptir máli að fara tilbaka og átta okkur á því hvers vegna umgjörð launa borgarfulltrúa eins og hún og hvers vegna það skiptir máli að við séum ekkert að hringla í henni. Og mér finnst líka skipta máli að fara ekki inn í samanburðar leikfimina. Það hægt að bera okkur saman við hvað sem og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom með ýmsa góða samlíkingar hér áðan í sinni ræðu. Ef við spörum þetta getum við að nýta í fjárhagsaðstoð eða hvað sem Ég ætla ekki að fara í neina svona leikfimi. Það eru kjarasamningar framundan. Erum við þá líka að segja að við getum bara sleppt þeim? Hagræðing hagræðing og hér erfiður rekstur. Eigum við þá sem sagt að sleppa þeim líka? Nei, það nefnilega nákvæmlega þannig að laun borgarfulltrúa eru tengd launum í landinu og þau eru tengd í gegnum launavísitölu og ég ætla að leyfa mér að ítreka það hvers vegna við erum hér í dag með þessa umgjörð á launum. Og Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi kom nú örlítið inn á það í sinni ræðu en ég ætla að leyfa mér að gera það aftur og setja þetta
í þessa umgjörð. En laun borgarfulltrúa voru til 2016 tengd þingfararkaupi. En þau voru aftengd þá og það var ekki að ástæðulausu. Og við þekkjum það sem höfum fylgst með þessum málum og sem ég veit að allir hér hafa gert og bara þjóðin hefur gert, að við fengum alltaf fréttir í fjölmiðla gríðarlegar hækkanir kjararáðs. Þess á milli heyrðum við aldrei neitt. Og á þessum tíma að þá í kjölfar úrskurðar kjararáðs hækkun til borgarfulltrúa, við erum að tala árið 2016, það eru 6 ár síðan, þá leiddi til 44% hækkun. Og þetta náttúrulega alveg gríðarleg hækkun. Og ég ætla ekki að fara ofan í þennan úrskurð, en auðvitað kom hann í kjölfar gríðarlega langs tíma sem engin laun höfðu hækkað. Og við tengdum okkur við þingfararlaun, þannig að þess vegna voru við alltaf tengdust við alltaf þessum úrskurðum. Og það sýnir sig bara hvað það í rauninu óeðlilegt að einhver laun hækki bara á einni svipan 44%. Það mjög óeðlilegt og það vita allir sem hér sitja. En það segir okkur líka að vera með einhverja svona tengingar sem að koma í einhverju svona risastökkum mjög óeðlilegar. Miklu eðlilegra að tengja okkur við einhverja vísitölur sem alltaf að þróast og þær fylgja samfélaginu. Hvort sem okkur líka nú betur að vera, þá fylgja þær efnahags ástandinu. En borgarstjórn 2016, hún tók í handbremsuna og ákvað á fundi sínu 15. nóvember að beina því til forsætisnefndar að ákveða að tímabundi taki laun borgarfulltrúa og launagreiðslur annarra kjörinna fulltrúa ekki mið af þingfararkaupi og þetta var stoppað. Tæplega ári seinna þá samþykkir borgarstjórn hér að tillögu forsætisnefndar breytta skipan launamála kjörinna fulltrúa og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa beint upp úr greinargerðinni og það hljóðar svona: Tillaga nefndarinnar gerir ráð fyrir því að tenging við þingfararkaup verði afnumin og þess í stað verði tekin upp tenging við launavísitölu til að endurspegla betur laun, almenna launaþróun og þannig gætt að því að það verði samræmis við rammasamkomulag aðila á vinnumarkaði. Kvóti lokið núna, forseti, úr greinargerðinni á þessum tíma. Og þetta lykilpunktur þarna. Þarna erum við að tengja okkur við almenna launahreyfingar í landinu, bæði opinberar og á almenna vinnumarkaðnum. Eftir breytingu hefur því heildarlaunakostnaður borgarfulltrúa og þóknanir annarra kjörinna fulltrúa sjálfkrafa tekið breytingum til samræmi við þessa launavísitölu. Algjörlega án þess að kjörnir fulltrúar hafi neina aðkomu að því. Og borgarfulltrúa Sanna Magdalena Mörtudóttir tók fram að hér undanfarin misseri hefur launavísitalan hækkað og það rétt. Megum hins vegar ekki gleyma því að hún getur líka lækkað. Og ég ætla aðeins að fara aðeins inn í tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins sem að leggja til að við hlutumst til laun borgarfulltrúa. Við fristum þau árið 2023. Það að segja við tengjum okkur ekki við launavísitöluna, þessar 2 tímasetningar sem á árinu 2023. En það líka kemur fram að þá eigi launavísitalan aftur að kikka í gang 2024 en ekki til leiðréttingar þá af því sem að gerðist 2023. Þetta þýðir í rauninni að það verið að rýra verðgildi launa borgarfulltrúa í 1 ár. Og mín spurning eigum við að vera að hlutast til launin okkar sjálf? Af hverju var þetta gert 2017? Var það ekki einmitt til þess að hér þyrftum við ekki stöðugt, og ég meina stöðugt af því að það ekki nema 2 ár síðan að kom svipuð tillaga og þá var talað COVID. Og við sögðum ef að það verður farið það að lækka laun starfsmanna borgarinnar, æðstu stjórnenda eða einhverja út af viðbrögðum við COVID, þá að sjálfsögðu verða laun borgarfulltrúa skoðuð. Alveg eins.
Við erum bara hér 2 árum seinna, ýmislegt gerst í hagkerfinu eins og við þekkjum, bara mjög mikið gerst og ég held bara það sem við sjáum hér á borginni og við sem erum hér að borgarfulltrúar, það alltaf eitthvað sem hefur gerst. Ég get staðið hér og bara tekið svona top of mind hvað búið að gera síðan 2019, ég meina við féll með sögulegum hætti, ferðaþjónustan breyttist, COVID kom, stóð í 2 ár, hafði gríðarlega áhrif á alla starfsemi hér og á fjárhag borgarinnar. Við erum með stríð, við erum með aðfangakeðju vandamál, við erum með gríðarlegar hækkanir og óðaverðbólgu sem hefur ekki þekkst í áratugi í Evrópu og í Bandaríkjunum og á Íslandi. Og þetta bara á 4 árum. Þannig að ef við ætlum að fara inn í það að breyta launum og gefa í eða draga úr í hvert einasta skipti sem eitthvað gerist í þessu örhagkerfi sem við erum í, þá erum við alltaf að því. Og þess vegna finnst mér gríðarlega mikilvægt og bara ein af grundvallarforsendum að við séum ekki að hreyfa við launin okkar frá degi til dags. Það sé ekki einhver dægur fluga hér, nú þarf að gera þetta og þá verður að lækka laun borgarfulltrúa og nú kemur eitthvað annað og þá verður aftur að lækka laun borgarfulltrúa. Alls ekki. Íhlutustum bara ekki neitt í þeim. Þau voru upphandlega tengd við laun þingmanna, við tókum af þá tengingu, við festum launin, það má hafa mismunandi skoðanir á því hvort þau séu há. Ef að fólki finnst þau há, þá bara sjálfsagt að viðkomandi borgarfulltrúar gefi til samfélagsins. Það gerir meðal annars sú sem hér stendur og ég veit að mjög margir kjörnir fulltrúar greiða til samfélagsins sem hluta af sínum launum. Það bara eðlilegt að gera það. Það þá bara eitthvað sem hver og einn tekur ákvörðun Ef launavísitala hækkar, þá hækka launin okkar. Ef launavísitala lækkar, þá lækka launin okkar. Og þá myndum við heldur ekki geta komið hér og sagt, nei, býtu, eiga okkar laun að hækka þegar all önnur laun, eiga okkar laun að lækka ef eitthvað annað hækkar. Eigum við þá kannski að gefa í? Ég hrædd að við gerum það ekki heldur. Þannig að mér finnst gríðarlega mikilvægt og mér finnst það reyndar mjög gott að hér var tekin ákvörðun árið 2017. Hún stendur, látum hana standa. Það eru mörgum sem finnst laun borgarfulltrúa lág, sumum finnst þau há. Það eru mismunandi skoðanir, en flestir eru allavega nokkuð ásáttir það að þau séu sanngjörn. Við getum kannski rifist það líka, en hreyfum ekki við laununum okkar. Við erum ekki að hreyfa við launum annara. Við erum í hagræðingaraðgerðum. Ég segi enn og aftur, það er mín skoðun, að ef að við lækkum laun hjá borginni, þá algjörlega eðlilegt að skoða laun borgarfulltrúa líka. Það er bara alveg sjálfsagt mál. En á meðan við erum ekki að rýra laun annara sem eru í störfum fyrir borgina, að þá erum við heldur ekki að mínu mati að rýra laun borgarfulltrúa. Ég legg til að þessi tillaga verði felld og ég legg bara til að við finnum önnur þrætu epli til þess að takast á við og séum ekki alltaf að breyta upp á launum borgarfulltrúa í trekk. Ef að við eigum of mikið, gefum þá bara til samfélagsins. Það er sjálfsagt mál. Takk fyrir. Og við Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi loki máli sínu. 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrst er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Nei, það er vilja skrifa. Það er ekki andsvar og mælskrif. Já, þú vildi veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, árið 2016 og 2017 þá var ákveðið að rífa í handbremsuna og gera eitthvað í þessum launamálum. Það er fáránlegt hversu mikil hækkun var, þetta var tengt við kjararáð, það er náttúrulega út úr öllu korti, en þá var ákveðið að grípa inn í, skoða launamálin og skoða í svona stærra samhengi og það er það sem við sósíalistar erum að leggja til hér, að einmitt skoða launin í stærra samhengi við upphæð þeirra og þróun annarra launa og út frá því sé ekki réttlætanlegt að vera að hækka þau á næsta ári. Það hefur verið kallað eftir hagræðingatillögum frá minnihlutanum í umræðu við fjárhagsáætlun og
Þannig að mér finnst líka sérstaklega að sé verið að kalla eftir, já, komið með einhverja tillögur hvernig við getum hagrætt og en svo kemur þessi tillaga fram að þá eru skilaboðin nei, ekki hagræða svona, þetta má ekki. Það eru settar kröfur á svið innan borgarinnar og mér finnst líka eðlilegt að við ræðum hvort að við getum sett kröfur á okkur núna árið 2023. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Takk forseti. Já, það eðlilegt að við séum að skoða reksturinn og við erum að leitast við það að finna hagræðingartækifæri í verkefnum og við tókum þá umræðu hér á síðasta fundi borgarstjórnar sem var fyrsta umræða fjárhagsáætlun. En í þeirri umræðu ræddum við það líka að við vildum ekki að íþyngja fjölskyldum meira með allskyns auknum álögum eða hækka gjaldskrár umfram það sem að verðlagsþróun er. Hér hefðu við líka geta verið með allskyns tillögur í þá áttina en við gerum það ekki af því að við viljum hlífa fólki. Það eru allir sem búa hér í þessu landi undir sama hagkerfi. Það er eðlilegt að við skoðum verkefnin en það er ekki eðlilegt að við skoðum laun, hvorki borgarfulltrúa né starfsmanna. Því það væri þá eðlilegt að við gerum það. Borgarfulltrúar eru hér í vinnu, nákvæmlega eins og starfsmenn. Þannig að það er ekki, meðan við erum ekki að ræða að lækka laun starfsmanna, þá erum við ekki í þessari umræðu heldur og mér finnst við eigum bara hægt að tengja þetta svona endalaust saman. Og ég spyr mig hvað upptaktur þetta fyrir kjaraviðræður sem nú eru þegar hafnar á vinnumarkaði og fyrir okkar sem verða á næsta ári. Er það í alvöru þannig að sósíalistar leggja til að laun hækki ekki neitt, að þau bara getur við sleppt á kjarasamningum? Er það málið? Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir andsvari öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já við borgarfulltrúar við vinnum og við vinnum mjög mikið en það gerir líka annað starfsfólk borgarinnar sem er ekki á kjörum sem þau myndi þá segja að endurspegli þá mikla vinnu sem þau leggi í vinnuna. Þannig í samhengi þess að þá finnst mér bara fullkomlega eðlilegt að skoða þetta. Og þá telst andsvörin lokið og næstu tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka báðum síðustu ræðumönnum fyrir þeirra orð, enda er ég nú mjög oft bara sammála síðasta ræðumenni eins og þið vitið og bæði tillöguflytjendum og svo forseta borgarstjórnar og ég er alveg á því að launin okkar ekki að vera neitt feimnismál og það á að ræða þau bara eins og hvern annan í borgarkerfinu. Og það var alveg gert í fortíðinni, en eins og forseti borgarstjórnar bendir á, þá var þetta var óþægilegt. Þetta var óþægilegt umræðuefni. Það var beðið lengi með að hækka laun borgarfulltrúa. Nú má víst ekki segja hækka, nú má bara nota orðið leiðrétta held ég þegar notaðar eru hækkanir. Og menn voru eitthvað að fresta þessu og svo var reynt að finna eitthvað tímapunkt þar sem var talið að yrði sem minnst læti. Það var svona sæmilega langt liðið frá síðasta kjarasamningi og sæmilega langt í næsta kjarasamning. Og það var, menn þetta hitta okkur svona tímasetningu, þannig að ég held að flestum hafi fundist þetta snjallræði á sínum tíma að taka þennan beiska kalika borgarfulltrúum að þurfa að fjalla, tala nú ekki í heyranda hljóði sín eigin launamál. Og þetta hafði svo sem frá fornum fari tekið mið af launum alþingismanna, verið eitthvað prósent af þeim og svo náttúrulega bara runni breytingi fórst í því hvort þessi prósenta var hækkuð eða lækkuð, hann var nú alltaf hækkuð, ég man ekki eftir að hafa verið lækkuð svo sem. En þegar þessu var komið í fast form, þá ég held að það hafi verið svona nokkurn veginn einhugumræði borgarstjórn að það væri bara mjög þægilegt að þurfi ekki að fjalla þetta, heldur það væri eitthvað nefnd annar staðar sem tæki ákvörðun þetta, því að svona umræða var alltaf viðkvæm og ekki málefnaleg. Þannig að það var bara mjög gott að losna við þetta og ég er þess vegna á því að þessi tillaga, þó hún sé þetta búin fram á góðum hug, þá er hún ekki til bóta. Nú, hins að má þetta
breytingar og hagræðingaraðgerðir, ekki síst núna þegar borgin í þessari stöðu. Og ég vil bara minna á og benda á að við eigum bara að skoða að fækka borgarfulltrúum. Borgarfulltrúum í Reykjavík var fjölgað 2018 53% úr 15 í 23 og það var auðvitað eftir fyrirmælum frá Alþingi, en mér bara mjög vel kunnugt það að það lagaákvæði var samþykkt af því að borgarfulltrúar í ákvæðina flokka, Samfylkingar og Vinstri græn beinlínis báðu þetta á sínum tíma og þetta var samþykkt í Alþingi í tíð Jóhönnu stjórnarinnar svokölluðu, þó að ákvæði kemdi framkvæmda miklu síðar eða 2018. Og ég alveg viss það að á sama hátt og meirihluti þingsins brást við kalli þessara flokka á sínum tíma að skylda borgarstjórn til að fjölga borgarfulltrúum, þá ég bara alveg fullviss það að ef að það kemur annað ákall frá borgarstjórn núna að ekki einu sinni fækka borgarfulltrúum, heldur bara borgarstjórn sé það sjálfsvald sett hvað hún vilja hafa borgarfulltrúa marga. Þú veist, kannski það lágmark 15 að borgarstjórn megi fækka borgarfulltrúum aftur í 15 og hún vilji. Þá ég trúi ekki öðru en Alþingi taki vel í það og þá getum við sparað með þessum hætti, fækka sjálfum okkur vegna þess að ég held að það hefur komið algjörlega í ljós frá 2018 og það var engin þörf fyrir þessa hækkun. Og þessi hækkun væltist mjög illa fyrir í borgarkerfinu vegna þess að þrátt fyrir allt það voru nú alltaf einhverjar smá hagræðingar í gangi, en auðvitað var erfiðara að biðja okkar góða starfsfólk og millistjórnendur og stjórnendur að spara og helst ekki ráða fleira fólk þegar að sjálf yfirstjórnin var að fjölga sjálfri sér 53%. Þannig að ég vil benda á þessa leið sem ég tel bara vera gott ráð og við þurfum þetta að ræða og við þurfum vonandi bara náum eitthvað saman þó að það er nú kannski ekki hér í dag. Og svo að endurskoða launin, þá er líka annað sem kom mér á óvart. Ég hef nú ekki, það er ekki vísindaleg könnun, það er bara eitthvað fjölmiðlumfyllun sem ég sá í vetur eða síðasta vetur eitthvað svoleiðis, að hvað er orðið breytt launabil á milli einstakra borgarfulltrúa. Og það fannst mér athyglisvert vegna þess að margir flokkar sem bjóða fram til borgarstjórnar, þeir segjast fyrst og fremst vera að berast fyrir jöfnuði, en svo koma þeir í þessa málstofu og það er heldur mikill rekstur á þessu batteríi sem þetta þarf að vera. Og þá er svolítið sérstakt að ég held að við séum sammála það að borgarfulltrúastarfi, þetta við gegnum öll sambærilegu starfi, þetta heitir borgarfulltrúi í hvaða flokki sem við erum og hvort sem við meirihluta, minnihluta og öll eru þessi störf mikilvæg. Það komir óvart og mér sýndist að bilið hefði breikkað mjög á milli kannski lægslaunaða borgarfulltrúans og hæstlaunaða borgarfulltrúans. Þannig að ef menn vilja fara að skoða þetta sem bara sjálfsagt að gera hvenær sem og ákveðið neitt feimnismál, þá held ég að megi skoða þetta og ekki síst til flokkar sem berjast fyrir jöfnuði og hafa hann í stefnuskránni, er eðlilegt að yfir batteríið sem þeir kjósa sem fulltrúa í, að það sé töluverður jafnvel stórkostlegur launamismunur milli fólks sem gegnir sama starfi og ber sama starfsheiti. Þetta tel ég að þurfa að skoða einnig. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa beðið að koma upp í andsvör við borgarfulltrúans og fyrst er það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, mig langar að þakka Kjartani Magnússoni fyrir gott innlegg og gaman að heyra einmitt það sem að maður hafði á tilfinningunni með hvernig þetta var, en ég fór allt í einu að hugsa það þegar hann fór að tala. Ég gleymdi einu minni ræðu sem ég ætla að fá að koma tækifæri sem koma á, svo ræðum við kannski fjölda seinna, Kjartan. En það samt, hann kom aðeins inn á það, að segja það, en það gríðarlega stórt skref sem var tekið 2019 og það náttúrulega gagnsæi launa borgarfulltrúa sem núna í lifandi skjali á heimasíðu borgarinnar og búið að vera síðan 2019 og sýnir þá alltaf þessa hækkanir sem að borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins vísar í. Þannig ég vildi nú bara koma þess að framfæra og nota ansvar-mómentið, en kæra þakkir fyrir gott innlegg, kæri borgarfulltrúi. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og næst til þess að veita andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, þetta þetta okkar umræðu vettvangur til þess að ræða hvernig við teljum best að hafa hlutina hér í borginni.
En ég get ekki tekið undir fækkun borgarfulltrúa. Ég tel mikilvægt að við séum með fjölbreyttar raddir sem endurspegli fjölbreyttar þarfir borgarbúa sem hér eru. Og við erum að tala um launin og í borginni erum við með stefnu eða svona útgangspunkt sem notuð og með skammstöfunni KFS, kynjuð fjárhags- og starfsáætlun, þar sem við eigum að rýna útdeilingu fjármagns út frá því hvort það sé líklegt til að stuðla auknu jafnrétti eða ekki. Og í þessu samhengi vil ég bara skilja eftir þá spurningum, ætlum við aldrei að ræða laun borgarfulltrúa og launahækkanir út frá þessu, væri það ekki eðlilegt að skoða þetta í samhengi við önnur laun í borginni. Þannig að mér finnst það líka bara mikilvægt að við séum alveg að skoða þetta og mér finnst það ekkert eiga að vera eitthvað mál sem að við ræðum ekki í borgarstjórn, heldur finnst mér það bara mjög eðlilegt. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og telst andsvörin lokið. Já, borgarfulltrúar verða að biðja að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúa. Eftir að ræðu lokið er ekki hægt að koma upp í andsvör. Forseti vill einnig árétta að vísa til tiltekinna borgarfulltrúa með fullu nafni og titli og svo sem hér stendur er forseti á meðan er. Þannig að vísa í einhvern órættan forseta út í sal, það er ekki forsetinn. Forsetinn er hér á meðan hann er að stýra. Næst tekur til máls Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi tillaga, hún snýst að lækka kostnað og dreifa þeim gjöldum sem þannig yrðu ekki til á annan veg. Gott og vel. Ég ætla ekki að taka afstöðu svo sem til málefnisins sem slíks. Það er bæði góð rök sem að frummælandi kom með á framfæri og svo borgarfulltrúi Þórdís Lóa með andstæð rök. Eina sem ég vil segja er að ég ætla að taka undir málflutning borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar að ég tel að fjöldi borgarfulltrúa sé of mikill. Ég tel að það eigi að fækka borgarfulltrúum. Það þarf ekkert endilega að vera þannig að þeir fari aftur niður í 15, 17 eða 19 kæmi til álita, en ég tel það brýnt að það yrði gerðar stjórnskipubreytingar hér í borginni og að kjörnum fulltrúum yrði fækkað. Það er mín eindregna skoðun. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og dagskrá og forseti gerir 2 mínútna hlé. Nei, já. Já, jú. Já, nú er gengið til atkvæðagreiðslu tillögu Sósíalistaflokks Íslands og þau sem að samþykkja tillöguna gefi þess merki. Það eru 2 fulltrúar sósíalista, þau sem á móti kunna vera. Gefið þess merki. Tillagan er felld með 13 atkvæðum og aðrir sitja hjá. Þá gerum við stutt 2 mínútna hlé.
þá fundi framhaldið og við erum komin að máli númer 5. Það tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna að fjárhagsaðstoð hækki með vísitölu og með vísan í 2. málsgrein 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar og leggur forseti til að umræðum þennan dagskrárliði verði lokið eftir 2 klukkutíma og ef enginn hreyfir mótmælum þá skoðast það samþykkt. Og þá frummælandi í máli Vinstri grænna borgarfulltrúi Vinstri grænna Líf Magnúsdóttir. Gjörðu svo vel. Gefum henni gott klapp. Ágæti forseti, takk fyrir að benda á hið augljósa og takk fyrir þessar ítrekanir lengd hvers máls, svo lengi læra sér lifir. En gott og vel, við Vinstri græn, við erum með afar einfalda tillögu en risastórt réttlætismál og tillagan bara lýsir sig sjálf í útsendugögnum og hljóða svo með leyfi forseta. Borgarstjórn ályktar að upphæð fjárhagsaðstoðar borgarinnar til einstaklinga og fjölskyldna skuli hver áramót taka sjálfkrafa hækkun til samræmis við vísitölu. Þetta launavísitala en ekki verðbréfavísitala einhvers konar, nema annars í sérstaklega ákveðið. Tilvitnun lýkur. Og þetta svo sem ekki flókið, en þetta tekur utan okkar allra efnaminnsta fólk í mjög viðkvæmri stöðu og tryggir framfærslu þess án þess að það þurfi sífellt að taka sjálfstæða ákvörðun að hækka. Og þetta gerum við eins og fram hefur komið hér í fyrri umræðum, tökum sem sagt bara sjálfkrafa, sumt tekur á sig sjálfkrafa hækkanir og má þar nefna til dæmis gjaldskrár. En þetta á ekki við fjárhagsaðstoðina. Og þarna erum við að tryggja sanngirni og réttlæti til þeirra sem á því þurfa að halda. Þó að við höfum oft tekið þessar ákvarðanir að láta fjárhagsaðstoðina haldast í við þróun verðlags, þá hefur það ekki verið að gerast með sjálfvirkum hætti. Og það hægt að ákveða þetta og það jafnvel hægt að ákveða að þetta verði líka hærra en kannski launavísitala. Og vil ég líka nefna að leigufjárhæðir hjá félagsbústöðum eru beintengdar við vísitölu og eins og við vorum að ræða áðan kjör borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa. Þannig að tillagan einföld og ég vona að borgarstjórn sjái sóma sinn í því að samþykkja þetta stóra réttlætismál. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarbúar og borgarstjórn. Þessi tillaga felur í sér ákveðið skref í áttina að réttlæti. Hún mun gera það að verkum að fjárhagsaðstoð borgarinnar til fólks og fjölskyldna muni hækka sjálfkrafa hver áramót í takt við launavísitölu. Þetta auðvitað sjálfsagt mál, ég segi réttlæti því að laun borgarfulltrúa sem fengin úr borgarsjóði eru einmitt ákveðin á sama hátt og lagtir til í þessari tillögu, nema að þau eru hækkuð 2 á ári, einu sinni í janúar og svo í júlí á hverju ári. Það náttúrulega ákveðið óréttlæti þegar fólki sem gert að reiða sig á fjármuni frá borginni fær að heyra að eina reglur gildi það og þær taki ekki tillit til utanaðkomandi þátta og meðan að aðrar reglur gilda okkur sem erum hér inni og við fáum reglulega hækkanir. Slíkt vekur upp óánægju og reiði hjá almenningi og borgarbúum. Það heyrist nefnilega oft í umræðinni að sjálftaka kjörinna fulltrúa sé ábyrrandi á sama tíma og þeir segja síðan að það sé ekki hægt að gera betur fyrir aðra. Þið getið vonandi ímyndað ykkur hvernig þetta kemur fyrir sjónir almennings. Óréttlætið svíður gríðarlega við að heyra slík skilaboð.
Við verðum að sýna ábyrgð, kæru borgarfulltrúar, og segja að sambærilegar reglur gildi fólk á fjárhagsaðstoð eins og laun okkar hér inni. Af hverju ættu við að hagnast á utanaðkomandi aðstæðum á meðan að slíkt fer ekki til þeirra sem treysta á að komast í gegnum mánuðin á mjög lágri upphæð því þeir geta ekkert annað leitað. Borgarfulltrúar eiga ekki að stilla sjálfum sér út fyrir sviga í málum borgarinnar að eitt sé í lagi fyrir þá en annað ekki fyrir aðra. Þessi tillaga ein og sér, þótt góð sé, mun samt ekki leysa úr þessum smánarlegu fjárhæðum sem fólk á fjárhagsaðstoð er að fá. Í dag fær fólk í mestalagi 217.799 krónur á mánuði fyrir skatt. Og þá að ræða manneskju sem rekur eigið heimili og getur staðfest það líkt og með þinglýstum leigusamningi. Við vitum hvernig leigumarkaðurinn er. Það er ekki hægt að borga leigu með þessari fjárhæð. Hvað er þá annað eftir? Í reglum fjárhagsaðstoð er talað að gert sé ráð fyrir að húsnæðiskostnaði verði fyrst og fremst mætt með greiðslum vaxta og eða húsnæðisbótum. Við vitum að þau sem eru á lægstu launum ná ekki að láta húsnæðisbætur duga fyrir greiðslu og húsnæði. Hvernig getum við þá ætlast til þess að þau á fjárhagsaðstoð geti gert slíkt hið sama? Ef að þróun grunnfjárhæðar fjárhagsaðstoðar hefði fylgt þróun lífeyrisgreiðslna Tryggingastofnunar væri upphæðin orðin hærri en 350.000 krónur. En hér er rétt að taka fram að upphæð fjárhagsaðstoðar fylgdi hér áður fyrir þróun á lífeyrisgreiðslum frá TR en gerir það ekki lengur. Þetta væri samt ekki mikil upphæð þótt þetta fylgdi þeirri þróun. Því við vitum að öryrkjar hafa ekki verið beint að hrópa neitt húrra yfir því sem þeir hafa úr að bíta. Það er gríðarlega erfitt að eiga í sig á fjárhæðum frá Tryggingastofnun og þegar við skoðum upphæðir fjárhagsaðstoðar þá eru minni upphæðar að ræða eða 130.000 krónur sé litið til strípaðrar upphæðar. Mér finnst þetta bara ekki í lagi og ef að borgin er farin að, maður er farin að spyrja sig bara, er borgin farin að treysta á hjálparsamtök minni redda málunum? Og svarið við því miður er já, og staðan er hreinlega bara orðin þannig. Úttekt sem gerð var fyrir félagsmálaráðuneytið hjá Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands árið 2021 segir með leyfi forseta að tilvitnun hefst til hjálparsamtakana leitar breiður hópur fátæks fólks á Íslandi. Stærsti hópurinn er fólk sem framleitir sér með fjárhagsaðstoð sveitarfélaga, atvinnuleysisbótum eða örorkubótum. Einnig leita ellilífeyrisþegar og láglaunafólk til samtakana þó minna sé það. Fólk af erlendum uppruna er stór hópur þeirra sem nýta aðstoð hjálparsamtaka. Hvar er ábyrgðin og sómakenndin af hálfu borgarinnar? Hún er ekki meir en svo að hún varpar vandanum yfir á hjálparsamtök sem að reyna sitt besta en eitthvað verður að gefa. Hópur sára fátækt í borginni sem skilaði skýrslu sinni í október 2020 samþykkti að það yrði skoðað að útreikningar og framfærsluþörf liggi til grundvallar þegar upphæðir fjárhagsaðstoðar til framfærslu eru ákvarðaðar í velferðarráði hverju sinni. Meðal gagna verði samanburður á þróun örorku, atvinnuleysisbóta og fjárhagsaðstoðar til framfærslu sem nýta megi við þá vinnu. Þetta er ekki ennþá komið til framkvæmda. Við eigum að bera ábyrgð hérna. Við erum að tala fólk sem býr í Reykjavík. Við eigum að bera ábyrgðina og tryggja að fjárhagsaðstoð dugi til þess að fólk geti átt í sig og á og séð sínar grunnþarfir. Við sósíalistar köllum eftir því að borgarstjórn hækki fjárhagsaðstoðina til muna. En þrátt fyrir þessi tillaga mun ekki gera það að bæta úr öllum þeim ágöllum sem ég benti á hér áðan, að þá er þetta eitt skref í rétta átt að réttlæti fyrir þessar manneskjur sem eru í þörf. Þess vegna styðjum við sósíalista tillöguna og það kæmi mjög á óvart ef flokkar meirihlutans myndu ekki gera slíkt hið sama. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls. Já, afsakið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu en það óskað hefur verið að veita andsvar og veitir andsvar Alexandra Briem. Forseti, já, ég ætla kannski ekki að fara mjög efnislega í þetta. Ég skil af hverju svona tillaga er lögð fram þó að megnið af málflutningi borgarfulltrúans hafi snúist í rauninni að bara borgarfulltrúanum finnist að stuðningurinn eigi að vera hærri en ekki endilega með hvaða hætti eigi að hækka hann og það má svo sem alveg takast á það. En lykilmunur á til dæmis þessum stuðningi og til dæmis launum borgarfulltrúa í þessu samhengi
að borgarfulltrúar ættu ekki að vera að ákvarða sín eigin laun og vera að vasast í þeim fram og tilbaka eftir aðstæðum í samfélaginu hverju sinni, meðan að stuðningur sem er ákvarðaður til annars fólks er þá ekki ákvarðaður á sama aðlanum og tekur hann. Eða þannig. Það er kannski þess vegna sem að mörgum finnst hægt að tala vísitölubindingu á öðru staðnum en ekki endilega þar með sagt af hinum, þó ég skilji af hverju fólk leggur það til og ég alveg sjálf átt þessa hugsun, en það er bara ólíku saman að jafna að þessu leyti að minnstakosti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari Trausti Breiðfjörð Magnússon. Gjörðu svo vel. Já, það var náttúrulega þannig að fjárhagsaðstoð frá borginni var tengd við þróun frá Tryggingastofnun, þannig að ég skil bara ekki af hverju við getum farið bara í eitthvað sambærilegt og var að virka áður fyrr. Við sjáum að það er mikil gliðnun sem hefur orðið á milli örorkubóta og fjárhagsaðstoðar frá Reykjavíkur. Þetta var á pari fyrir ekkert svo mörgum árum síðan, en í dag er rosaleg gliðnun og fólk sem fær fjárhagsaðstoð er langt undir því sem að fólk á örorku er að fá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá höldum við áfram með mælendaskrá og næst á mælendaskrá er Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við ræðum hér mjög mikilvægt mál, það er fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar. Fjárhagsaðstoð er gífurlega mikilvæg og að grípa þau sem standa höllum fæti. Þau sem ekki geta séð fyrir sér, án aðstæður með það markmið að styðja fólk til sjálfshjálpar og stuðla því að það geti framfleytt sér. Og ég trúi því að við höfum öll metnað til að gera vel í þessum efnum. Á síðasta fundi velferðarráðs fékk velferðarráð samanburð á upphæð fjárhagsstuðning sveitarfélaga og annarra kerfa sem fólk fær fjárhagslegan stuðning úr, svo sem samanburð við örorkubætur og námslán. Í þeim samanburði er Reykjavíkur með hæsta fjárhagsstuðning í krónum talið á höfuðborgarsvæðinu og er næst hæst á landinu. Einungis Skagafjörður er með hærri fjárhagsstuðning. Einnig var fjárhagsstuðningur Reykjavíkur hærri en upphæð námslána. Þá er ekki tekin í samanburðin allan annan kostnað sem fólk á fjárhagsaðstoð Reykjavíkur á rétt á samkvæmt reglum Reykjavíkur fjárhagsaðstoð. Ég tel að það sé ekki hægt að horfa á fjárhagsaðstoð einungis út frá þeirri upphæð sem fólk á rétt á í grunninn í krónum talið, heldur verður að horfa heildstætt á fjárhagsaðstoðina og taka inn í myndina allan annan fjárhagslegan stuðning sem fólk á fjárhagsaðstoð á rétt á. Ég er sammála því að það megi skoða það að tengja fjárhagsaðstoðina sjálfkrafa við hækkun til samræmis við vísitölu, en áður en það er gert, tel ég að við þurfum að skoða fyrirkomulag betur heildstætt. Velferðarráð ákvað á síðasta fundi sínum að koma á fót stýrihópur sem hefur það verkefni að skoða fyrirkomulag fjárhagsaðstoðar og vegna þessa legg ég til að þessari tillögu verði vísað til þessa hóps innan velferðarráðs. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, Flokkur fólksins hefur ítrekað óskað eftir því í velferðarráði að fjárhagsaðstoð hækki. Á velferðarráðsfundi 4. október var lögð fram tillaga 4,9% hækkun fjárhagsaðstoðar. Flokkur fólksins studdi þá tillögu en meirihluti ákvað að fresta ákvörðun. Á velferðarráðsfundi 2. nóvember kom fram ný tillaga eingöngu 3% hækkun. Þetta fannst Flokki fólksins einkennileg lækkun þar sem verðbólga er tæp 9% og hefur öll nauðsyn að vara hækkað gríðarlega. Flestar gjaldskrár Reykjavíkurborgar hafa hækkað 4,9% og því er einkennilegt að sjá að þeir sem verst eru settir eigi eingöngu að fá 3% hækkun. Á umræddum fundi var ákvörðun frestað og ákveðið að fela sviðsstjóra eða skipa stýrihóp til að endurskoða reglur fjárhagsaðstoð frá grunni. Þessi frestun á ákvörðun á hækkun fjárhagsaðstoðar er mjög bagaleg því þessi hópur er í mjög viðkvæmri stöðu gagnvart öllum verðhækkunum eins og allir vita. Þeir sem fá fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar eru borgarbúar sem ekki geta séð sér og sínum farborða af ýmsum ástæðum
með það að markmið að styðja fólk til sjálfs hjálpar. Tillaga þessi er til bóta og myndi auka framfærslu öryggi þeirra sem þurfa á fjárhagsaðstoð að halda. Að vísu telur fulltrúi Flokks fólksins að fjárhæðir sem þessar ættu einnig að taka mið af launavísitölu, þannig að miðað sé við þá vísitölu sem hækkaði meira á liðnu ári við uppfærslu hverju sinni. Við styðjum þessa tillögu heils hugar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lagði til málsmeðferðartillögu sem hljóðar upp á að vísa málinu til meðferðar í velferðarráðs og þá væntanlega sett inn í stýrihópinn. Við göngum því til atkvæðagreiðslu þessa málsmeðferðartillögu. Megum ekki týna borgarfulltrúum. Megum engan mann eða konu missa. Staðfest. Okay. Já, ég var ekki allir létti bara. Og þá göngum við til atkvæða. Og eins og forseti sagði, þá hefur komið til málsmeðferðartillaga að vísa tillögu Vinstri grænna að fjárhagsaðstoð hækki með vísitölu til velferðarráðs til afgreiðslu. Og þeir sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögu vissulegast gefið merki. Og þetta er bara samþykkt einróma sýnist mér. Það ekki? Jú. Takk fyrir það. Og þá höldum við áfram. Þá erum við hér komin að máli númer 6 í dagskrá, útsendi dagskrá, og það er umræða biðskilin í borginni að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Og með vísan til 2. málsgrein 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar leggur forseti til að umræðum þennan dagskrárliðar verði lokið eftir 2 klukkstundir og ef enginn hreyfir andmæli við þeim þá er það samþykkt. Og þá tekur til máls frumalandi tillögunnar, það er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Takk. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það eru svona nokkuð ljóst hvað þessi liður er og mér langar bara til að sýna ykkur aðalega nokkrar myndir með við fjöllum þessi mál því að þetta er mál þar sem ég held að við getum gert miklu betur. Og fyrsta myndin, hún sýnir rauninni mjög mikið, hún sýnir rauninni bara, það eru nokkrir biðskilið vel nýtt sem við auðvitað viljum. Og en þráttur þetta sé ágætis biðskili þá samt sjáum við það hefur ringt inn í það. Þannig að þetta veitir skjól í ákveðinni átt en kannski ekki mikið í öðru. Og þetta er kannski það sem maður heyrir frá strætisvagnafarþegum að þeir eru auðvitað mjög margir eru ánægðir með þjónustuna og svona en maður heyrir þetta oft með skilin að þau mættu vera fleiri og þau mættu vera betri. Nú, en hver er tilgangur biðskila? Ég skulle bara aðeins átta okkur á því og hann stendur þarna. Þegar maður googlaði þetta og sá maður að það hafi bara alþjóðlegar rannsóknir verið gerðar þetta akkurat. Og grunntilgangurinn er að verja farþega fyrir veðrum, vindum og jafnvel umferðarhávaða. Nú, það er sannað að góð hönnun biðskila og skiptistöðva
bæti heildarupplifun farþega og þetta stuðlar að jákvæðu viðhorfi almennings til þjónustunar. Ef biðskýli þjóna ekki þeim grunntilgangi að verja farþega fyrir regn og vindum og eru að auki ljót og óaðlaðandi, þá eykur það líkur á slæmri upplifun farþega og almennt neikvæðu viðhorfi gagnvart almenningssamgöngum. Og nú erum við bara borgarstjórnin sem berum ábyrgð á þessu, sem sagt byggðasamlagið ber ábyrgð á strætisvagnaakstrinum og við berum ábyrgð á biðskýlinum. Nú eigum við bara að setja okkur í stellingar markaðsfræðinga, því að okkur finnst það að taka og fá í strætó, við erum rauninni með ágætiskerfi, getur þetta verið betra, en við viljum þetta lokka fleiri upp í vagnana og hluti af því er að bæta þessa biðastöðu. Þau orð voru höfð eftir Margréti Thatcher sennilega ranglega sko, að vandi almenningssamgangna á Bretlandseyjum fælist í því að hverjum einasta karlmanni undir 25 ára aldri fyndist hann vera lúser þar sem hann stæði á biðstöðinni og beið eftir strætó á meðan að jafnaldrar hans brunuðu framhjá í BMW bíl. Og þessi orð voru eignuðinni, ég held hún hef ekki sagt þetta samt lýsir ákveðnu viðhorfi sem ég held að geti verið algengt hjá einhverjum. En alltaf einu, það hafa kannanir verið gerðar á því hjá farþegum, hvað er það sem farþegar kannski hata við að nota strætó eða finnst þetta að lakasti partur ferðarinnar. Flestum finnst ekkert mál að ganga út á stoppustöð eða ganga af henni, flestum finnst bara gaman að vera í strætó, en það sem fólk kann síst við, það er biðin á biðstöðinni. Og þá eru þetta okkar verk kannski á strætó að gera þessa bið sem styrsta þetta og líka sem bærilegasta. Og það er alveg áskorun í nyrstu höfuborg heimsins og kannski þeirri rókgjörnustu líka. Við að setja okkur að metnaðarfulla markmið að biðskýlin okkar verji farþegana fyrir roki og rigningu og helst slettum úr pollunum. Og í gegnum tíðina þá hefur alveg verið metnaðar, það eru ýmsar tegundir, þarna sáum við gömlu gráu tegundana sem það var djúpt biðskýli en varði kannski heilt fyrir einni átt. Rauðaskýlið er verðlaunaskýli held ég cirka frá 1980 og hefur verið sett upp víða. Frekar lítil, víða væri alveg rými til að setja upp aðeins stærri skýli sem er þróun í útlöndum og það eru ákveðin tímamót 1998 með samningi við einkaaðila sem fekk ákveðin einkarétt og það í för með sér að skýlum fjölgaði. Það var mjög horft á kostnaðinn vegna þess að þessi einkaaðili skaffaði skýlin, þannig að þetta er mjög góður fjárhagslegur samningur fyrir borgina og ég held að umhirða skýla, hún sé svona, þegar einkaaðilinn hefur sinnt þessu, ég held að hún sé nokkuð góð, ég held að hún jafnvel hafi batnað, en biðskýlin mættu henta betur reykvískum viðræðastæðum, sögðu mjög margir. Og þegar að samningur endurnýjaður, ég veit að það var eitthvað vesen í kringum það sem það var held ég erfitt að fá viðkomandi til að halda áfram og það var saman við nýjan, en ég set mig ekki inn í það. En ég held að hefur lítið verið hugað að framþróun og bættri upplifun farþega við endurnýjun samningsins. Það var ákveðið að byggja bara áfram á þessu staðlaða skýli sem við sjáum þarna, á meðan að þessi þróun hefur verið á flegi ferð út í heimi, ekki síst í borgum sem búa við frekar kalt loftslag eins og við. Þannig að, en auðvitað þó að sé samningur í gildi, þá held ég að sé alveg hægt að huga þessum málum. Og mörg biðskýlin hjá okkur, þau veita takmarkað skjólið sem við sjáum og það mætti allavega að vera betra. En hugmyndur uppbyttu biðskýli, þau hafa náð alveg til 1980, rauður skýlin sem við sáum þarna verðlaunabiðskýli, það átti að vera uppbyttað samkvæmt tillögu arkitektsins. 2008 kom fram tillaga frá mér að það farið að vinna að uppbyttuðum biðskýlum og það voru tilraunir gerðar og það var unnið í málun innan borgarkerfisins og í samvinnu borgarinnar og orkuveitunar og ég man á sínum tíma þetta var svona smá áhugamál hjá mér og ég naut mjög góðs stuðnings þáverandi borgarfulltrúa Framsóknarflokksins sem var jafnframt formaður framkvæmdaráðs og hann var nú aldeilis betri en enginn í þessari vinnu og það var eitthvað tilraunir gerðar en þetta komst nú ekki almenna notkun sem sagt fyrir 2010 þegar nýr meirihluti tók við völdum og þá bara sofnaði máli. Það bara, ég held að við ekkert heyrst af verkefninu eftir 2011. En það var hugmyndin að setja upp svona þessu uppbyttu skýli, allan til að byrja með á fjölförnustu biðstöðunum, Lækjartorg, Háskólinn, Landspítalinn, þið þekkið þetta. Þetta er hann að listinni þarna, kannski 8 eða 9 stöðum. En því miður, það var eitthvað tilraun að gera út í háskóla og svona, en þetta koðnaði allt niður og sofnaði, því miður.
og mér fannst það bara vera áhugaleysi. En á meðan er þróunin á flegi ferð út í heimi. Þarna sjáum við upphita byggskil í Toronto. Kanadamenn frændur okkar og frænkur, ekki segir mér það ekki, eru mjög framalega í þessum. Þetta er í Alberta í Kanada. Þetta er frekar þröngur plássi eins og við sjáum, en þeim hefur tekið samt búið til lokað og upphita skili. Þetta er frá Ottawa og maður sá það að Kanada, þær eru ofta að tala um orkukostnaði við þetta. Það er eitthvað sem við þurfum ekki að pæla í því að orkan okkar er miklu ódýrari. Og svona skili var þetta að setja upp víða, sko. Og þarna er Íslendingaborgin, Winnipeg, hérna sem vinaborg okkar, og þeir hafa sýnt metnað þessu og þeir hafa búin að setja upp slatta og það er bara deilt hvað ég að fjölga svo mikið, sko. Þetta er við að sjá í Danmörku og Þýskalandi, ég hef séð mörg svona, ég hef ekki séð neitt svona uppbyttað, en það verður auðvitað mjög lítið mál held ég að panta, ég held að þessi skýli séu bara, með hvað ég sá mörg í Danmörku og Þýskalandi, þá held ég að þessi skýli séu bara fjöldaframleitt og það ég held að veri lítið mál fyrir Orkuveitu að hitta þetta upp fyrir okkur. Og þetta geti farið að minnsta kosti á fjölförnustu biðstöðvarnar. Og þá kem ég að skiptistöðunum, Mjódd, Ártún, Hlemmur og Spöngin. Nú, þetta er ekki til fyrirmyndar, Sjálfstæðisflokkurinn lagði til þetta árið, við lögðum til núna bara fyrir mánuði að það er gert eitthvað í Mjóddinni, kvöldopnun, sundlaugarnar voru kvöldopnaðar með nokkura bara daga fyrirvari í sumar, auka gæslu, koma saliðstrifum í lag sem er ekki lagi hérna, sætum biðsalveri fjölgað, það var verið að panta í húsgögn í skrifstofu borgarfulltrúum daginn, það þurfti enga rýni í kerfinu, það var bara gert, þráttur að gömlu húsgögnin var í fullkomnu lagi. Og Mjóddin er sem sagt fjölfarnasta skiptistöðinni samt svo gleymdasta. Þetta er mál sem bara, það hefur margóftir mynd á þetta farþegum. 2016 flutti Sjálfstæðisflokkurinn tillögu þetta, hún var sræfð. 2017 aftur, hún var skoðuð í 3 mánuði og þá var hún felld af fulltrúum Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, VG og Pírata. Af því það var ýmist sagt að það ætti að fara að laga þetta þannig að tillagan væri óþörf eða þá að það væri verið að býja eftir einhver engaðli rekstrarlega kemur í rými, þá komu margar skýringar en þetta var bara ekki tímabært að laga þetta. Og það hefur því ekkert verið gert ánum saman og ég held að þetta sé því miður, 6 ár, ég held að þetta sé því miður langvarandi áhugaleysi. Þetta er Mjóddin eins og þið þekkið, fjölfarnasta skiptistöð landsins, í almenningssamgöngum, í strætó allavega. Það er fáránlegt að þetta flotta húsnæði skuli bara vera opið til 6 á kvöldin. Ég meina, strætisvagnafarþegar eru viðskiptavinur okkar. Veitum við þjónustu, ég held að myndi mjög fáum einkaaðilum dett í hug að skella á fjölmenna hópa viðskiptavina klukkan 6. Þetta er innunerinni, ég sjá hérna bekkin, ég held fyrst að þetta væri bara eitthvað gjörningur, en þessi bekkur hefur verið hérna árum saman og í þessu standi. Vaktmaðurinn sagði mér að timburhlerinn þarna fyrir dyrunum, rúðan brotnaði, og hann sagði mér að þetta hefði verið svona að minnstakosti síðan í sumar þegar hann byrjaði. Þetta er hraðinn sem satt á viðhaldinu. Þetta er tækið sem hleypa menn á salernið, tækið virkar ekki, þannig að ok, maður kemst fram hjá og þetta er mynd sem ég tók, en svo skömmu síðar þá byrtuð svona myndir á netinu, þarna sjáum við þetta er blóð og þarna eru sprautunálar og þetta var vist bara svona klukkutíminu saman, bara umhirðan er ekki í lagi, þarna sjáum við með eina nálina sko. Þetta er alveg óviðunandi. Þetta eru ummæli farþega og skiptistöðin í Mjódd. Nú er ég að fara hrætt yfir sögu. En svo sjáum við einkaaðila, Greilan í Holtagörðum, BSI, flugstöðin í Reykjavík. Það er alveg hægt að hafa þetta í lagi held ég. Við getum að minnst staðið okkur betur. Það vantar metnað fulla framþróun í þessu og nú er mánuður sem við fluttum til og næstu því. Ég vona að henni verði ekki líka frestað í 1 ár. Og er þetta ekki bara eitt af þessum dæmum? Þetta kostar ekki mikið ef við ekki bara drífum í þessu og byrja strax. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við mál sitt og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Alessandra Brím. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir ágætir áheyrendur. Takk fyrir bara ágætis umræðu og yfirferð. Ég kannski fer yfir það til að byrja með að borgin rekur í dag 300 biðskýli sjálf. Það eru þessi sem eru grá og rauð yfirleitt sem við könnumst við.
Þar að auki erum við með rekstrarsamning 210 í viðbót og í samningi sem að hleypir þeim upp í alltaf 400 ef að þörf krefur. Það eru þessi grænu með snjallskjánum sem við könnumst við. Og eins og við vitum líka þá höfum við unnið að í undanfarin ár að bæta aðgengi og aðkomu að biðskýlum. Það var tekin ákvörðun að í því samhengi að bíða með þær biðstöðvar sem munu falla undir nýja leiðarnetið og svo borgarlínu í framhaldinu. Þar sem að þá væri vissan tvíverknað að ræða og að því að það liggur ekki endilega fyrir hverjar þær verði og hverjar kannski falla úr notkun og hverjar færast til og eitthvað svoleiðis. Þannig að það eru ákveðin til að gera stór hluti biðstöðva sem eru í pínu limbói því miður. Við samþykktum aðgerðaáætlun á fundi skipulags- og samgönguráðs í nóvember 2020 og strax sumarið 2021 var farið í aðgerðir í samræmi við forgangsröðun strætóskýla út frá þeirri úttekt og í vor var samþykkt í ráðinu að fara í enn frekari aðgerðir. Það er auðvitað þannig að ef að biðin leiðilegasti parturinn af notkuninni þá liggur það beint við að við eigum frekar að einbeita okkur að því að draga úr biðinni heldur en að gera hana skemmtilegri. Þó að auðvitað megi gera bæði en aðgerðaáætlunin snýst kannski frekar aðgengi þá bara allra að skýlunum og það geti allir notað þau eða öll notað þau. En ég nota sjálf strætó töluvert og ég get tekið undir að góð strætóskýli skipta máli þegar veðrið er leiðilegt. En ég get samt bætt við að næstum öll strætóskýli eru skárri en engin þegar veðrið er vont. Og ég man ekki í svipinn eftir strætóskýli sem hefur verið svo leiðilegt að ég hef ekki frekar viljað standa undir því heldur en út í rigningunni. Ef tilgangurinn með tillögunni er að breyta forgangsröðunni þá annarkvort þannig að við tökum inn strætóskýli sem að mun svo kannski vera breytt eða mun vera tekin í gegn hvort þið með leiðakerfisbreytingunni, þá er það eitthvað sem þarf bara að ræða í umhverfis skipulagsráði og ég er ekki vissum að ég telji vera góða hugmynd. Ef við viljum breyta forgangsröðunni almennt, ef við teljum að bara það sem fer inn í framkvæmdir á hverju ári sé ekki rétt metið og ætti frekar að taka einhver önnur skýli heldur en þau sem eru tekin út frá einhverjum öðrum forsendum heldur en þau sem hafa verið notuð, þá er það eitthvað sem má ræða í einhverju skipulagsráði. Og þá getum við bara rætt það og annarkvort verið sammála eða ósammála nýja forgangsröðun. Ef hins vegar tilgangurinn er einfaldlega að það eigi að bæta í aðgerðaáætlunina, setja meira fjármagn, fleiri strætóskýli á hverju ári, gera meira fyrir þau og hvað sem maður bara einfaldlega setja meiri pening í, þá er það eitthvað sem þarf að ákveða að kostnað hvers annars það væri. Hvaða önnur verkefni erum við þá að setja minna í staðinn? Viljum við draga úr viðhaldi vega? Viljum við hægja á gerð hverfiskipulaga? Viljum við hægja á afgreiðslu hjá skipulagsfulltrúa eða byggingafulltrúa? Eða viljum við greiða lán niður hægar? Eða viljum við sækja meiri arð í orkuveituna? Hvernig á að fjármagna það ef það á að setja meiri pening í þetta? Við erum eins og við vitum á tiltölulega þröngu fjárhagsári akkurat núna, eins og við höfum rætt og munum ræða á næsta skemmtilega fundi borgarstjórnar, ef að reynslan svíkur mig ekki. Þannig að ég get ekki samþykkt þessa tillögu eins og hún er þetta er umræða ekki tillaga. Það er allt í lagi að ræða það ef við viljum breyta forgangsröðunni, en ef við viljum meira fjármagn, þá þarf að finna það fjármagn. Það er það sem ég vil segja málið. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Borgarfulltrúar, þetta eru orð í tíma töluð með biðskýlin. Þetta hefur verið, ég segi ekki til skammar, en manni verður bara kalt að hugsa til biðskýluna hérna á Íslandi þegar maður horfir á þennan luxus í Kanada og í löndunum hérna í kringum okkur sem hefur með þetta upphitað eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sýndi okkur hér áðan. Ég ætla að lesa stutt hérna upp frá okkur í Flokki fólksins að við lumum líka á tillögum sem hafa komið fram áður þetta ákveðna efni. Flokkur fólksins lagði fram tillögu 2019 endurbætur á öllum biðstöðvum strætó sem voru þá víða í lamasessi. Tillagan kom til afgreiðslu 3 árum síðar
og var þá felld. Í umsögn minnst á niðurstöðu úttektar frá 2020 á aðgengismálum á biðstöðum strætó. Það voru við 500 biðstöðar metnar ófullnægjandi. Flokkur fólksins bókaði 2020 að til stæði að lagfæra 12 strætóbiðstöðar sem voru verst farnar bæði aðgengi og yfirborð. Aðeins á 11 biðstöðum af 556 var aðgengi viðunandi. Aðgengi og lélegt yfirborð stétta við strætóstöðvar biðstöðvar hefur auðvitað komið verst niður á fötluðu fólki. Staðfest var í umsögn með málinu að endurbætur á bið þeim tíma vegna væntanlegra borgarlínu sem búið að upplýsa að tefjist 3 til 5 ár. Flokkur fólksins óttast að þessi mál verði látin danka og tefjist borgarlínuverkefnið enn frekar. Ekki líklegt að skipulagsyfirvöld ráðist í endurbætur sem tengjast væntanlegri borgarlínu á næstunni. Flokkur fólksins telur að endurmeta verði endurbætur á þeim fjölda biðstöða sem í lamasessi í ljósi fyrirsjáanlegar seinkunar borgarlínu. Fyrir þá fötluðu einstaklinga eða þá sem kannski eiga erfitt með aðgengi nú þegar að biðstöðum í borginni, að bið eftir strætisvagni að komast í strætó 3 til 5 ár ansi langur biðtími, svona að meðaltali. Takk. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið mál sitt og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta góð umræða hérna sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur hafið og þetta þörf umræða. Þetta nú þetta ég segi nú, það nú dálítið kaldsamt að standa í sumstaðar í biðskýli og bíða eftir strætó og hvað þá eins og sumstaðar svo ég nefni nú einhvern ákveðin svæði eins og í Hálsahverfi, þar eru engin biðskýli, það bara staur með skilti strætó og þetta svona ekki mjög heppilegt fyrir, þetta allavega, við erum ekki að búa til strætisvagna farþega með þessu. Og það nú kannski það sem mig langar að benda á, að við þurfum að fjölga farþegum og þá þurfum að gera eitthvað í því að búa á tilhjálpsrættir og þetta eru viðskiptavinir okkar. Auðvitað borgin ekki með öll biðskilin en eins og Alexandra Brím borgarfulltrúi bent á, það þessi gráu og þessi rauðu, það okkar og við þurfum kannski að reyna eitthvað að lagfæra þetta. Og ég held að svona upp á framtíðina þá verður þetta að vera þannig að þetta verður að vera upphituskýli og kannski vera dálítið myndarleg það sem að svona mest sem flestir farþegar koma í vagnana og að bíða. Það svona ákveðnum svæðum kringum kannski skóla og því líkt. Og en þetta hálfgert, þetta hálfgert vandræða ástand eins og upp í Hálsum. Það sem ekkert skýli, það bara staur. Og maður segir sér sjálft að það nennir enginn að hlaupa í strætó og það að standa þarna í slagviðri eða einhverju óveðri. En þessi umræða mjög góð, auðvitað kostar þetta sitt, það alveg rétt, eins og Alexandra Brím bentir á. En við þurfum bara forgangsraða í þessu og ég held að sé að gera þetta hægt og bítandi, að lagfæra þetta og þar með erum við pottþétt að búa til fleiri farþega með strætó. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið mál sitt og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, borgarbúar, borgarstjórn. Já, þetta mikilvæg umræða. Við þurfum að ræða þetta eins og með aðkomu biðskýlana. Oft þegar það snjóþungt þá erfitt að komast að skýlunum og sérstaklega erfitt fyrir til dæmis foreldrar með barnavagna. Og það mikilvægt að við vinnum að því að skýlin okkar séu góð og aðgengileg og sömuleiðis biðmiðstöðvar eins og Mjódd, að það sé opið í samræmi við þann tíma sem strætó að keyra Svo önnur hlið, nú borgin verið að selja aðgang að íbúðum borgarinnar með því að láta strætóskýli í hendur auglýsingafyrirtækis.
Þetta er eitt fyrirtæki sem er með 15 ára samning við borgina, sem sagt frá og með árið 2012. Það heitir Billboard EHF og á síðustu árum hefur skiltum frá þeim einnig fjölgað. Mörgum íbúðum ekki til mikillar ánægju þar sem skiltin er oft sett nálægt byggð með tilheyrandi ljósmengun. Fólk liggur jafnvel heim upp í rúmi og ljósin glóa inn herbergisgluggann sko. Þetta virðist borgin ekkert finnast neitt varhugavert og ég sé ekki hvers vegna borgin ætti að vera að selja aðgang að almenningssamgöngunum okkar eins og þarna á strætóskýlinu og strætóskýlin eru náttúrulega hluti af almenningssamgöngunum, þetta er náttúrulega hluti að þú ert að bíða eftir strætó. En aftur að strætóskýlunum, það er ljóst að í mörgum nýjum þeirra sem sett hafa verið upp er ekki nærri því nægt skjól fyrir veðrum og vindum. Það er til dæmis ekki óalgengt að vatn og aur skvettist á fólk sem býr þar vegna lítils skjóls, maður hefur lent í þessu sjálfur. Og ég hef lengi verið hugsi yfir því hvers vegna séu einmitt ekki komin upphituð skýli hér í Reykjavík. Og eins og minnst var aðan, það er náttúrulega mjög lítill kostnaður sem myndi fylgja því og ef þetta er hægt í Kanada og þetta náttúrulega vera hægt hérna. Og við hefum rætt við marga vagnstjóra sem hafa langa reynslu í starfi að inni aðstæðan sé mun verri og minni en áður var. Hér var bent á aðstöðunni í Mjóddinni. Ég man eftir sem ungu drengur eftir skiptistöðunni á Ártúni. Hversna hefur þessi mannlegi þáttur og gaumgæfni eftir ánægju farþega með þjónustunni grotnað svona mikið síðan þá? Og þetta er ekki einhver nostalgía hjá mér, við höfum rætt við einmitt þessa vagnstjóra sem taka undir þetta með okkur og segja að þessi mannlegi þáttur sé alveg horfinn og þessi þjónustulund. Og við höfðum hér skiptistöðar, fólk gat stokki inn í sjoppu þar og hlýja sér, fengið sér snarl og þar fram eftir götunum. En í dag er bara lítið sem ekkert það, það er auðvitað bara augljóst að fólk sem býður í íslenska kuldanum það á að geta leita sér hita meðan það býður eftir strætó. Og svo er líka annað að það er mismunandi hvaða skýli eru með stafrænum upplýsingum hversu langt sé í strætó. Nú er þetta ekki formlega rannsókn hjá mér en ég hef mest tekið eftir þeim skiltum sem eru næst miðbænum að þau séu að með þessar stafrænu upplýsingar og maður svona velti fyrir sig hvort það er fyrst verið að byrja á miðsvæðinu og meðan að útkverðin sitja þarna eftir, til dæmis Breiðholt, ég hef tekið eftir minna af þeim þar. Og þetta eru svona, já, helstu punktarnir sem ég vildi koma með í þessu umræðu. Þá er borgarfulltrúi Traustur Bauðfjörður Magnússon lokið mál sitt og óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara að taka undir með borgarfulltrúana varðandi umræðum upphituðu strætóskýli og rifja upp svona skemmtisögu frá árum mínum í stúdendaráði Háskóla Íslands. En á árinu 2009 þá áttum við samstarfssamningi við Orkusöluna og á grundvelli þess samnings vildi Orkusalan setja upp rafhleðslustöð fyrir rafbíla fyrir utan háskólan og við sögðum þeim að það væri nú sárafáir ef nokkrir háskólastúdendar sem ættu rafbíl þarna árið 2009 og hvort þau gæti ekki bara sett fyrir okkur upphitaða strætóskýli við Hringbraut og þau héldu nú aldeilis og græjuðu það og skýlið fóru upp. Það var nú ekki fullkomið og endist kannski ekki í mörg ár. En það var ákveðin viðleitni og mér langar bara svona að lýsa vonbrigðum með það að núna 13 árum síðar að við höfum ekki náð lengra í því að hita upp skýli, að við höfum ekki svona náð meiri framförum í þessu og má kannski rifja upp að þegar að skýlið komi upp að þá komumst við að því í samtölum með borgarfulltrúa á þeim tíma að þetta var mál sem var búin að vera umræðan í mörg ár og velkjumst í hverjum stýrihópnum að fætur öðrum og ekkert gerðist, þannig ég kalla bara eftir að við gerum betur í þessu. Borgarfulltrúi við lokið við að veita andsvar, ekki að fleiri óska eftir að veita andsvar. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, er það aftur 500 bara? 500 fyrst. Já, en frummælandi, er það ekki? Hæ? Já, núna 1000. 1000 fyrst ræði, núna 1000. Hefur það þriðið ræðina? Já. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka fyrir umræðuna, ég er svona mestuleyti sáttur við hana, var þó fyrir vonbrigði með viðbrögð Alexander Brím, formanns umhverfis- og skipulagsráðs. Ég verð að segja að mér fannst sú ræða einkennast af einhverri afneitun og meðvirkni með kerfinu. Góðir borgarfulltrúar, þið sáu myndirnar hérna
og bara myndirnar eins og umgengnin er í mjóttinni, þá þetta bara stór feill og við eigum bara viðurkenna að það getur margt komið fyrir í stóru kerfi, en þetta þarf bara að laga strax. Og að borgarfulltrúar skyldi einhvern veginn hlaupi það skjól og fara að segja sko, þetta kostnað á kostnað hvers annars þetta vera. Látum vera að ég hef verið að flytja hérna tillögu nýja skiptistöð sem myndi kosta nokkur 100 milljónir. En tillaga sem snýst kvöldopnun stærstu skiptistöðvar landsins, fjölförnustu skiptistöðvar landsins. Tillaga sem snýst að salernistryfum og gæslu í skiptistöðunum sem komið í lag. Og tillaga að, þetta eitthvað sem hægt að gera bara 1 og 3. Ótrúlegt að maður sé krafinu það að maður verið að gera grein fyrir kostnaði, sko. Kostnaði við að auka hérna gæslu á kvöldin og salernistryf, kvöldopnun og svo einhver húsgögn sem get ekki ímyndað mér að verði dýr. Og þetta er semst fulltrúi sama flokks og bara sá til þessa málunu var sama mál sem kom inn bara sambærileg tillaga fyrir 6 árum. Málið var bara kæft og svæft og alls konar hlutum borið við þá af fulltrúum Samfylkingar og Pírata. Og þá var það bara sagt að tillagan væri óþörf, því ætti að fara að laga þetta, það væri betur einkalinu, þá komur svona alls konar skýringar. Svo hafa menn bara gleymt þessu og ég skil það alveg, maður getur alveg gleymt einhverju. En að koma síðan eftir 6 ár, þegar ekkert verið gert í 6 ár, ástundið bara versnaði við eitthvað eins og myndin þetta vera með sér, þá er sá sem biður að það sé hérna kvöldopnun og gæsla og salernistryf, hann er bara nánast málaður upp sem einhver óreiðu pési og hann verður bara að gera grein fyrir því takk fyrir hvaðan peningarnir eiga að koma. En ég get alveg nefnt það, ég meina á sama tíma og menn kusu að gleyma skiptistöðunni í Mjódd, þá töldu þeir mjög mikilvægt að fara í braggann sem eru komin held yfir 500 milljónir króna út í Nauthólsvík. Og á sama tíma þá voru þessi fulltrúar með mikilli velþóknun að undirbúa fjölgun borgarfulltrúa. Það eitthvað kostaði það. Mjög margir hafi verið ráðnir, báknið hérna hefur verið stækkað, kostnaði við miðlæga stjórn, á sama tíma og þetta fólk hljóma núna eins og það hafi ekki tímt að hafa kvöldopnun og gæslu og salernistryf í Mjóddinni, þá var þetta fólk á fulla stækka báknið hér, miðlæga stjórnsýslu, hér og þar í kerfinu mörg 100 milljónir. Ég held að þessi flokkar, þeir myndu bara þakka fyrir góða ábendingu og segja við bara drífum í þessu. En það er svo sem ég flutti til honum fyrir mánuði og það er svo sem ekki gerst mikið. En ég vonast eftir því að allavega fulltrúar Framsóknarflokksins sem sýndu málinu mikinn skilning á sínum tíma og voru að ýta á það með okkur að þeir svona kannski taki þetta að sér. Líka fulltrúar Viðreisnar því að varaborgarfulltrúi Viðreisnar og formaður umhverfis- og skipulags á síðasta kjörtímabili, Pavel Bartósek, sem er reyndar fjarri góðu gamni hér í dag, hann tók málið upp á sínum tíma, áður held ég í kosningabaráttunni 2018 og skrifaði mjög góða bloggfærslu þessi mál, þar sem hann fjallaði sérstaklega Mjóddina og niðurlægingu hennar, skiptistjórana þar. Hann hefur oft beðið í þessu húsi og honum brá við að koma þangað og hann gerði athugasemdir og hann fjallaði þannig skipti, ég bara bendi borgarfulltrúum að fara á netið á bloggið hans Pavels, því að þetta er þessi skilti þar sem eru sýndir rauntímar hvenær næsti vagn er væntanlegur og svo framvegis, það er ekki komið allstaðar. En það hefur verið lögð áherslu á eftir sem ég best veit á það að hafa það til að byrja með allavega þar sem að flestir eru á ferðinni. En svo vil ég í rauninni samt taka undir með borgarfulltrúunum að því leyti að það er alveg rétt að það er til vansæmdar þarna ástandið eins og við sáum á myndinni upp í Mjódd. Og ég til brýnt að fara í það að laga það og svona að slepptum þeim stórurðum sem að borgarfulltrúin hafði þessi mál og önnur óskild. Þá er ákveðinn kjarni réttur í þessu máli, það þarf að taka til höndinni og ég held að það ætti ekki þurfa að vera mjög langt í það að það gerist eitthvað þar. Borgarfulltrúi við lokið við að veita andsvar og það svarar andsvar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, ég vil bara þakka Hjálmari Sveinsinni, borgarfulltrúa fyrir ansvarið. Það var ég bara sammála flestu sem þar kom fram. Það er alveg rétt hjá honum að skýlum hefur fjölgað og ég kom inn á það í upphafsræðu minni og glæru kynningunni að skýlum hefur fjölgað sem er vandalega gott
og það sem ég saknaði aðeins bara eftir því sem þessu vindu fram, eftir því að samningunum var endurnýjaður og svona sem var fyrir nokkrum árum, þá hefði ég viljað sjá meiri framþróun skýlana og það telja að við getum lært af nágrannalöndum okkar og eigum að gera. Og bara þakkláttur fyrir að hann skuli vera sammála um það og bara þakkláttur fyrir að heyra borgarfulltrúa og Samfylkingar segja það fyrrverandi formaður skipulagsráðs að það þurfi bara að laga þetta og þetta bara eitthvað sem við þurfum að gera og ætti ekki að kosta henni umræðu. En að því sögðu vil ég líka halda því fram að þau stóryrði sem ég lét mér minn fara voru alveg í samræmi við tilefnið. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, það lá nú við að ég ákvaði að ræðan væri ekki svara verð. Ef að borgarfulltrúi vill eiga uppbyggilegt samtal þá kannski geymir hann það í framtíðinni að segja að við höfum valið að gleyma mjóttinni og við höfum valið að setja í staðinn fullt af peningum í braggann. Þetta ekki uppbyggilegt samtal og bendi borgarfulltrúin bara góðfúslega á það. Þegar ég talaði að ef við ætlum að hækka fjárútlát til endurgerðar strætóskýla þá þurftum við að finna fyrir því fjármagn, þá var það sem ég átti við, þá var ég ekki beinlínis að ávarpa mjóttina. Ég kannski minni á það að árið 2017 þá var reksturinn boðinn út og það komu engin tilboð í það, ef ég man rétt. Það var reyndar fyrir mína tíð í borgarstjórn, en við höfum verið með allan að salernin í biðstöðinni í samningi og við höfum ekki verið ánægð með þann samning og erum núna bara að skoða hvort að það sé hægt að bæta úr því eða hvort það þurfa að skipta eða segja upp þeim samningi. Ég vil kannski ekki fara mjög mikið í einhver smáatriði á einhverjum þjónustusamningum borgarinnar en við vitum að þetta ekki í góðum málum akkurat núna þarna og það alveg rétt að það þarf að bæta úr því. Ég líka alveg sammála því að það ekki vanþörf á því að bæta úr aðstöðunni í Mjódd en eins og hitt þá kostar það líka, þannig að mér finnst ekki hægt að segja það á bara forgangsraða þessu, það á kostnað hvers á að forgangsraða því. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar. Já, ég vil bara þakka fyrir andsvari hjá Alexandru Briem borgarfulltrúa og það alveg rétt hjá henni og hún leggur það á oft mikla áherslu sem bara mjög málefnilegt að þetta snúist allt forgangsröðun og ég alveg sammála því og það kom líka fram hérna áðan og þá sá sem segir réttilega að þetta sé alltaf spurningu forgangsröðun, hann getur ekki kvenkað sér undan því að það sé þá bent á að ef eitt vanrækt þá sé annað tekið í staðinn og það vildi bara svo til að málefni Mjóddarinnar hafa bara einhvern veginn gleymst eða verið svæfð. Á sama tíma voru menn hérna uppnefnir að fara í bragga og alls konar óþörf verkefni. Þannig að menn er alltaf forgangsröðun, þá geta menn ekki kvenkað sér undan því að maður nefni það sem hefur gleymst og maður nefni líka hitt sko sem menn myndu eftir. Það held ég að sé uppbyggilegt. Og fyrst og síðast snýst þetta bara virðingunni fyrir þjónustunni, virðingunni fyrir farþegunum eða sem sagt viðskiptavinum okkar og ég get lofað ykkur því að ef ykkur einkaaðili sæi hérna almenningsklósettið hérna niðri í Ráðhúsinu og hann hefði síðan eitthvað gleymt sér að klikkað og þau voru bara öll í miklu messi og hérna blóð út allt og veit ekki hvað. Ég get alveg lofað ykkur því að við höfum ekki beðið í 6 ár eftir að finna nýjan aðila eða bara láta okkar ágætu starfsmenn taka þetta að sér sjálfa. Við höfum ekki beðið svo lengi og við höfum að sýna Mjóddinni og þeim salernum og þeim húsbúnaði og þeim sal sem þar nákvæmlega sömu virðingu og nákvæmlega sama gustug og við myndum sjálf sýna hérna niður í okkar eigin ráðhúsi. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, ég kannski skýti hér að sjálf hef ég unnið meðal annars við það að þrífa salernin hérna niðri og það var ekkert voðalega gaman og sjaldan vissulega var það látið bíða í 6 ár. En það samt þannig að þegar maður með þjónustusamningum eitthvað þá það meira en að segja það að segja honum upp og það þarf þá að hafa ástæður til. Við höfum núna tel ég mögulega ástæður til og ég held að við höfum gefið tækifæri til bóta en það að taka ákvörðun uppsögn ekki ákvörðun sem maður tekur hér í borgarstjórn eða í einhverju upplöpi. Þetta í skoðun núna á, ef mér skjáttlast ekki sviði skrifstofu borgarskrifstofu borgarstjóra og borgarritara ef maður rétt, eignaskrifstofunni. En já, það bara alveg rétt að það þarf að bæta úr þessu og við getum ekki sagt okkur við þjónustu eins og hún hefur verið þarna.
Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita andsvar í annað sinn og þá svarar andsvar í annað sinn borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að við séum öll bara vonandi að rói sömu átt, kannski ekki jafn hratt sko, en mér finnst bara með ólíkindum að maður fái í rauninni bara vola svipuð svör fyrir 6 árum. Það var þetta alltaf að fara að gerast, ég meina það viðurkenndi allir fyrir 6 árum að þetta var ekki nógu gott og verið að laga þetta, en það væri verið að skoða þetta hér, það væri verið að skoða þetta eignaskrifstofu og skrifstofu og borgarstjóra, það væri að skoða þetta bara við kerfið og þá var tillagan okkur ekki samþykkt að því hún var óþörf, að því þetta væri alltaf að fara að gerast. Svo koma menn bara 6 árum síðar og ég hefði nú bara haldið, bara í venjulegu fyrirtæki, segjum bara í Leifsstöð, ég held að sé ykkur sér aðili sem sjáum klósnið þar, ég held að flugleiðari myndi ekki bíða í 6 ár eftir því að finna nýjan þjónustaðila eða sem með einhvern annan ef að klósnið var illa tímið þar, eða bara hvaða veitingastæður sem að menn bara, svona tillaga kemur fyrir 6 árum, hún felld að því að þetta áfram að laga þetta, svo líða 6 ár og þá komur bara sömu svörin. Þetta bara henni skoðum við í kerfinu og tillagan var flutt fyrir mánuði. Mér finnst þetta með miklum ólíkindum. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég var nú að segja að það með ólíkindum að heyra borgarfulltrúa Alexander Briem slá því hér fram að það sé ekki til peningar í það að laga og hreinsa til á klósetti, almenningssalerni á biðskýli hérna uppi eða þjónustumiðstöð uppi í Breiðholti, það sem liggja óhreinar sprautunálar, þarna borð sem mér sýndist vera fótalaust, sko ég bara hægt að fara með lítil börn á klósettið upp í Álfabakka, ég held bara að segja mig þá ekki. Þetta eru stór hættulegar aðstæður, borgarfulltrúi og meirihluti, og það með ólíkindum að allan þennan tíma, öll þessi ár, sé ekki búið að gera náttúrulega handtak í því að koma einhvers konar reglu á það að þó að var ekki nema til þess að forða slysum og hvar á að taka þessa peninga, spurði borgarfulltrúi Alexander Briem. Það mætti vera peningarnir sem var eitt í nýju húsgögnin fyrir skrifstofu borgarfulltrúa. Ég er bara sammála því að þarna voru keypt ný húsgögn fyrir ekki það mörgum árum með upphækkanlegu borðum og öllu því flottasta sem til var. Það er langt frá því að þetta hafi orðið úrelt og það væri gaman að heyra bara hreinlega rök fyrir þessum útskiptum á skrifstofu búnaði á meðan fótalausir bekkir og sprautunálar liggja á víð og dreif á almenningssalerni á vegum borgarinnar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við mál sitt og ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls og telst að umræðu lokið. Forseti verður ákveðið að gera 10 mínútna fundarhlé.
Fundi framhaldið og hér í borgarstjórn á þessum þriðjudegi, 15. nóvember. Við erum komin að máli númer 7 á útsendri dagskrá sem kosning 3 fulltrúa í umdæmisráð barnaverndar til 5 ára og 3 til vara og formannskjör. Og eins og glöggir borgarstjórnarfulltrúar hafa séð þá voru engin fylgigögn með þessu og forseti leggur til að þessu máli verði frestað og lítur svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Og þá málinu frestað. Við förum þá í 8. lið á dagskrá og þar fundargerð borgarráðs frá 3. nóvember. Þar einnig fundargerð borgarráðs frá 10. nóvember og þar þeir 2 liðir sem við þurfum að afgreiða og það annar liður gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins fyrir árið 2023 og hins vegar 12. liður tillögu starfshóps aðkomu Reykjavíkurborgar að sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólum og ég mun fara í gegnum þessa 2 liði í sikuru lagi. Ég sé að hér borgarfulltrúar að leggja ósk eftir að taka til máls. Ég ætla að fá að fara fyrst í 2. lið gjaldskrána og ég mun líka bera upp þá tillögu varðandi 12. lið að vísa þeim lið til borgarráðs án umræðu og máli komi hingað síðan seinna. En við byrjum á öðrum lið gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins og það mælendaskrá fyrst. Það mælendaskrá og hverju voru Ok, flott, það Marta og Kjartan. Jú, en það það allavega liður 12, ætlum við að vísa til borgarráðs aftur, en allt annað bara sjálfsagt. Ok, og þá við bara, förum við í 8. lið og það þá fyrst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir. Já, nei, við erum í 8. lið núna. Þannig að þú ert ekki óska eftir að taka til máls. Einhver? 8. liður og ætlaði þú að taka til máls Sanna undir því? Ok, en Kjartan, gjörðu svo vel Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að gera að undansetni 1. lið undir fundargerð borgarráðs frá 3. nóvember og á þeim fundi var nú eiginlega bara svona stærsta máli á dagskrá var tillaga borgarstjóra skuldabréfa útboð frá borgarstjóra tillaga að borgarráð samþykkti tilboð að fjárhæð tæplega 1700 milljónir króna á ávöxtunarkröfunni 3,02 í verðtryggðan skuldabréfaflokk borgarsjóðs og 1448 milljónir að markaðsvirði og tilboðana til 190 milljónir króna á ávöxtunarkröfunni 7,20 í óverðtryggðan skuldabréfaflokk borgarsjóðs. Þetta ekkert augljóst þegar maður lesist upp í belg og biður hvað þetta snýst en það brá svo við að borgarráðsfulltrúar sem ekki sérfræðingar á fjármálamarkaði fengu afar skamman tíma til að kynna sér málið. Þessi tillaga borgarstjóra ásamt greinargerð var send til fulltrúa í borgarráði einungis tæpri klukkustund fyrir fund og hún var síðan afgreidd í miklu tímahraggi á fundi sem var sem sagt fjarfundur en okkur borgarráðsmönnum var tilkynnt að málið þyldi ekki bið. Þar með höfðu borgarráðsfulltrúar mjög takmarkað svigrúm til að kynna sér umrædda tillöguna á greinargerð og hvað þá að leita sér ráðgjafar þetta mál sem varðar samt mikla hagsmuni. Og ég verð að segja að ég mjög undrandi yfir þessum vinnubrögðum, ekki síst vegna þeirra tíma sem nú eru í fjármálum borgarinnar. Það mjög erfið fjármál eins og borgarfulltrúar vita og það ótrúlegt að við slíkar aðstæður og talningum þegar við erum farin að sjá vaxtatölur eins og eða tölur upp á ávöxtunarkröfu upp á 7,20
að það skuli vera óvinnandi upplýsingagjöf, mikil tímapressa og búið svo hnúta að borgarar færi geðlegt svigrúm til að rýna umrædda tillögu og greinagerð með fullnægjandi hætti. Þetta fannst okkur ótrúlegt og við báðum frestun málsins og því var hafnað og við sjálfsögum mótmæltum því. En svo bókuðu borgarráðsfulltrúar Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að þetta skuldabréfaútboð væri afgreitt með hefðbundnum hætti eins og endra nær og það fannst mér mjög sérstakt og til að rétta vekja athygli borgarfulltrúa á þessu, borgarstjórnar. Ég nú svona frekar nýr í þessu en þetta var ekki svona hérna áður og þess vegna leikum við forvitni á að vita hvort að þetta hafi verið svona undanfarin ár að borgarráðsfulltrúar fái mjög flókna tillögu, mjög flókna greinagerð með innan við klukkustunda fyrirvara þannig að flestir eru kannski bara að sjá þetta fyrst á fundinu og sagt að það verða samþykkt í tímarhaggi, okkur var sagt að fundurinn byrjaði klukkan 9 og okkur var sagt að það yrði að samþykkja tillöguna fyrir klukkan 9:30. Mér finnst þetta miklum ólíkindum og algjörlega ekki sambóðið þeim bara reyni virðingu borgarstjórnar og þeim vinnubrögðum sem hér eiga að vera viðhöfð enda varðar þetta mikla hagsmuni. Mér langar líta til þess að gera að umtalsefni fundargerð borgarráðs 10. nóvember 34. og 35. lið þar voru að gera umtalsefni fjölmiðlum algengi almenningi. Ég man að þessari fyrirspurn okkar var ekkert vel tekið þegar við lögðum hana fram að fulltrúum meirihlutans en við lögðum hana samt fram og hún skilaði sér í fundargerðina sem við skrifum undir, hún skilaði sér ekki á netið og þess vegna spyrjum við á þessum fundi að við spurðum sem sagt getur þetta misræmi náttúrulega vekur undrun og við bara veltum fyrir okkur, getur verið að fundargerðir borgarráðs séu gefnar út í fleiri en einni útgáfu. Ein útgáfa gildir í Ráðhúsinu og sé þar aðgengileg embættismönnum en önnur útgáfa sé eins að sett í fundargerðarkerfi borgarna á netinu þann gagnabanka sem aðgengilegur í fjölmiðlum almenningi. Og þetta náttúrulega snertir fyrirspurn sem náttúrulega borgarstjóra fannst óþægileg og mér finnst þetta mjög alvarlegt mál. Ég held að geti varla verið tilviljun að þessi fyrirspurn skilaði sér ekki á netið og mér finnst þetta mjög alvarlegt mál ef að við borgarfulltrúar getum ekki treyst því að þau mál sem við leggjum löglega fram í ráðumannendur borgarinnar skili sér ekki í gagnabankana á netinu sem eru aðgengilegir almenningi. Borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu og hefur borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar. Forseti og ágæta borgarstjórn. Það varðandi þetta skuldabréfa útboð og það spurt hér af borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni hvers vegna þetta kom inn svona seint, það að segja upplýsingar þetta. Ég held að það hefur verið einhverjar aðstæður hér í Ráðhúsinu sem að vinna starfsmanna hafi dregist með þeim hætti að gögnin bárust ekki seint á deginu með áður eins og hefð fyrir. Nú veit ég ekki hvernig þetta var hér þegar Kjartan var hér áður fyrr eins og hann nefndi en alla jafna þá þetta að koma inn daginn áður. Mér langar samt að nefna það að þessi gögn eru eðli máls samkvæmt trúnaðargögn þannig að það ekki gert ráð fyrir því að borgarfulltrúar séu að sækja sér mikla ráðgjöf varðandi einstaka skuldabréfaútboða því það eru trúnaðargögn en þannig var það. Varðandi ferðir borgarstjóra, það sem ég hér að leysa af, þá eru gögnin slíkar utanferðir birtar með reglubundnum hætti og hvað varðar fundargerðina, þá held ég að það hefði verið ykkur tölvuvesen sem að gera það að verkum að þetta barst ekki en borgarfulltrúin Kjartan Magnússon nú duglegur að varpa ljósi á það sem að honum telur aflega farið í verkum þessa meirihluta og kemur því á framfæri annar staðar en í fundargerðunum. Ég skilst að þetta hafi verið leiðrétt og það gott. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarsvara þá andsvari Kjartan Magnússon. Já, ég þakka bara borgarstjóra fyrir bara þannig sem ágæti svör. Ég skilna þannig auðvitað getur maður skilið það
skuldabréfaútboð ef þetta bara fyrir kannski að vanga eða mistök sendir borgarráðsfulltrúa með skömmu fyrirvara og mér heyrist borgarstjóri kannski þá vilja bæta úr því en þess vegna komir og við getum alltaf auðvitað bara fallist á það að fyrir handum þá sé þetta rétt upp í hendurnar okkur síðustu stundu en þess vegna komir þessi þóttafulla bókun á óvart að þetta væri bara afgreitt með hefðbundum hætti því að eins og ég man þetta hérna áður fyrir að þá var það ekkert hefðbundið að svona stórum tillögum sem bara skipta milljörðum sko, væri sett í hendurnar á okkur með svona skömmu fyrirvara en bara vonandi verður þetta til þess að en þetta auðvitað, ég vona að ég hafi rangt fyrir mér en og bið þá bara borgarstjórum að sjá til þess að þessi fari hérna öllum reglum og nú ef þetta handvum þá þetta alveg ótrúlega handvum en við skulum bara vona að þetta sé þá algjört einsdæmi. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og skal þá eftir andsvari öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég nú ekki viss það að þessi fyrirspurn hafi verið eitthvað óþægilegri en aðrar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon bara einhver lungin í því að spyrja beittra spurninga og allt þetta óþægilegt. En ég ætla ekki að fara í einhverjar nákvæmar útskýringar á því að hvers vegna þetta barst ekki inn í fundargerðina en það var sannarlega ekki með vilja gert af hálfu starfsfólksins sem handlaði það. Það sinnir sínum störfum að metnaði og kostgæfni og ég held að við getum öll verið sammála það. Varðandi skuldabréfaútboðið, það er kannski bara rétt að minna á það að markaði loka klukkan 4 og þessar tillögur skuldabréfaútboð berast ekki borgarfulltrúum fyrr en fyrsta lagi eftir það og það verið að leita bestu kjara og það unnið eftir lánsfjáráætlun. Markaðir eru erfiðir eins og allir sjá á þessum núna í þessu efnahagsástandi sem uppi og þannig að, jú, það er rétt, þetta barst morguninn en ekki seinnipart eða kvöldi, þannig að það er afar óvenjulegt, en þannig var það nú. Já, ok, ég aðeins að telja í hugan. Þá hefur borgarstjóri lokað við að veita ansvar og svara þá ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon. Já, ég þakka borgarstjóra bara fyrir svörin og ég efast ekki góðan vilja hans til þess að koma ýmislegu hér í lag í Ráðhúsinu sem ekki hefur verið gott og ég tek alveg undir það, ég meina markaðir eru erfiðir og við erum að sjá tölur sem við höfum ekki áður séð. Þess þá heldur er mikilvægt að við borgarfulltrúar séum vel inn í málum og ég tek fram þegar ég tala að sækja ráðgjöf, þá snýst svo ráðgjöf ekki að ljóstra upp einhverjum einstökum tölum eða tilboðum, heldur fá almenna ráðgjöf bara auðvitað þróun á mörkunum og þá getum að skoða í því ljósi. Nú almennt bara varðandi þessar fyrirspurnir, þá er að segja eitt sem hefur algjörlega, finnst mér svona... Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Einar, við erum í 8. lið, þannig að þú ætlaðir þá að taka til máls undir fundargerð borgarráðs 3. nóvember eða fundargerð borgarráðs 10. nóvember. Er það ekki rétt skilið eða var það liðurinn seinna? Einar. Er það undir 10. nóvember, það ekki? Já, gjörðu svo vel. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson, ef ég man rétt, já. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að lesa bara hérna örstutt yfir það sem að Flokkur fólksins fulltrúi Flokks fólksins lagði fram 7. nóvember 2022. Áheyrnarfulltrúi Flokks fólksins leggur fram svonefnda bókun. Það er semst að borgarstjóri vill fara til Barcelona. Nýlega voru kynntir reikningar borgarinnar og fjárhagsáætlun og aldrei hefur sést svo slæm útkoma. Fjármálastjóri hefur sagt að velta þurfi við hverri einustu krónu. Er ekki sjálfsagt að borgarstjóri gæti hófs í ferðum erlendis og fari aðeins til útlanda fyrir skattfé borgarbúa í
og svo má notast við streymi þar sem það býðst. Flokkur fólksins minnir á að margt smátt gerir eitt stórt og sálega vantar að streyma meira fjármagni í beina þjónustu við börn sem dæmi. Allir þessi peningar sem er verið að nota í svona ferðir, eins og með biðskýlin og sprautunálarnar á almenningsklósettunum, að þetta getur, það er nóg að verkefnum sem að þessi peningar getur nýst í. Þannig að ég vildi koma þessu að. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls undir þessum 8. lið á dagskrá. Forseti mun því bera upp fundargerð borgarráðs frá 10. nóvember. Þar er annar liður gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Hér sýnist við vera bara fullmönnuð. Og þá er það annar liður gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins árið 2023. Við erum ekki fullmönnuð, ok. Er búið að Það er annar liður gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins undir 8. lið á útsendi dagskrá borgarstjórnar undir fundargerð borgarráðs frá 10. nóvember. Og það er gjaldskráin sem er hér til samþykktar fyrir árið 2023. Þeir sem eru samþykkir þessari nýju gjaldskrá gefi merki og þeir sem á móti kunna vera og hún er samþykkt þá. Þá er það 12. liður tillögur starfshóps um aðkomu Reykjavíkurborgar að sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólum og forseti leggur til að þessu máli verði vísað aftur til borgarráðs til frekari úrvinnslu og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá erum við komin að 9. lið og síðasta dagskrárlið undir og ég og undir þeim lið er fundargerð forsætisnefndar frá 4. nóvember, fundargerð forsætisnefndar frá 11. nóvember, ég er búin að sjá Mörtu og Helgi, ok, ég var löngu búin að sjá Mörtu, já, en komið, leyfið mér bara að klára að fara yfir hvað við erum að fara að gera og svo opna ég mælendaskrá. Það væri voða góð regla. Takk fyrir það. En það er sem sagt fundargerð forsætisnefndar frá 4. nóvember, það er fundargerð forsætisnefndar frá 11. nóvember og þar erum við með 3. lið samþykkt fyrir umdæmisráð barnaverndar Reykjavíkur sem við ætlum að greiða atkvæði hér og samþykkja. Það er fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnanefndar frá 27. október og það er fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 31. október. Fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 7. nóvember, fundargerð stafrænsráðs frá 9. nóvember og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 2. og 9. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 2. nóvember. Og eins og borgarfulltrúar heyra, þá eru þarna ansi margar fundargerðir undir. Nokkrir hafa óskað eftir að taka til máls og það er mikilvægt að þegar borgarfulltrúar koma hingað upp að þeir tilgreini strax undir hvaða mál, undir hvaða fundargerð og undir hvaða lið þeir eru að fara að tala. Og fyrst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Áður en þú tekur til máls? Hreyfir einhver mótmælum við því? Nei, það er það bara sjálfsagt. Þá er óskað eftir því að við bara göngum strax til atkvæðagreiðslu og það er 3. liður samþykkt fyrir umdæmisráð barnaverndar Reykjavíkur og við ætlum að ganga til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja þessa samþykkt fyrir umdæmisráðs gefi merki
og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Takk fyrir það. Þá það búið. Þá göngum við til mælendaskrár og þá það Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir fundargerð forsætisnefndar frá 4. nóvember síðastliðnum undir 1. lið tillögur að fyrirkomulagi borgarstjórnarfunda. Hér á ferðinni tillögur sem að miða því að takmarka réttindi borgarfulltrúa og sem leiða til þess að ekki ríkir jafnræðis milli borgarfulltrúa. Í því sambandi má nefna að samþykkt hefur verið að stytta tíma andsvara úr 2 mínútum niður í 1,5 mínútu og að ræðutími umræðna og tillagna verði takmarkaður við 2 klukkustundir. Það segir sér sjálft að ekki komast allir borgarfulltrúar að í umræðu sem takmörkuð við 2 klukkustundir, enda erum við 23 borgarfulltrúar sem situm hér í þessum sal. Hér augljóslega verið að ganga á rétt borgarfulltrúa sem eiga rétt á að tjá sig mál sem á dagskrá. Ég minni á að borgarstjórn málstofa borgarfulltrúa, þar sem allir borgarfulltrúar eiga rétt á að tjá sig mál sem á dagskrá. Til að tryggja það ekki hægt að fallast á frekari takmarkanir á ræðutíma eða styttingu á tíma í andsvörum. Með slíkum takmörkunum yrði einkum og sér í lagi gengið á rétt borgarfulltrúa stærri flokkana þannig að ekki gætti jafnræðis milli borgarfulltrúa þeirra og til dæmis 1 og 2 manna flokkana í borgarstjórn. Þá enn fremur lagt til í þessum tillögum að takmarka lengd borgarstjórnarfundana með því móti að þeir hefjist klukkan 12 á hádegi og að þak verði sett á lok fundana þannig að þeim ljúki klukkan 18:30. Slíkt fyrirkomulag leiðir augljóslega af sér að gengið enn og aftur á rétt borgarfulltrúa, málfrelsi þeirra og tillögurétt. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins geta með engu móti samþykkt slíkar andlýðræðislegar tillögur. Þetta gert í nafni þess að gera borgarstjórn að fjölskylduvænni vinnustað. En ég bendi á að við sjálfstæðismenn höfum lagt til að hefja borgarstjórnarfundina klukkan 9. Með því að hefja fundina klukkan 9 yrði komið enn frekar til móts við þær óskir að gera borgarstjórn að fjölskylduvænni vinnustað. Meðaltími borgarstjórnarfunda 7 til 8 klukkustundir og samkvæmt því gæti flestum borgarstjórnarfundum verið lokið fyrir kvöldmat. Ekki því hægt að fallast á að þak sé sett á lok borgarstjórnarfundana sem þýðir að fundirnir styttast. Enda borgarstjórn málstofa borgarfulltrúa þar sem gæta þarf þess að farið sé að lögum réttindi þeirra og skyldur. Með takmörkunum á borð við að setja þak á lok borgarstjórnarfundana gengið verulega á rétt okkar. Með breyttu fyrirkomulagi borgarstjórnarfundana auk þess beinlínis verið að koma í veg fyrir að borgarfulltrúar geti sinnt almennilega því mikilvæga hlutverki sínu sem eftirlitsskyldan Varðandi aðrar almennar skyldur sveitarstjórnarmanna segir í 24. grein sveitarstjórnarlaga með leyfi forseta: Hverjum sveitarstjórnarmanni skylt að inna af hendi störf sem sveitarstjórn felur honum og varða verkefni sveitarstjórnarinnar. Sveitarstjórnum ber að gegna starfi sínu af alúð og samviskusemi. Sveitarstjórnarmönnum ber í hvívetna að gæta almennum hagsmunum íbúa sveitarfélagsins sem og öðrum almannahagsmunum. Það ljóst að nýtt og breytt fyrirkomulag borgarstjórnarfunda og þær takmarkanir sem kveðið á hvað varðar styttingu ræðutíma og fundartíma til þess fallið að gera borgarfulltrúum erfitt fyrir að geta rækt skyldur sínar samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu yfir einn borgarfulltrúi óskar að veita andsvar það Magnea Gná. Já, forseti, ágæta borgarstjórn.
Takk fyrir þessa yfirferð borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttir. Mér langaði bara að benda á að andsvarstími var ekki styttur í 1,5 mínútu, heldur hann sami og í raun og veru eina breytingin sem að þessi nýja tilraunaverkefni felur í sér svo að við byrjum klukkan 12. Það stefnt að því að hætta fyrr en það ekki sett inn í neina reglur að við hættum fyrr, heldur það einungis stefnt að því. Og svo þessi klása að þessi ræðutími hvers máls sé 2 klukkustundir, en það nú þegar þannig í samþykktum borgarstjórnar, þannig að eina breytingin í raun og veru að við byrjum klukkan 12. Þá hefur Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér talar borgarfulltrúi Magnea Gná að það sé stefnt að því að ræðutími bæði umræðum og tillögur séu 2 klukkustundir og það sé þegar í samþykktum. Það rétt, en samkvæmt því sem við þekkjum og sporin hræða í þeim efnum að þegar við erum búin að samþykkja sérstaklega slíkar tillögur að ræðutími sé takmarkaður við 2 klukkustundir og það sé stefnt að því að þá verður það regla en ekki undantekning. Þannig að hinga til þegar viðamikil mál hefur verið að ræða í borgarstjórn, þá hafa allir borgarfulltrúar átt þess kost að taka þátt í umræðum, en verði ræðutími takmarkaður við 2 klukkustundir eins og stefnt að, þá takmarkar það rétt einhverja borgarfulltrúa til að taka þátt í umræðum og það ekki ásættanlegt. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Það alveg rétt að að forseti hefur heimild til þess eins og segir, en ef við horfum á tölfræðina sem við fengum í forsætisnefnd út frá ræðutíma hvers máls borgarstjórnarfundi, þá hvert mál venjulega ekki fara yfir 2 klukkustundir, þannig að ég held að þetta sé ekki mjög íþyngjandi þessi heimild forseta og svo hefur forseti alltaf haft þessi heimild og það hægt að gera undanþágur frá þessu í þessar tilraunaverkefni eins og á þemafundum og þegar við erum að ræða fjármál borgarinnar. Þá hefur Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæti borgarfulltrúi, úr því að þetta allt til í samþykktum borgarstjórnar, til hvers þá verið að leggja fram þessar tillögur og samþykkja þær? Forseti bendir á að borgarfulltrúar að leggja ekki fram spurningar í seinni svars af því að þá getur viðkomandi borgarfulltrúi ekki svara. En ansvörum þá lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Borgarfulltrúinn óska eftir veita að komast aftur á mælendaskrá? Nei, ok. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það lesa smá við varðandi fundargerð stafræns ráðs, lið 1 líklega því að sé. Fulltrúi Flokks fólksins telur að öll upplýsinga og skjalamál Reykjavíkurborgar eigi að vera eins og best ákosið. Við viljum þess vegna hrósa þjónustu og nýsköpunarsviði, kynningun á einstökum efnisþáttum í skjala- og upplýsingamálum borgarinnar. En á sama tíma má alveg taka það fram að opinber stjórnsýsla á ekki að ganga á hrósinu einu saman, svo sem hlutverk kjörinna fulltrúa ekki það að vera klappstýrur einhverja embættismanna í 4 ár eða lengur, heldur það beinlínis skylda hvers kjörins fulltrúa að rýna í það sem verið að gera. Hvernig sviðir að spila úr fjármagnum sem því úthlutað. Af þeirri einföldu ástæðu að hér verið að höndla með almannafé. Einföldun allra þjónustuferla borgarinnar gagnvart borgarbúum eins og flestir vita nauðsynleg.
En það er ekki það eina sem þarf að einfalda innan borgarinnar. Flókið innra skipulag í formi útbólginnar stjórnsýslu er fyrirbæri sem einnig þarf að takast á við. Meðal annars til þess að lækka rekstrarkostnað og einfalda upp að vissu marki ákveðin starfastrúktúr eins og með fækkun milli stjórnenda og stytta þannig boðleiðir og fleira. Í framhaldi af þessu er fulltrúi Flokks fólksins enn og aftur tilneyddur til þess að gera ákveðnar athugasemdir við það að enn ein skrifstofan sé orðin til undir þjónustu og nýsköpunarsviði sem hefur með upplýsing og skjalamál að gera. Ásamt borgarskjalasafni eru þar einnig að finna skrifstofu gagnaþjónustu undir sama sviði. Einnig má nefna skrifstofu stafrænnar Reykjavíkur sem meðal annars hefur með birtingu upplýsinga og rafrænna skjala á vefjum Reykjavíkurborgar að gera. Upplýsingar og skjöl sem og önnur gögn í grófum dráttum tvenns konar, hliðræn og stafræn. Framtíðin verður þess að samblanda þessu tvennu saman en ekki sitt hvoru lagi. Við í Flokki fólksins gerum okkur algjörlega grein fyrir því að bæði nálgun og umsýsla upplýsinga og skjala getur verið mjög mismunandi eftir því hvað við á hverju sinni og líklega er það ástæðan fyrir þeirri uppskiptingu á skrifstofum varða upplýsinga og skjalamál. En það breytir ekki þeirri staðreynd að allar þessar upplýsingar og skjöl sem og önnur gögn eru hlutar af sama upplýsingamenginu sem borgin þarf að halda utanum og deila eftir því sem við á hverju sinni. Þarna er líka átt við alla þá stoðþjónustu svo sem upplýsinga og skjala umsýsla felur í sér, svo sem persónuvernd og aðra öryggisþætti. Fulltrúi Flokks fólksins finnst skipuritt þjónustu og nýsköpunarsviðs vera komið langt út fyrir skynsamleg mörk. Hvernig stendur á því að það þurfi hvorki meira en minni en 3 skrifstofur sem allar hafa með gögn og upplýsingar að gera. Af hverju eru allar þessar skrifstofur ekki undir borgarskjalasafni og þannig kannski stuðla að því að brjóta múra ef einhverjir eru á milli þessara skjala umsýslu eininga. Þarna er á ferðinni enn eitt dæmið það hvernig þjónustu og nýsköpunarsvið hefur fengið að bólgna út athugasemdalaust í tíð fyrrverandi og núverandi meirihluta. Ég var á námskeiði fyrir stuttu síðan í verkefnastjórn og teymisvinnu á vegum sérfræðings í þeim efnum. Þar kom meðal annars fram að einkenni góðra teymisvinnu er, eins og margir vita reyndar, fyrst og fremst það að hlusta sig á ólík sjónarmið og gagnrýni. Teymi þar sem allt er samþykkt athugasemdalaust, þar sem fyrir það er lagt, þjónar engum tilgangi og er í raun algjör tímaeyðsla. Í raun má líta á stjórn borgarinnar, ráð og nefndir sem ákveðin teymi og þar ættu því ólíkum sjónarmiðum að vera fagnað í stað þess að ekki sé á þau hlustað, en það hefur einmitt einkennt nálgun meirihlutans í þeim ráðum sem hafa haft með stafræn mál að gera. Hér er átt við það ráð sem að stafrænu málin heyrðu undir fyrst eða mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð. Sú málefnalega gagnrýni sem að fulltrúi Flokks fólksins hefur að koma fram með undanfarin ár hefur undantekningarlaust mætt daufum eyrum og á tíðum hreinum pirringi þeirra fulltrúa meirihlutan sem í því ráði sátu. Nýjasta ráði er þetta stafræna ráði sem stofnað var með hraði án þess að fulltrúi Flokks fólksins hefði tækifæri til að bjóða sig fram til setu í því, hvort sem það var með ráðum gert eða ekki. Rauði þráðurinn í gagnrýni fulltrúa Flokks fólksins undanfarin ár, varðandi stafræna umbreytingu borgarinnar, snýst nánast eitt atriði, meðferð fjármuna. Nú þegar fyrir liggur að borgarsjóður sé að þrotum komin fjárhagslega, hlýtur gagnrýni kemur að ráðstöfum fjármuna borgarbúa í verkefni sem ekki liggja fyrir nákvæmar tímaáætlanir eða raunhæft kostnaðarmat að krefjast þess að hlusta sig á þá gagnrýni. Ég ætla að láta staðan mig núna en og vil bara ítreka á þessum tímum slæmrar stöðu borgarsjóðs er vert að velta við hverri krónu. Takk fyrir. Þá hefur Einar Sveinn Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Forseti langar samt að ítreka að borgarfulltrúar eigi að halda sig við efni fundargerðarinnar, ekki hvaða málefni sem tengjast málaflokknum undir þessum dagskrárlið. Næstur á mælendaskrá er Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ræði hér undir lið fundargerðar velferðarráðs frá 2. nóvember, aðalega 17. lið, en ég mun mögulega ef á tími vinnst til einnig minnast á 5. lið þeirra fundargerðar. Í 17. lið að finna svar við fyrirspurn sem að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins lagði fram í velferðarráði 14. september og varðaði kostnað vegna svokallara smáhýsa. Niðurstaðan í stuttu máli sú að keypt voru 20 hús fyrir það bil 190 milljónir eða svo árið 2019 og reist voru 5 hús í Gufunesi og þegar tekið var tillit til kostnaðar af húsunum sjálfum og svo að setja þau niður, þá kostaði hvert hús 33,4 milljónir, samtals 167 milljónir. Þetta eru smáhýsi sem ætla að hýsa þá sem heimilislausir eru eða hafa ekki önnur hús að venda. Spurningarnar lutu meðal annars af þeim kostnaði sem hefur hlotist af rekstri þessara húsa í Gufunesi. Þar kemur fram í svarinu að 11 einstaklingar frá tímabilinu 1. janúar 2021 til 31. ágúst 2022 hafa nýtt sér þessa þjónustu. Kostnaður velferðarráðs af rekstrinum á þessu tímabili 22,7 milljónir króna eða 230.000 króna tæp á ári. Þessar tölur sem ég nefni taka ekki tillit til verðbólgu, heldur eru á verðlagi hvers tíma. Einnig má ráða svarinu að á nokkrum skiptum hafi verið þurft að standsetja húsin eftir leigu og þá ekki búið að taka þá tillit til hvað sú standsetning hafi kostað, það kemur ekki fram í svarinu. Fram kemur í svarinu að rekstur félagsbústaða sé 500.000 af húsunum í Gufunesi. 15 hús hafa hér ekki verið nefnd. En með við svarið þá eru 5 núna, 2 alls ekki komið í Skógarhlíð, 3 Kleppsmýrarveg, 2 eru áætluð í Héðinsgötu, 5 í Laugardal og 3 í Stórhöfða. Og leigukostnaðurinn fyrir velferðarráð verður eitthvað svipaður. En það var sérstaklega spurt hvað hafi kostað velferðarráð eða Reykjavíkurborg að geyma húsin í Skerjafirði og þá var sagt einfaldlega að það væri óverulegur kostnaður. En skólar þessara borgar þurfa að borga innri leigu. Það engin innri leiga fyrir að geyma hús af þessu tagi í þetta langan tíma. Við erum að tala hérna nokkur ár. Þarna líka þá gat í svarinu. Ég nefni allar þessar tölur hérna og ég tel það vera brýnt að fari fram skoðun hjá innri endurskoðun á þessu verkefni sem smáhýsaverkefnið vegna þess að nú planað að hafa fleiri svona smáhýsi eins og ég nefndi hérna víðsvegar borgina og hver kostnaðurinn og ávinningur því. Þá komum við í samanburðinn við 5. lið sem í örstuttu máli það að strax miðjan september þegar ég sótti sem fulltrúi í velferðarráði fund 14. september þá lá fyrir mjög vel ígrundið tillaga frá embættismönnum sem átti að kosta 155 milljónir króna og mæta brýnni þörf hér í miðborg Reykjavíkur til heimilislausra karlmanna. Þessi tillaga var endurflutt síðan aftur núna í samkvæmt 5. lið fundargerðarinnar frá 2. nóvember en henni var í raun og veru hafnað vegna skorts á fé. Og þá komum við að þessu öllu saman sem var fjallað hérna áðan og hefur verið fjallað eins og varandi strætó, stöðina í Mjódd og annars staðar að það forgangsröðunin og að sé vel farið með fjármagn svo við getum nýtt það með skilvirkum hætti í þágu borgarbúa og þeirra sem að þurfa á grunnþjónustu Reykjavíkurborgar að halda. Ég tel fyllstu ástæðu til þess að þetta verkefni, þetta smáhýsaverkefni, verði tekið til faglegrar endurskoðunar í heilsinni vegna þess að þetta hefur kostað skattborgarana allt of háar fjárhæðir án þess að hafa skilað þeim árangri sem til var ætlast.
borgarfulltrúi lokið við máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á seinni liðnum, númer 5. Það er augljós misskilningur borgarfulltrúa, honum hafi verið hafnað, honum er vísað til fjárhagsáætlunargerðar, sem þýðir það að ráðið ætlar að finna fyrir honum fjármagn innan ramma. Hinn liðurinn varðandi smáhýsi, þar er mikill misskilningur líka á ferðinni. Smáhýsi eru ekki verkefni, þetta er ein tegund húsnæðis sem að félagsbústaðir leigja út, sem að við höfum fyrst og fremst verið að útluta til þeirra sem er að koma úr heimilisleysi. Þetta er ekkert sérstakt verkefni, það er ekki gert upp sem slíkt. Þetta er húsnæði sem er rekið af félagsbústöðum, alveg eins og allar aðrar íbúðir. Það er hins vegar skólahúsnæði ekki. Af þeim er skólahúsnæði er innrilega, af húsnæði félagsbústaða er ekki innrilega, heldur er það í útlegu. Við fengum, vegna þess að það tafðist að koma þessum húsum upp, þá fengum við að geyma þær á lóð borgarinnar og það hljóst óverulegur kostnaður af því. En auðvitað hefði við kosið að koma húsunum fyrir og auðvitað er þetta lærdómsverkefni og frábært ef að fólk sýnir því áhuga, en mér finnst dapurlegt ef fólk ætlar að nýta sér eitthvað svona til þess að reyna að ala á fordómum og andúð í garð þeirra sem að hvergi eiga heima. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar á það ansvari. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Síðast nefndu ummælin alveg dæmigerð fyrir populisma eða fyrir borgarfulltrúan sem hér erum að ræða. Vegna þess að þetta snýst ekki þetta snýst einfaldlega að fara vel með fé. Þetta snýst ekki neitt annað. Vegna þess að það er engin ágreiningur mikilvægi þess að þjónusta þá sem eru heimilislausir. Varðandi fyrri liðinn, þá er augljóst samkvæmt mati embættismanna að það var mikil og brýn þörf að grípa til þessara ráðstafana sem fyrst. Með því að vísa þessu til fjárhagsáætlunargerðar tvívegis, annars vegar í september og hins vegar núna í 2. nóvember, er í raun og veru verið að seinka og afgreiða málið og það liggur því ekki fyrir hvort að þessi leið verði farin. Varðandi smáhýsin og það verkefni, það sem hér er verið að reyna að koma hérna á framfæri og þau svör sem hér hafa verið veitt. Auðvitað er þetta verkefni sem var lagt af stað í september 2018 með samþykkt borgarráðs þar sem áætlað var ákveðið fjármagn og svo er það sett af stað. Áður fyrr var þetta verkefni ekki til staðar. Þetta er algjörlega á könnu velferðarráðs að reyna að koma þessu í gegn og þetta verkefni hefur verið þrautaganga að mínu mati, ekki skilað tilætluðum árangri, kostað allt of mikið á meðan að önnur úrræði fyrir heimilislausa hafa borið skarðan hlut að borði. Það er bara undirstöðuatriði. Eins og ég hef rætt í ræðinni og hef gert áður, að það þarf að forgangsraða meðferð fjármuna í því skyni að hjálpa fólkinu sem hér býr. Svara ansvar veiti það ansvar öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér er aftur umtalsverður, ætla að leyfa mér að segja misskilningur á ferðinni, þar sem að hér er ekki úrræði að ræða, heldur húsnæði sem er leigt út til fólks sem er að koma úr heimilisleysi eða einhver hluta vegna hentar betur að búa í litlum húsum. Sum þeirra hafa gæludýr, það getur verið margar ástæður fyrir því. Það er ekki okkar mál. Við ákveðum að koma niður 20 svona húsum og hefum gert það í mikilli pólitískri sátt. Við hefum viljað að það gengi hraðar að finna fyrir þau stað. En hér er alls ekki neitt sérstakt verkefnalag, en vissulega er þetta einn liður í aðgerðaáætlun borgarinnar, fjölþættri aðgerðaáætlun borgarinnar gegn heimilisleysi og það er af og frá að smáhýsin hafi tekið fjármagn frá einhverju öðru verkefni. Við höfum ríflega tvöfaldað fjármagnið sem hefur farið og er að fara núna til heimilisleysra frá því 2018 og það er vegna þess að það er brýn þörf fyrir það og við munum halda áfram að gera það. Það á auðvitað rýn í allar krónur og allt sem við gerum á að vera eins haglega og vel gert og við getum, en þessi þjónusta er einfallega mjög dýr
og það eitthvað sem við verðum að horfast í augu við og við getum öskrað okkur hás ef við viljum yfir því og saka okkur aðra populisma, en það bara einfallega staðreyndin að við höfum gert allt sem við getum undanfarið til þess að finna ráð til þess að styðja við fólk í þessum aðstæðum og ríflega tvöfalda fjármagni. Við erum að nálgast 2 milljarða á ári í að þjónusta það fólk sem býr við þessar erfiðu og stórhættulegu aðstæður oft á tíðum. Varðandi lið 5 og húsnæðisúrræði fyrir heimilislausa karlmenn, þá frestuðum við tillögunni í fyrra sinni þar sem okkur fannst hún ekki fullnægjandi og ekki að þyrfti að fara aðeins betur yfir hana. Við tókum hana fyrir að öðru sinni þar sem henni var frestað, alls ekki vísað neitt þá og vísum henni inn til fjárhagsáætlanagerðar og ætlum að finna fyrir henni fjármagn. Þá ansvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Fundarstjóri, ágæta borgarstjórn. Aðalatriðin eru frekar einföld. Það er pólitískur vilji árið 2018, að fara í vissar aðgerðir sem felur í sér smáhýsaverkefnið. Ég sem borgarfulltrúi og ber þá hag allra borgarbúa og líka skattgreiðenda hef verulega efasemdir að þetta ráðslag sem þetta verkefni fól í sér hafi verið skynsamlegt og það hafi verið vel farið með skattfé. Þess vegna var ég að spyrjast fyrir þetta og svari gefið til kynna að svo hafi ekki verið vegna þess að það eru til önnur úrræði sem eru miklu líklegri til þess að mæta raunverulegum þörfum þeirra sem eru heimilislausir á skilvirkari og ódýrari og betri hátt. Það er í raun og veru kjarni málsins. Það að saka eitthvað sem vill fjalla þessa meðferð fjármuna að vilja ekki koma til móts við hagsmuni heimilislausa er populismi og ekkert annað. Það sem er aðalatriði hér er að það sé farið vel með fé til þess að við hjálpum minnstu samferðarfólki okkar. Þá er ansvörum undir þessum lið lokið. Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi, taka til máls eða? Nei, ég ætla bara að bera að mér sakir. Já. Ég bara hafna því að vera populisti eða vera ásaka einhvern eitthvað. Við erum öll að reyna að vinna vinnun okkar. Ef að borgarfulltrúin hefur frábæra lausnir á málinu þá hvet ég hann til að koma með þér og leggja það fram. Það er ekki í boði að veita ansvar við að vera, en borgarfulltrúin gæti svo sem við komum með stutta athugasemd. Stutt athugasemd, já. Er það í lagi? Já. Gjörðu svo vel. Ég var einfaldlega að rökræða málefni og ég taldi að ég máli borgarfulltrúans Heiðu Hilmisdóttir hefði komið fram ásökunum sem að ég taldi ekki eiga við málefnilegan grunn sem var bara einfaldlega það að ég hefði til dæmis ekki áhuga að hugsa þá sem væru heimilislausir út af því að ég til vera illa farið með fé og það væri hægt að gera það betur. Þá er næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég kem hér upp undir máli forsætisnefndar frá föstudaginn 4. nóvember síðastliðinn, þar undir lið 1 og ræði hér tillögu sem var í rauninni síðan breytingartillaga fulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Viðreisnar, Vinstri grænna ásamt áheyrnarfulltrúa Pírata og Sósíalistaflokks Íslands og Flokk fólksins. Og mér langar aðeins að taka upp umræðu þetta. Það hefur áður verið rætt á þessum fundi. Ég hef komið að því nokkru sinnum hérna, kannski meira í skemmri skírn en fæ nú tækifæri, cirka 4 mínútur til þess að koma því vel frá mér, að forsætisnefnd settist niður í upphafi þessa hausts saman í byrjun september, áttum afbragðsgóðan vinnufund þar sem að við vorum að ræða hvernig við vildum þróa starf borgarstjórnar áfram, hvernig við vildum auka samvinnu og góðan anda en líka ýmis önnur markmið eins og að gera borgarstjórnarfundin okkar skilvirkari,
borgarstjórn, fjölskylduvænni. Eins og margir vita þá hefur árabil borgarstjórn hafist klukkan 14 á daginn og yfirleitt samkvæmt þeirri tölfræði sem á okkur var kynnt eru fundir á síðasta kjörtímabili og stefndu í núna að vera 7-8 klukkustundir og þá erum við komin langt inn í kvöld og við vildum gjarnan þróa borgarstjórnarfundi áfram þannig að þær eru fjölskylduvænni, mögulega sveigjanlegri, það væri svona meiri dýnamík í þeim og fyrirsjáanlegri í allri umgjörð og draga þannig bæði úr kostnaði og álagi. Og við áttum góðan hugarflugsfundi og fullt af hugmyndum var kastað upp og við síðan reyndum að svona toga það niður sem við gátum sammælst Í september lagði ég síðan til ákveðið tilraunaverkefni. Auðvitað hefði verið hægt að fara bara beint í að skoða samþykktirnar sem það var komið fram fyrir á fundinum í máli borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að það þyrfti ekki þá að breyta samþykktum eða það væri raunin ekkert umfram samþykktir hér. Það að mörgu leyti rétt fyrir utan tímasetninguna. Því að samþykktir borgarstjórnar eru nú bara þannig að þær bjóða upp á ákveðin sveigjanleika. En við ákváðum samt að það væri meira en það sem eru samþykktum sem við vildum ræða. Og það endaði með því að ekki náðist full sátt þetta tilraunaverkefni. Þannig að allir flokkar fyrir utan Sjálfstæðisflokkinn stóðu að þessu tilraunaverkefni. Og það með þessi grundvallargildi að markmiði, það fjölskylduvæn, fyrirsjáanleg, sveigjanleg og ekki hallað á neinn og reynt að passa upp á alla umgjörð í því. Úr varð að tilraunaverkefni sem hófst frá með deginum í dag og stendur þá út fram á síðasta fund í júní á næsta ári áður en að borgarstjórn fer í sumarfrí. Munu fundir borgarstjórnar hefjast klukkan 12 og það hefur nú verið reifað ýmislegt nú þegar að það skal stefna því að umræðu afgreiðsla tillagna verði lokið 18:30, fundagerðir þá ræddar sem einmitt sá liður sem við erum undir núna og við miðum við það að fundum ljúki 19:30. Þetta gert til þess að fólk komist heim til barna og fjölskyldna og líka gert til þess að draga úr kostnað og bjóða hér ekki upp á kvöldverð. Við lögðum einnig fram að forsætisnefnd myndi gera starfsáætlun. Það væru 2-3 þemafundir á þessum tímabili og við myndum þegar að því kemur taka þá ákvörðun saman í forsætisnefnd. Það yrði þá líka vera sveigjanleiki þar og það yrði varpa upp hlutkesti í röð borgarfulltrúa eða flokkana á þeim fundum. Það bara mjög ánægjulegt að við stöndum hér saman og reynum að þróa borgarstjórn áfram. Það má samt ekki gleyma því að í rauninni ekkert í þessu sem við erum að gera hér sem ekki nú þegar í samþykktum nema tíminn sem það stendur í samþykktum að alla jafna skuli borgarstjórnarfundir hefjast klukkan 14. Þannig að við erum í rauninni hér í þessu tilraunaverkefni að sveigja það. Stóra umræðuefnið var gjarnan ræðutíminn, hvort við ættum að halda okkur við núverandi ræðutíma eða hvort við ættum að stytta hann, andsvörin, hvort við ættum að halda okkur við núverandi ræðutíma í þeim að stytta hann og ákveðið var í báðum tilfellum að halda okkur við núverandi fyrirkomulag. Hins vegar núna í 25. grein sem að borgarstjórn hefur nú fengið að heyra nokkrum sinnum í dag, kveðið mjög skýrt á að þar heimild forseta til þess að takmarka bæði ræðutíma en líka ræðutíma mála, en ekki bara mála heldur líka ræðutíma borgarfulltrúa ef þess þörf og þess hefur hingað til ekki verið þörf. Nú erum við bara í upphafi. Ég heyri skilaboð frá Sjálfstæðisflokknum að þau voru ekki sátt. Þau vilja gjarnan byrja klukkan 9. Ég bara mjög til að skoða það og átt að fá greining á því hvað slík breyting, hversu hún krefst í kerfinu. Það ekki eitthvað sem við getum gert bara svona 1, 2 og 10, en við sjálfsagt að skoða það og við munum áfram ræða það að þróa borgarstjórn áfram. Og ég vona að það geti verið gert í sem mestri sátt því þetta jú vinnustæðurinn okkar allra saman hérna. Borgarfulltrúi lokaði máli sínu hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórðarsdóttur fyrir yfirferðina. Í máli hennar þá gat hún þess að með breytingunum væri unnið að því að gera borgarstjórn og fjölskylduvænni vinnustað. Og ég vil nota þetta tækifæri til að undirstrika að við í Sjálfstæðisflokknum eru mjög á því
að gera borgarstjórn einmitt að fjölskylduvænni vinnustað og á því byggir krafa okkar að fundir hefjist klukkan 9. Núverandi fyrirkomulag gerir ráð fyrir því að þeir hefjist klukkan 12 og fólk sé kannski að fara heim að ganga 8 og það auðvitað ekkert sérlega fjölskylduvænt. Þannig að við myndum vilja færa þessa fundi meira á skólatíma barna. Þannig að fólk sé að mæta hingað á fundi um 9 að morgni þegar börn eru að fara í leikskóla og skóla og sé að koma heim á svona, sem má segja, skikkalegum tíma. Það það sem við köllum fjölskylduvænt umhverfi. En ég heyri hvað Þórdís Lóa segir, þetta verður skoðað og við erum þakklátt fyrir það, en við erum aldrei neitt sérlega hrifin af svörum sem segja að kerfið einhvern veginn komi í veg fyrir að við breytum kerfinu, því að við búum til kerfið sjálf og við getum líka breyti. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk forseti, já ég er bara algjörlega sammála því, við viljum færa fundi borgarstjórnar eins framalega og við bara mögulega getum, ég held að sé bara fínt að við skoðum það. Hér tökum við eitt lítið skref í þá átt og svona erum líka svolítið að æfa okkur í svona allri ramma og umgjörð, þannig að ég bara er í rauninni alveg sammála því og svona ef maður væri með alveg hreint borð í dag, þá myndum við auðvitað byrja borgarstjórnarfundi fyrr. Þetta er svolítið gamli tími, það vitum við og því viljum við breyta. Það bara tekur tíma. Björnsson að veita ansvar? Nei, það mistök hér. Þá er ansvarum lokið og næstur á mælendaskrá er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil nefna 3 atriði. Fyrsta var þetta þessa smáhýsa umræðu sem var hér áðan á fundinum og ég vil bara brýna borgarfulltrúa með það að það sé á hreinu að þegar það verður að vera aðskilin á milli þess að menn sé að gagnrýna verklag við eitthvað eða kostnað við eitthvað. Það er ekki verið að gagnrýna verklagið sjálft eins og mér fannst verið að gefa í skyn að Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi væri að gera. Ég held við værum komið lengra þetta. Það væri þetta mjög erfitt að sinna okkar störfum, eftirlitsstörfum og gagnrýna kostnað ef að við fengjum okkur var alltaf svarað eins og við vorum að ráðast einhvern veginn á viðkomandi málaflokk eða þá sem njóta þjónustu hans. Það væri þetta mjög slæmt ef við getum ekki gagnrýnt einhverja skólabyggingu, arkitektúrin eða kostnað við skólabygginguna á þess að fá það yfir okkur ef við vorum að móti viðkomandi skóla eða viðkomandi kennurum eða viðkomandi nemendum. Það er þetta fráleitt að tala það sem árás og heimilislausa eða gefa í skyn að það sé þannig þegar að kostnaður við verkefni gagnrýndur. Já, ég var nú bara að halda áfram umræðu sem var hér áðan og við erum í 9. lið, er það ekki? Og ég vísa bara til þeirra fundagerða sem þessi smáhýsa umræða var í áðan. Ég er ekki með það í kollinum. Já, væntanlega velferðarráð frá öðrum nóvember. Ég held að lagi augum uppi. Það væri framhald sko. En þessu vil ég halda til haga. Ég var áðan að gagnrýna bara þjónustu við strætisvagnafarþega og drátt á 6 ára og drátt á henni. Auðvitað dettur mér ekki í hug að halda því fram að sá dráttur sé vegna þess að meirihlutin sé eitthvað á móti strætófarþegum að þeirri þjónustu, því auðvitað veit ég að hann er það ekki. Við mögum ekki falla í svona pitti að gefa svona í skyn. Nú, öðru lagi þá langum við til þess að minnast á þetta umræðu sem var hérna áðan stafræna ráðið og þá er ég að vísa í fundargerð stafræns ráðs frá 9. nóvember, ræðu Einars Sveinbjörnssonar borgarfulltrúa. Ég var mjög undrandi eftir ræðu hans að forseti skyldi setja ofan í við hann. Gefi í skyn að hann var að fara út fyrir efni málsins og ég náði mig nú í þessa fundargerð. Forseti ætlar líka að árétta hérna að þetta nú er borgarfulltrúinn ekki heldur að tala fundargerðina. Ég er að bæta við umræðu sem var hér áðan
og lýsi yfir undrun minn á vinnubrögðum forseta að hann skuli með þessum hætti setja ofan yfir borgarfulltrúa sem hér hefur þetta fullt málfrelsi. Og ég var með út fundargerðina sem hér og við erum að ræða þessa fundargerð. Ég algjörlega á því eftir að ná mér í fundargerðina að borgarfulltrúin fór alls ekki út fyrir efni hennar því að borgarfulltrúa sjálf efni hennar mjög víðfeðmt og mér finnst alveg ótrúlegt að forseti skuli misnota vald sitt með þessum hætti til þess að reyna að binda endi eða hafa áhrif á umræðu hér í borgarstjórn og nú gera það ennþá með bjöllunni. Forseti bendir borgarfulltrúanum velkomin að tjá sig undir fundarsköp forsetans þegar hann vill ræða störf. Borgarfulltrúan bendir forseta á að forsetin getur bara tjá sig þegar að borgarfulltrúan hefur lokið ræðu sinni. Ég að tjá mig umræðinu sem fór hér fram áðan og ég hef fulla heimild til þess. Mjög undrandi á þessum vinnubrögðum og ummælum forseta og hvernig hann reynir að setja ofan í við borgarfulltrúa minnihlutans og væntanlega til þess að reyna að hefta málfrelsi þeirra. Nú í þriðja lagi þá og hér undir fundargerð forsætisnefndar var þetta tilraunaverkefni. Ég náttúrulega sit ekki í forsætisnefnd en ég svolítið undrandi, ég held ég hef sagt það í áður, ég undrandi ef forsætisnefndin orðin að einhverju vettvangi fyrir svona slík tilraunaverkefni. Mér sýnist að auðvitað maður hlynntur því að starfi okkar sé fjölskylduvænt en ég vil nú bara benda á það að ég held að þetta starf okkar hafi aldrei verið talið fjölskylduvænt að minnsta kosti þeir sem gefa kost þessir þeir hafa alveg gert sér grein fyrir því að þetta væru 2 fundir í mánuði sem færu fram yfir venjulegan skrifstofutíma og tek undir með Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa með það er ekkert mál að færa á til 9 og ég skil ekki einhvern veginn röksemdina fyrir því að það sé eitthvað erfitt að færa fundina alveg fram til klukkan 9. Og mér grunar bara með að við umræðum í kringum þetta mál, kannski bara betra að eiga þessa umræðu breytingar hér í borgarstjórn, í sjálfri borgarstjórninni heldur en einhverju lokaðri nefnd, að mér sýnist þetta líka bera að keima því að það fari óstjórnlega í taugarnar á meirihlutanum að þurfa að sitja hér undir gagnrýni minnihlutans og það eigi bara með einhverjum aðferðum og einhvers konar brögðum að múlbinda minnihlutan eins og hægt er. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það er Einar Sveinbjörn Gunnarsson borgarfulltrúi. Svona, þarna kom það. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég vildi bara leiðrétta, ég vildi nú þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússoni fyrir góð orð, þörfa ámenningu hér, hann þekkir manna best líklega þetta ferli sem hér er í gangi, en ég vildi bara leiðrétta að ég er Einar Sveinbjörn Guðmundsson en ekki Einar Sveinbjörnsson. Takk fyrir kærlega. Takk fyrir þetta, þá er andsvörum hér lokið og ekki fleiri á mælendaskrá. Þá var gert 1 mínúta fundarhlé vegna forsetaskipta. Ætlar hún ekki að klára? Jæja, kæru borgarfulltrúar, það er við erum að lokum komin á þessum borgarstjórnarfundi í dag. Nú eru allir búnir að senda inn í kerfið bókanirnar sínar en það þarf að lesa eina bókun og það er Sjálfstæðisflokkurinn. Þannig að ég ætla að bjóða Sjálfstæðisflokknum að lesa sína bókun. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Bókunin er svohljóðandi og hún er undir lið 9. Borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokks þykja tillögur meirihlutans vega að opinberri lýðræðislegri umræðu í borgarstjórn en tillögurnar takmarka rétt borgarfulltrúa til að koma sjónarmiðum og málum á framfæri á vettvangi borgarstjórnar. Þess þarf að gæta að farið sé að lögum að jafnræði sé gætt milli borgarfulltrúa og réttindi þeirra séu tryggð. Borgarstjórn er málstofa borgarfulltrúa en með því að takmarka tíma umræðuna og fjölda tillagna í borgarstjórn ásamt því að takmarka lengd funda er gengið á rétt borgarfulltrúa málfrelsi þeirra og tillögurétt.
Jafnframt harma fulltrúar Sjálfstæðisflokks að meirihlutin hafi fellt tillögu þeirra að hefja borgarstjórnarfundi klukkan 9 að morgni, enda myndi slíkt fyrirkomulag tryggja fjölskylduvænna starfsumhverfi. Nýtt fyrirkomulag meirihlutans gerir ráð fyrir því að borgarstjórnarfundir hefjist á hádegi og að borgarfulltrúar yfirgefi fundasal borgarstjórnar á 8. tímanum að kvöldi, sem getur vart talist fjölskylduvænt fyrirkomulag. Takk fyrir. Þá allar bókanir komnar og búið að lesa upp þá bókun sem ekki fóru inn í nýja kerfið okkar, búið að fara í gegnum alla dagskrána og klukkan 17:57 og forseti segir fundi slitið. Verður það næst?